tiid fan gean. It hat no moai genôch west, dat tochten de trije gasten dy't hjir yn de IIsherberch yn Dokkum oanskood binne oan de tafel fan Fryslân Kiest fan Omrop Fryslân en fan RTV NOF. En se hawwe alle trije romme politike ûnderfining, mar se stean by de ferkiezings fan hjoed op in ûnferkiesber plak en komme dus net wer werom yn dy nije gemeenterie. Nou, en eh, foar ús is dat moai, want ja, dan hoege se net langer op har wurden te letten. Se meie echt alles no sizze. Eh, wat altyd geheim bliuwe moast, it kin der no eindlik in kear út en se kin fertelle hoe't it no echt gong yn de Ja. gemeenterie. En ik wol begjinne mei de man dy't it langst eigenlik yn de gemeenteried sit fan dizze trije. Op dit stuit achter mekoar Wieger Rekker fan de FNP yn Kollumerlân. Ja, 12 en in heal jier eh, Rekker. 74 jier no. Ja, in hiel soad minsken kenne jo sels noch as sjoernalist fan de, de Kollumer Krante. Wat tocht je fan, no, ik ha as sjoernalist der faak noch by sitten, dat kin ik better, ik wol der ek noch yn sitte yn dy rie? Nou, dat ik it better kin, ha ik noait tocht, ja. Mar ik ha wolris tocht fan, eh, nou, ik soe it al oars dwaan. En op welk punt oars? Eh, nou, der waard fierste lang praat foardat der eh, wat, wat, wat tot stân kwam. Eh, kwam de iene jûn en dan kwam wer letter en waard noch wer útsteld, waard noch wer útsteld. Tocht, ah, dat kin toch wol wol better allegear. Ik bin der trouwens wol achter kwam dat dat net kloppe, hè. Nee. Die dachten fan toen. Dat wit Nee. ik dus no ynderdaad It is wol, dat dreger it west oars úteinlik. wie. Ja. Want jo kwamen út de sjoernalistyk wei, dan is Ja. gebrûklik dat net, nimmen wit hokker politike foarkar jo ha. Hoe bin je toch foar de FNP dan yn de rie kaam, foar dy partij? Nou, ik wie op dat momint. eh, nee, ik wie net. Ja, ik wie nee, gjin lid fan de FNP, mar ik hie wol sympaty foar de FNP. Mar ik fûn altyd dat, eh, nou, eh, ferslachjouwer wêze en lid fan de pol- of yn 'e ried sitte, dat kin net. En, en ien fan de redenen dat ik yn de polityk gien is, dat is dat eh, op de redaksje fan de Kollumer Krante doe destiids stiet wethâlder Hogendorp. Bekend, ja. Eh, hiel bekend. Hy wie, eh, nou, hy wie wethâlder, mar hy wie ek hoofdredakteur by de, by de Kollumer Krante. En, en toen op in gegeven momint, nou ja, ik reizge wol gau ris nei him ta, want mei de opmaak en sa hiene we ek altyd kontakt. En toen siet er op in gegeven momint, siet er in kear, ja, dat is al jierren ferlyn, ja, dat wie al, al yn de tiid fan de ARP noch, sis mar. Dat is hiel lang lyn, ja. Ja, dat wie al hiel lang lyn. Mar dan siet er de middeis, de tongersdeimiddeis siet er it ferslach te skriuwen fan de riedsfergadering fan de jûn. Yn wurktiid foar uh, Ja, yn, de ja Kollumer mar Krante. dat fûn ik net iens sa slim. Mar ik tink, man, do kinst no toch noch net in ferslach skriuwe. Nee, Fan, nee. En doe sei ik sa Al fan gewoan, tefoaren. ik sei, Hogendorp, dat kin toch net? Jo kin toch no net in ferslach skriuwe? Ja, sei er, mar sa bart it toch. Ja. mar, mar jo seinen wol fan Nou. myn earste is ôffallen, want miskien tinke jo der no wat sels oer. Fan ja, ik wit fan tefoaren al hoe't de hazzen rinne. Ja, mar ik, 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 ik hie it dêr sa ferskriklik muoilik mei. Ik ha toen hiel ferhaal wurd sein. Ja. Of nou, net lûd op sein tink, mar dat ha ik wol tocht. Giet dat sa yn de polityk? En, en dat is eigenlik altyd hingjen bleaun. Ja. Ja. En toen op it momint, nou ja, toen ik derút koe, dus uh, mei 61. Toen stienen se fan de FNP al hiel gau op de stoepe fan, uh, nou, do witst der wol wat fan. Mar goed, it foel ôf. Ja, Ja, hè? fertel. Ja. Fertel noch even. Nou, ik, ik, ik tocht dat ik in protte wist. Want by alle, nou, earst noch kommisjefergaderings. En dy hiene we earst noch, dat wie we daar waarskynlik ek noch wol, tink ik. Yn de kommisjefergadering, boven yn it âlde gemeentehûs, yn de âlde Westenstein, yn de lytse keammerkes, dy kommisjefergadering. Nou, dêr hearre se in hiele protte. Nou, elke riedsfergadering gie ik hinne. Se hiene toen der tiid, yn it begjin, hiene se noch gjin uh, kommunikaasjeadviseurs, dat it tsjintwurdich sa moai hiet. Dus dan waard der wolris belle. Uh, Wie der moat even in stikje yn de krante, dan kinst even delkomme. Nou, sa gie it gewoan. Ja. Ja. En, Wy prate dadlik fierder, want jo neamden Ferwerda al en we hawwe trije gasten oan tafel. Ik, ik pak earst noch eventsjes in oare gast, de, de twadde. Dy hat ek jierrenlange ûnderfining yn de gemeenterie. Net yn Kollumerlân, mar eh, yn Ferwerderadiel. 59 jier is boer yn Reitsum, merkt er, melkt er 140 kij. Hat acht jier yn de gemeenterie sitten. En ik haw it dan oer Piet Reitsma fan it CDA. Ja, uh, Rekker dy sei it al, dy is 61. Uh, wie 61, toen moast it foar him noch al begjinne. Jo binne 59. En jo sizze, ik hâld dermei op. Wêrom? Ja, op sich, uh, foar dy 8 jier uh, wie ik, ha ik 8 jier yn it bestjoer sitten as foarsitter fan it CDA-bestjoer fan Ferwerderadiel. Dus mei mekoar uh, rin ik al wat langer mei. En uh, yn dy tiid dêrfoar uh, rûn ik ek as skaadlid mei. Dus op in gegeven momint yn de politike besluitfoarming hè, dien je wol deeglik op de achtergrûn mei. Hè, en uh, ik fûn it ek altyd moai om neist myn wurk uh, yts hiel oars te dwaan yn de maatskippij. Uh, alles wat dêr geande is, om dêr uh, yn mei te tinken en yn mei te dwaan. En dat ha ik altyd in ferriking fan fûn bûten myn eigen hiem. Mar toch net mei nei de nije gemeente as riedslid? Nee, dat wie eigenlik wol earst de ynstek. En it nije bestjoer ja, dy woe eigenlik yn april witte fan wat wolle je. No, it tiidsbestek wat eigenlik yn it riedswurk sit, dat is toch foar my in, ja, in behindering. Je wurde wat âlder, dus de enerzjy dy't oerbliuwt neist je wurk om noch oare dingen te dwaan, dy wurdt ek net grutter. Mar hoefolle oeren stekke jo der dan yn 'e wike yn ûngefear? Ja, ik hâld it noait sa bot by, mar je binne sowieso trije jûnen yn 'e wike binne je fuort. En oerdeis wat stikken lêze, it telt wol allinne mar op. En ja, as je it moai fine, dan nimme je dat net en dat heart derby en dat fyn ik dan ek wol wer moai. Mar op in gegeven momint, ja, in ynskatting meitsje, de nije gemeente, it is in ried fan 29 persoanen. Hoe giet it rinnen? It moat earst leare, dus it freget miskien fêst mear tiid dan ik no ynskatte kin en tink, ja, no wol ik dat noch wol. We ha it aanst oer jo ûnderfinings yn dy jierren dat je der wol yn sitten. Hè? Want ús tredde gast is der ek fansels. En dat is wat in apart ferhaal om it sa te sizzen. Want hy hat mar fjouwer jier riedslid west yn Dongeradiel. En dan tink je miskien, wêrom sit hy dan as politike mastodont by ús oan tafel? Hè? Mar as je wat fierder sjogge, dan snap je dat wol. Want hy is net allinnich riedslid yn Dongeradiel west, ek noch fan 94 tot 2002 acht jier riedslid yn Kollumerlân. Ek noch acht jier steatelid. En ek nochris lid fan it wetterskipsbestjoer. En dan witte de minsken hjir, dan hawwe we it oer Rein Ferwerda fan de ChristenUnie. Wennet yn Moarre en is ûndertusken 73 jier. Ja, as je al dy jierren optelle, Ferwerda, dan komme je op in aardich getal. Jo binne in polityk dier, om it sa te sizzen. Nou ja, it wurd dier ha ik wat in hekel oan. No ja, hoe moat ik it dan sizze? Ik bin noch steeds in minske, mar ja. dat is de útdrukking. Hè? Mar ik bin wol, haw affiniteit mei de polityk, mei de mienskip. En dêrfoar ha ik, ja, ik bin der ek foar frege wurden. En dêrfoar ha ik ek mei nocht myn nek útstekke kinnen. En ik sjoch werom op in, in enerverende perioade mei hichte en djiptepunten. Mar kin je helpe sûnder inderdaad? Hè? Dat is de fraach no. Ik meitsje, ik ha wat noad oan jo. Sjoch, ik, no, dat is fijn dat jo noad fan my hawwe. It hoecht net. Ik bin ûndertusken bin ik ek noch wolris wat oan it skriuwen en sa. Ik mei graach wat skriuwe. En nou ja, goed, je bent wat bezig en sa. Ben wat bezig te publisearjen. Sa no en dan ris yn de krant, mar ek wolris mei in boekje. Ik fermeitsje my wol. Ik, ben, ik sit ek yn de fakbeweging, sit ik yn de, de Landelijke Senioren CNV. En dêrnjonken ik haw ik noch mediatorwurk, sa no en dan. Dus ferfele je noch net mei trein, Ik, ik wol my ek net ferfele. Nee, ik moat noch even in punt oanroere. De binne moai, mar ik, ik, ik wol der net achter sitte. Nee. Want fjouwer jier lyn, we hawwe it no oer jo lange politike karriêre, mar fjouwer jier lyn waarden jo noch riedslid yn Dongeradiel. Toen wie je betreklik ek al in bytsje op leeftiid. Mar soene je hast sizze kinne dat it in bytsje in ûngelukje wie wat der toen gebeurde? Ja, miskien wol, hè, want der soe earst in jongere persoan soe deryn. Mar ja, by eintsjebeslút sei dy dochs fan, ja, joh, it spyt my wol, mar ja, myn frou dy, ja, dy fynt it al wat beswierlik datsto sa lang fan hús bist, jûns en sa, want we ha in jong gesin. Hy hie in drokke baan en hy wie krekt ferhuze, wie, hy hie nocht oan it ferbouwen en sa, dus drok genôch. Dus hy sei, ik doch it net. Nou ja, toen, ja, dan moatte de, de, de mastodonten, de, de âldere knarren, dy moatte dan wer oanrukke. En Wico en ik behearre dus tot de âldere garde. En, nou, we fulle elkoar aardich oan. Hy is aardich praktysk en ik bin miskien wat in bytsje mear teoretysk. En we hawwe in soad oan elkoar hân, ha goede ferhâldingen hawwe we hân yn de ried. En het, het mei elkoar beleefd. Hy hat ek djiptepunten hân yn syn libben. Nou, we hawwe ek polityk wol wat beleefd. Mar eigenlik, ik, ik woe dy warskôging toch mar even, soms wol ris even wat bard. Ik woe dy warskôging toch mar even notearje, want uh, rekker jo tinke dus jo, jo gean derút, mar it kin sa mear misgean. Dat hear je wol oan je kollega. Ja, nee, dêr gean ik net fan út dat it misgean sil. Dat hoopje ik net. Nee, nou, nee, dat hoopje ik net. Sa slim is it no ek wer net. Mar, mar as je met sa'n hearre, Ferwerda dy't dit allegear al dien hat, dan kin je net oars as bewondering foar opbringe? Reitsma? Ja, op sich, je rôlje der faak yn en dan, as je it moai fine en, en je binne goed, en, dan, dan, dan bliuwe je sitten. Allinnich, it moat ek net sa wêze dat je in oar yn it paad sitte. De, de, de jongerein die hat faak in goede opleiding en in goede mening. Ik wol se wol graach mear yn it politike speelveld sjen, want ik, ik mis dat gewoan. Te min jeugd. Te min jeugd. En, en op sich, no ja, it kin ek in belemmering wêze foar de jeugd om troch te stromen. En, binnen it CDA hawwe we dan altyd in stille regel fan as je trije perioaden fan 4 jier sitten ha, dan meie je eigentlik plak meitsje foar nij elan. We sille ris even sjen by ús ferslachjouwer René Koster hjir ergens yn de IJsherberg. René, want do bist op 'e strún. Ja, dat is altyd aardich om te sjen wat foar minsken komme der no op ôf as je sa'n jûn organisearje. Dat binne natuerlik de politike dieren, al mei we dat wurd leau ik fan Ferwerda net brûke. Mar it binne ek minsken dy't der natuerlik beropsmjittich mei te meitsjen ha. Om dy reden miskien ek wol hiel nijsgjirrich binne nei hoe't it ferrin is. En je witte, Marga Waanders, de boargemaster fan Dongeradiel, is krekt ferkast nei Waadhoeke. En ja, hjir sit gelokkich al ien dy't de honneurs waarnimt en dat is Magda Berndsen en dy is hjir ek al binnenkaam. Mefrou Berndsen, jo binne moai op tiid. Ja, dat ben ik zeker. Want ik ben natuurlijk ook wel benieuwd hoeveel mensen erop afkomen. Maar ik ben nog veel benieuwder naar de uitslag. En wy binne yn earste ynstânsje ek wol benijd nei de opkomst. Ha jo dêr noch nije ynformaasje oer? Nee, niet, niet meer dan dat het ongeveer tussen de 44 en de 50 zou kunnen zijn. Nou ja, als het 50 wordt, dan denk ik dat het wel goed is. Ja, en dan moatte we miskien toch ek wol sizze, in kinderhand is gau gevuld. Want dat is toch eigentlik skonde, 50% en dan toch bliid. Ja, maar we zijn natuurlijk de laatste jaren lage opkomstcijfers gewend. Hè? Het is bij heel veel verkiezingen dat ja, mensen toch niet komen. Maar der wurdt wolris praat oer de legitimaasje fan it lokale bestjoer by sa'n lege opkomst. Wat fine jo dêrfan? Nou ja, die legitimatie is er. Want ze hebben een mandaat van de kiezer. En er staat nergens hoeveel kiezers ze moeten hebben voor een mandaat. Dus ja, je kunt het ook positief duiden en denken van nou ja, de mensen hebben er zoveel vertrouwen in. Die gemeenteraad gaat het wel goed doen. Je soe dus ek noch sizze kinne fan miskien moatte we nei oare foarmen fan demokrasy. En jo partij D66 hat dêr oait ek wolris saken foar formuleard. En miskien yn it digitale tiidperk is dêr wol tiid foar. Nou ja, misschien dat je daar toch eens een keer naar zou moeten kijken. Want als inderdaad die opkomstpercentages nog lager worden dan 50%, dan zou je toch eens misschien naar alternatieven moeten kijken. Maar daar moet je wel heel voorzichtig in zijn. Want ja, democratie is een belangrijk goed. En dat moeten we wel zo goed mogelijk intact houden. Jo, je bent no tydlik even de baas hjir yn Dongeradiel, tot dy nije gemeente úteinset. Hoe befalt dat? Nou, de burgemeester is nooit de baas. Hè? De gemeenteraad is de baas van de gemeente. Laat ik dat maar voorop stellen. Nee, ik vind het ontzettend leuk om weer een tijdje burgemeester te zijn. Eerst 9 maanden Zuidwest en nu 2 maanden hier. Ja, het past weer als een jas. En lekker ticht by hûs. Ja, het is om de hoek. Dat is heerlijk. Ja. Mar binne je beskikber foar mear fan dit soarte putsjes? Of sizze je fan no dalik fyn ik it wol goed? Nou, dat hangt er vanaf. Ik wil niet meer van die lange waarnemingen. Maar als de commissaris komt met bijvoorbeeld nog eens een ziektevervanging of wat dan ook, dan kan ik daar altijd nog naar kijken. En by welk persintaazje opkomst binne je hjoed tefreden? Nou, ik vind 50 toch eigenlijk wel het minste. No, we sille sjen dat dat sa útkomt. Mar dankewol foar dizze reaksje. Graag gedaan. Omrop Fryslân en RTV NOF presintearje Fryslân kiest. Oant 12 oere fannacht is dit Fryslân kiest by Omrop Fryslân en RTV NOF. It earste oere binne we noch net by Omrop Fryslân op telefyzje, mar dalik nei njoggenen binne we ek dêr te sjen. Noch oant njoggen oere binne de stimbussen iepen en dêrnei moat der dus teld wurde. Dat gebeurt hielendal mei de hân, dus it kin wol even duorje. Mar hjir oan tafel yn de IJsherberg yn Dokkum prate we troch mei trije gasten. Wieger Rekker, 12,5 jier riedslid foar de FNP yn Kollumerlân. Piet Reitsma, 8 jier riedslid foar it CDA yn Ferwerderadiel en Rein Ferwerda, hy wie de ôfrûne fjouwer jier riedslid foar de Kristenuny yn Dongeradiel en dêrfoar ek yn Kollumerlân. Ja, wat tinkst Andries? Doare wy it oan? Doare wy it W-wurd hjir op tafel te goaien? It sil wol moatte, want... Ja, nei 1984 wie dat in hiel skoft in grut taboe yn Fryslân. De weryndieling, minsken ja, woenen dêr bot op tsjin. Gemeenten woenen net weryndiele, seagen der faak hielendal gjin needsaak ta. Gemeenten mei ûngefear 10.000 ynwenners No, wie hiel normaal. Mar ja, de lêste jierren is dat yn rap tempo begûn te skowen. Mar net yn Ferwerderadiel eigentlik earst yn earste ynstânsje. Nee, want dêr seach de polityk yn earste ynstânsje hielendal neat yn dy weryndieling. Piet Reitsma fan it CDA, jim hawwe as gemeente toch wol in enorme draai makke. Ja, wy ha dy diskusje yn de lêste 8 jier ha ik dy folop meimakke. Mar hoe kin dat, dat jim sa skood binne? Earst yn jim selsstannichheid, dan rjochting dy Middelseegemeenten. Richting Middelseegemeenten, dat wiene fjouwer gemeenten dy't mei elkoar gearwurken. Ja, met name het deel, it Bilt, Jimme, Ljouwerterdiel. En dy fjouwer gemeenten dy wurken gear mei it doel om selsstannich te bliuwen en troch gearwurking toch dingen rûn te setten. Toen op in gegeven momint de keus kaam fan jonges wat dogge wy eigentlik, gean wy dêryn fierder, útmondend yn in fúzje. Nou, toen hawwe we natuerlik rapporten oerlêzen en fan jonges foardielen, neidielen. De provinsje dy wie dêr ek in bytsje kritysk yn. Dy sei fan eigentlik is der net in grutte kearn yn dy fjouwer gemeenten dy't eigentlik de karre meilûke kin. Nou, binnen dy fjouwer gemeenten hiene we erfaring. En it rûn allegear wat, wat, wat swier en wat sjerperich. En nou, Ljouwert, dy luts oan Ljouwerteradiel, dus op in gegeven momint binnen dy fjouwer gemeenten, dêr wie ek wol wat, wat rumoer. Mar it Ferwerderdiel toen net de stekker der definityf útlutsen? Toen op in gegeven momint toen hawwe wy eigentlik om de, de lijntjes yn Noardeast, dy, dy leinen der al, fan âlds bestuurlik sowieso. En dat, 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 dat rûn folle lekkerder. Binnen Middelsee wie dat gewoan stroef. En binnen Noardeast, dy lijntsjes dy hawwe allinne mar oanlûke hoefd. En toen op in gegeven momint, jonges, nou, de gearwurking toen mei de fjouwer gemeenten, Dantumadiel der toen ek noch by. Yn 2014 hawwe we toen sein fan jonges, it ambtenaren, dêr kinne we in slach yn meitsje. Dat dogge we by mekoar. Dan krije we in effisjinte ambtenarenorganisaasje en dan gean we dy tiid dy't dernei komt beslutende fan wat dogge we dan? Bliuwe we dan selsstannich? Jo klinke dus no hiel posityf. Mar it wie jim net. No, om, ja, feroaring is onzekerheid en dat, dy selsstannichheid dy woene we ek net samar te grabbel goaie. We sitte yn in gemeente 600 jier erfaring en geschiedenis. Ah, dat binne sentiminten, emoties wêr't je dan besluten op nimme. Ja, mar fijn op in gegeven momint, salang je deselde broek ophâlde kinne, dan, dan goai je dermei fierder. Mar Rekker yn Kollumerlân fan de FNP, Jo seinen nee, toch? Wy ha nee sein, ja. As FNP? Ja, as FNP. Wy wiene de iennige partij dy't eh, nee sein hat. Want wy fûnen dus, eh, en dat wie miskien ek wol de emotie. En, en eh, dan giet Kollumerlân fuort en nee, dat, dat spruts ús net oan. En, it feit dat wy hjir no sitte, dat stiet jo noch hiel tsjin? Nee, nee. Of tink je der no nee, oars oer? Nee, ik tink der no oars oer. Ik, ik besef no It kin net oars mear. Mei alles wat der op je ôfkomt, dan kin it net oars mear. Ik, ik bliuw it skande finen. Hjir ryd ik troch Kollumerlân en dan ha ik wol sit in protte op sa'n boat en dan kom ik dat buordsje tsjin fan Kollumerlân CA. En dan tink ik fan, oeh, mei in pear wike is it fuort. Dan is, dan is it der net mear. Ja, en dat docht my toch wol wat. Dat is, dêr, dêr ha ik wol muoite mei. Mar fan de oare kant, ik besef ek dat it net oars kin. Mei alles No, mei alle ûntwikkelingen fan, fan de lêste jierren, it, it, it moat gewoan. Der binne hiel soad sesjes west natuerlik. Ik by jim yn Kollumerlân. Uh, nou, maar, maar wacht, wacht even. Die emotie die sit der folgens my noch hieltyd, of net? No. Fan dat ferlies fan Kollumerlân. Sa't jo it no sizze? Ja, ja. Mar, mar dat spilet yn Kollumerlân ek noch hiel bot. Ja. Ja. Dat Kollumerlân fuortgiet. Dat, dat, ja, dat, yes. Mei waast ik praat en sei fan ja, mar no, no ha we aanst gjin Kollumerlân mear. En dat, ja, die emotie die is der noch in, ja, ik in heel soad. Ja. ja. nee, mar ja. dat is ek echt sa. Ja. Hè? Dat, dat docht my hiel echt wat. No ja. wiene jim as gemeente wol foar dy weryndieling, hè, mar Dongeradiel ek. Uh, Ferwerderadiel wie wat lêstich en Dantumadiel is úteinlik net meigongen yn de Nee. bestjoerlike fúzje. Mar úteinlik hiene jim as Kollumerlân ek folle mear richting Achtkarspelen wollen, toch? Nou, dat Kollum, hat, Bûtenpost. hat yn earste ynstânsje wie dat ek de bedoeling, hè, dat de Kollumerlân en Achtkarspelen soenen uh, mei har beiden fierder. Mar Achtkarspelen is der op in gegeven momint, ja, hoe't dat eigentlik presys allegear gien is, mar fan ien op de oare dei binne dy ôfheakke en dy ha sein, wy gean mei Tytsjerksteradiel fierder. Ja. Dus toen hiene jim eigentlik gjin keus. Mochten jim Nee, eh, prate, dan moast it mei dizze Toen gemeente. binne we ek hiel, eh, de, dat is ek, ek like goed hurd gien, binne we hiel gau dizze kant út gien en eh, Dongeradiel, eh, de Dantumadiel en Ferwerderadiel. Mar Ferwerda, jo sitte hjir dus eigentlik, want jo wiene foar hè, fan de ChristenUnie yn Dongeradiel. Ja, wy eh, binne fan meet oan binne wy foar west. Dus jo sitte no eigentlik ynklemd tusken twa mannen, mannen dy't jo net woenen. Dy ha jo as twadde keus. Maar goed, dat is, eh, dat is helemaal oan deze man. Ik waardeer ze zeer. Want ik heb ook gevoel voor identiteit. Maar ik, ik heb net die sentimenten die de, door, bij de oor hearen. Ik kom út Frjentsjer, de Waadhoeke. Ik ha dy, eh, dy eh, herindeling ha ik, ha ik direkt meimakke. Ik fal de saak mei Dongeradiel is in hiele jonge gemeente. Hè, mar ik even, dit is ek in, in produkt fan gearfoeging sinds uh, 1984, tocht ik. Dus 34 jier hat Dongeradiel bestien. De Maar jongste is, dat, gemeente. is dat net wat een hele simpele útlis? Want we hienen toch earst en nee, west nee, maar er zit Dongeradiel. natuurlijk een, hè, want Pieter Braaksma wie toen even poert sjen. Nou, en dan ben we mei in Rierigers Dongeradiel ben we voor west. En ik zag op termijn, het komt natuurlijk dat er direct bij, maar ook in breder verband, die sterkste deel komt erbij. Ja, denk je Het echt dat wordt het zo anno. is, joh? Ja, die kant weer het uit. Want Een wij hele zitten grote natuurlijk- gemeente, Noordoost-Friesland. Dat is net een kern. Maar goed, het maakt wel van onderop. Het maakt net oplijmen. Ik, toen ik in de stier wie, toen we het van jongens, we moeten het even oplezen. No way. Hè? Maar van Dat- onderop zwaar het Ja. er nog wel voor dat het dan lappentekken is die het eigenlijk net liekweerdig is. Hè? Van een hele grote gemeente, Ljouwert, Zuidwest-Friesland, dat een hele Lietske, het liek als Dantumadiel. Hier derde provincie, net zoals maar van nou Dantumadiel, je hebt toch wel mooi in die ambtelijke fusie. Maar bestuurlijk wil je hem zelfstandig. Hier je dan net zitten met een verder Ik wil je net mag in, mooi. in die dwang leeuw ik net. Jo, ik, ik, ik wil ik naar je Reitsma? respecteren wat er in Dantumadiel wat. Want ik heb groot respect. Ik, ik verheld kom ik uit, hè, mijn voorgrond is in de Wouden, van een deel en van een oordeel in het beeld. Ik weet, hè, de mentaliteit is daar krijgt even wat oors. Maar je respecteren. Maar Jo knikt een lekker, hè? Jo vindt wel dat er misschien wat een trootje richting Dantumadiel uh, Nou, ja, ik, dat vind ik wel. Ik kan me nog herinneren van dat, nou, hoe lang het precies lien is. Misschien hier 5, 6, toen had de deputeerde Tineke Schokker, die had een keer in Kolmerland geweest. Dat wie ik in verband met die herindeling. En toen waar had de vraag gesteld, toen stier het meer als vertegenwoordigers van de partijen. En toen werd de vraag gesteld van ja, maar als Dantumadiel nou, hè, maar toen weet al een beetje van ja, Dantumadiel dat is een twijfelgevaltje. Wat wordt dat? Ja, maar zei ze, maar dan is de provincie er echt nog. En die kreet die vergeet ik nooit weg. Dat is niet van die dingen die blijven je maar heen. Want wat had de provincie er aan dienen om Dantumadiel een driehoek te gaan? Als ze het dwaan maakt of net, dat weet ik net. Maar wat had ze, ze had echt maar verhip weinig dingen. Ja. Maar als Tenminste, die Dantumadiel, indruk had ik altijd gewoon. Hè. als Dantumadiel er nou bij komt, dan heeft ze in feite niks meer te zeggen natuurlijk. Dan met zo'n onjekje, Reitsma, en is het slikken. Nou ja, maar Of stikken. de gemeente die van Dantumadiel had zelf de kaart maken en daar moet je respect voor opbrengen kennen. Hè? En op een gegeven moment had een provincie die gaat op achterhoorn zitten. Die had na 84 zijn, maar wij gaan net in lead. Ja, dat is aan hem. Elke gemeente maakt zijn eigen afwaging. Maatje. Nou, en wij vinden het wel jammer dat ze net onjakken binnen. Want in 2014 winnen we bij elkaar met z'n fjouweren op bij. Ja, om iets moois op te zetten. En wij vinden het nog steeds jammer dat ze er net bij binnen. Hey, hoe ik de emotie, hoe ver verder deel die het rekker het over Kollumerlân? Ja, Dat het nou, verdwijnt? ik probeer altijd zo goed mogelijk dingen aan te wagen. En emotie hoor ik dan even verder van me af. Hè, maar wij merken gewoon de heel grote taken van de Rijksoverheid die waren door de schutting gegooid en de gemeente die moest er wat mee. En dat kun je in groter verband beter oppakken. Wij hebben meer specialismen binnenboord. Dat snap ik, dat dat de reden is. Maar Kollumerlân het dan nog Kollum als groot plak bijvoorbeeld, dat altijd groot blauwe sil. Een Dongeradiel Dokkum bijvoorbeeld, maar Ferwerderadiel, dat verdwijnt haast een volslijn. Er is ik net één van de listlopers die uit Ferwerderadiel die erbij komt. Dus je bent eigenlijk verdwongen. Ja, dat zou Wat niks ik zeggen, hoor. nee, dat is gewoon een feit, maar dat is gewoon jammer. Alleen er, een gemeente is een middel om de burgers zo goed mogelijk de dienst te wijzen. En daar begon het zaar gewoon te schuren. Hè. Dat het werd steeds moeilijker om eigenlijk volwaardig de taken te doen richting de burger. Nou, en dan maak je een afwaging maatje van jongens, hoe kunnen we dat beter doen? Nou, en Er is dan wel een mogelijkheid van die eigen identiteit. Ik denk even nog aan het beeld. En er zit dan mijn neef, die komt erbij. Hè, dat is alleen het verder daar. Ja, bekend. En die jongen die komt echt op van de beeldelijke belangen. En de meeste van Ferwerderadiel, die kent toch even Ferwerderadiel toch even, even, nog even in ere houden. En dat deelt ik van Kollumerlân, dat ken ik op die manier. Hè, want die naam van Kollumerlân, die zal net verdwijnen. En die naam van Ferwerderadiel, hè, die oude naam, die zal net verdwijnen. En dat geldt ook voor Dokkum en Maar Ommelanden, wat om het bedoel zo je maar te dan, maar zeggen. die namen zullen net verdwijnen? Die verdwijnt toch? Alle, Ja, maar, alle ja, oude maar als, namen, maar als die, gemeente wel. die bestaat dan net meer Als dadelijk. gemeente wel. Maar als gebied net. Hè, want je Dongeradiel is al een gearvoer van West en Oost Dongeradiel. Maar zonder er 100 jaar nog mensen wijzen die het weten wat de grenzen winnen en dat er een Kollumerlân bestiert? As se histoaryske besef hawwe, miskien wol, mar oars tink ik net. Nee, tink ik ek net. Tinke jo? Ik tink it net, nee. Soe der noch ien om rouwe? Dan? Nou ja, nee, dat, dat, dat wit ik net natuerlik. Ik, ik tink it ek net. As, as, je, as je hiel eh, reëel wêze, dan tink ik net dat der noch ien is dy't derom rout. Want dy ha natuerlik ek net meimakke oer 100 jier hoe't it yn Kollumerlân doe wie. Hè? Dus dat, dat, mar dat, dat tink ik net. Mar eh, nee, ik fyn it net moai. Nee, nee. Want je ha no wol in situaasje, Kollum en Hallum sis ik altyd mar, dy't yn ien gemeente komme te lizzen. Je binne wol folslein ferskillend natuerlik. Hè? Want je, as je yn Hallum wenje of je wenje yn Kollum of er tuskenyn ergens, de sfear, de minsken binne oars. Is dat in probleem uh, Ferwerda? Tink je? Ja, is dat wol sa? Jo sizze dat, mar nou ja, dat tink ik dan. Ik betwivelje dat. Ja, tink je of net? Nee, dêr binne wy eigentlik in hiel protte... Klaaikluten en, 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 en wâldpiken en alles by elkoar. Ja, no ja, fijn, uh, Dantumadiel, dat is gewoan uh, fan de sân, dat is toch in bytsje in oare mentaliteit. No, dat mei. No, mar op in gegeven momint, dat stiet los fan de keuzes dy't se makke ha. En Kollum of Hallum, ja, wy binne binnen Ferwerderadiel Hallum, dy, dy joech earst noch wol in bytsje, bytsje kaart fan jonges, as wy heryndele, dan wolle wy leaver in grenskorreksje ha richting, richting de Ljouwerter kant. Dêr sjogge we mear heil yn. Mar dat is de lêste pear jier hurd bydraaid. Mar dat hinget alles fan ôf hoe dy nije gemeente, hoe pakt dy it kearnbeleid op, it bedriuwenterrein, hoe gean se dêrmei om? No, en ik tink dat we yn de nije gemeente genôch rûmte en mooglikheden biede kinne oan sawol Kollum as Hallum. We sille sjen hoe dat komt ynderdaad. Hè? Want Ferwerda sei noch fan uh, ik sjoch it noch folle grutter wurden. Dat ek oare gemeenten derby komme. En jo hiene dan sels wol uh, Tytsjerksteradiel der noch by. Dy't no wat mei Achtkarspelen wer oan it frijen is om in fúzje. Sjogge jo dat ek dan? Ja, it moat net in doel op sich wêze. Op in gegeven momint, op in Nee, mar goed, je moatte dy taken dwaan kinne, sa't je Ja, sizze. ja, No kin ja. je it even dwaan. Je ha goed 45.000 ynwenners. Ja, as dy wurkjende wei achter komme fan jonges, we kinne it yn gruttere skaal kinne we better dingen oppakke. Mar ek richting de provinsje en oare overheden. Jonges, as in gebiet kinne je mear in fûst meitsje en ek, ek, ek no, projekten oppakke wêr't steun en jild foar noadich is fan de provinsje, mar ek fan Den Haag en eventueel fan Brussel. No, dan ha je as grutter gebiet ha je mear mooglikheden. It is healwei njoggenen yn Fryslân Kiest, it mienskiplike ferkiezingsprogramma fan Omrop Fryslân en fan RTV NOF. Tiid om ja, even it, de takomstbespiegelingen te ferlitten en dus nei de aktuele stân fan saken fan dit momint te sjen. Dêrfoar hawwe we ús ferslachjouwer Bauke Koning yn it gemeentehûs fan Dongeradiel. Bauke, hasto in lêste stân fan saken as it giet om de opkomst op dit momint? Ja, dat ha ik. En wat my opfalt is dat eigentlik yn de lêste oeren de opkomst nochal omheech gien is. Wêrfan we seinen dat it rûn 5 oere nochal in lege opkomst wie. Bygelyks foar Dokkum, 29,6 prosint. We joegen al in tuskenstân rûn de klok fan 8 oere. No kin ik melde dat de tuskenstân healwei njoggenen ûngefear de opkomst yn Dongeradiel fanút it haadstembureau Dokkum 45,8 prosint is. Fanút Kollumerlân wurdt meld dat op it gemeentehûs fan Kollum de opkomst 46,1 prosint is. En út Ferwert wei krije we it getal fan 49,3 prosint. We krûpe dus best wol ticht noch nei de 50 prosint ta. En wa wit gean we yn ieder gefal yn Ferwerderadiel oer dy 50 prosint hinne. En dat soe natuerlik foar dizze ferkiezingen in prachtich sifer wêze. Ien fan de minsken dy't meiwurket hjir oan it stemburo, dat is Simon Bergsma. Bergsma, kom der even by. Jo binne foarsitter fan it stemburo fan, fan it gemeentehûs hjir yn de gemeente Dongeradiel. Hoe giet it wat jo betreft tot no ta? It giet, giet prima, it giet eins boven ferwachting. We hiene ynterviews deroer, we seinen fan no, as der 35% komt, dan giet it bêst. Mar sa't seidest, we sitte no al op in 5, 46%. Dus. En wêrom tinke jo dan dat dat sa leech wêze sil? Ja, it algemien de tendins wat. Sa fan mei erfaringen fan eardere ferkiezingen fan no, ik tink 35%, dat soe wol hiel reëel wêze, mar it giet hiel prima. En merke jo no ek echt dat echt yn de lêste oeren der toch wol in protte minsken noch hun stim útbringen komme? Ja, absolút. Ja. It is faak sa, moarns om healwei achten is it frij drok, mar it foel hjoed al wat ôf. En no foaral fanôf jûns sân oere tot no ta is it echt, no rint it hiel moai troch. En binne eins wol de measte stemmers west oer de hiele dei. En hearre jo ek wêrom at se dan op it lêste momint komme te stimmen? Nee, earst net, mar ja, kinst sa faak wol neigean. Moarns binne de minsken oan it wurk, oerdeis ek, jûns binne se thús. No ja, dan even it stemburo ta nei it iten. Dus ja, dan is it gewoan drokker. Ja. Hoe lang dogge jo dit wurk al? Hoe lang sitte jo al op it stemburo hjir yn it gemeentehûs of miskien op oare plakken yn de gemeente? Ja, ik bin, ik bin der sa wat ynrûgele. Ik siet, ik wie toen wurksum by de ôfdieling publykssaken en der wie in fakature foar it stemburo. As ik ek woe, no ja, prima, dat kin wol. En sa rûle je der wat yn en foardatst it wist bin je foarsitter. Ja, sa giet it. En je sjogge der net tsjin op, iedere kear ha je wol wer sayts fan ja, dy funksje wol ik wol wer beklaaie? Jawol, dat is wol, it is leuk wurk, jawol. Ja, it is hartstikke wat oars bedein. Ja, dat is best wol leuk. En no oan it tellen, oer ûngefear in healoere dan giet de stembus iepen. Bysûnder tink ik, alles mei de hân telle, dat duorret tink ik wol eefkes? Ja, dat duorret faak wol even. Dus it foardiel is, wy hoege no allinne mar de partijen te tellen. Oars moast ek mei de foarkeurstemmen en dat is no net sa. Dus ik tink dat we mei in oerke der wol út binne. In oere, dus rûn tsien oere tinke jo dat we de stem, it persintaazje fan dit stempunt wol hawwe? Dan moatte wy klear wêze. Helemaal goed, dêr hâld ik jo dan oan. Dankjewol. Ja, do hearst it, Jan Durk en Andries. Noch ûngefear in healoere te gean, noch 25 minuten. Der komme noch steeds minsken binnen om hjir te stemmen. En dan oer ûngefear 25 minuten, dan giet dy stembus achter my eindlik iepen en witte we de definitive telling. Riedsferkiezings yn Noardeast-Fryslân. Folgje de útslach by Omrop Fryslân en RTV NOF. Fryslân kiest. Fryslân kiest by Omrop Fryslân en RTV NOF is der om 12 oere fannacht nei nei njoggenen dan fansels de earste útslaggen. En eh, dadelijk nei njoggenen te gast de trije boargemasters dy't har gemeenten begelaat hawwe nei Noardeast-Fryslân, de gemeente dêr't dan no foar stemd wurdt. Eh, mar eh, twa kear yn Fryslân kiest is der ek in kollum en dy komt no earst fan in man dy't foar de FNP yn Dongeradiel jierrenlang yn de gemeenteried sitten hat. En dat is Inne Bilker. Hjir oan de tafel. Ik soe sizze, hjir is jo kollum. Jo meie los. Ja, en dan komt de fraach op dy ôf. Kinsto ergens op papier sette, in kollum wurdt dat ek wol neamd, wat dyn tiid yn de gemeenteried fan Dongeradiel no eigenlikst opsmiten hat, sawol foar dysels, dyn fraksje en foar de boarger fan dizze gemeente. No, tocht ik daliks, in hiele protte fansels. Sjoch mar nei de ferkiezingsprogramma's. Wêr ha wy ús net sterk foar makke? Behâld foarsjenningen, takomst foar de doarpen, takomst foar ús jeugd, gjin gaswinning, wynmûnen, ja, mar op see. Soarch ticht by de minsken en folle gingen ôf. Ja, en sa kin ik ek noch wol even trochgean. Mar minsken, ien kear yn de riedseal yn oparbeidzjen mei oare partijen, blykt de praktyk dochs wat wjerstribbiger te wêzen. De Sionsberg as folweardich sikehûs ticht. Noch altiten gas út ús boaiem. Noch te folle wurkleazers. Krimp. Fergrizing. Greidefûgels noch altiten yn 'e gefaresône. En sa kin ik noch wol even trochgean. Nee, it entûsjasme oan it begjin fan in riedsperioade is oan it ein fan dy fjouwer jier altyd al aardich bekuolle. Mar, hawar, ik en mei my myn politike maten hjir oanwêzich hawwe harren net fan de barrikaden triuwe litten. Is de Sintrale As net de grutte haadslachier foar ús regio? En op lytsere skeal, it drama Skrayersbrêge is ta in ein kommen. De nije fytsbrêge eaget as in sintrale as op fytsnivo. De voedselbank wurdt hieltiten troch minder boargers brûkt. Holwert oan See, hulde oan dy boargers dy't harren tiid, enerzjy en kwaliteiten al dy jierren ynset hawwe. Sels Den Haag is om fiif miljoen euro's rôlje dizze kant út. Ik hoopje noch mei te meitsjen om oer tsien jier myn tachtichjierrich lichem op it strân by de Fiskwei delsakje te litte kinnen en fan dêr troch de polder de Waadsee yn te swimmen en ek noch in seehûn oer de holle aaie te kinnen. En ticht by de boargers stean is ek aardich slagge. Al moat ik wol tajaan dat ik yn dizze hektyske MeToo-tiid wol wat mear ôfstân bewarre ha. Jo witte it nea. En altiten bliuwe der saken lizzen, fansels. Mar oer it gehiel nommen libje wy hjir net yn in lân, provinsje. Mar oer it gehiel nommen libje wy hjir net yn in lân, provinsje en regio as God yn Frankryk, as wetter ek mar tahâldt op dit stuit. En sjoch ik de bylden fan bern yn de kapotte, platbombardearre stêden yn ûnder oaren Syrië, de honger yn dielen fan 'e wrâld, nim no Jemen, de oarloggen en de natoer dy't op plakken yn grutte oerstjoer is, en sa kin ik noch wol even trochgean, dan bin ik stil. Ik swiich. Want wat in wrâld. Fol fleur, wille en fersjennings om ús hinne. Fansels hear ik jimme sizzen ho ho by ús kin it der dit as dat ek noch wol oan. En dan sis ik jawis, de nije ried hoecht net op 'e hannen te sitten. Oh nee. Mar ik fertrou derop dat dy 29 pear hannen út 29 pear mouwen stutsen wurde. En dat net 29 middelfingers omheech stutsen wurde, mar 29 wiisfingers it kolleezje en ús kostber korps amtenaren de wei foarút wize. Noardeast-Fryslân, lân tusken Waad en Sân, beklaaid mei klaai en slyk, beskerme troch in griene dyk, befolke troch sa'n 40.000 minsken. Binne der no noch winsken? Wy binne dochs al ryk. Applaus foar Rinne Bilker en syn kollum. Ja, in pear koarte fragen, mar uh, jo sjogge it hielendal sitten, mar je sjogge ek noch wol bedrigingen. Uh, ja, bedrigings. Och, yn, yn ús, ús regio, wat binne yn ús lân bedrigings. Mar uh, ja, ik, ik hoop En ik fertrou der ek op dat, dat, dat de gemeenteried fan no 29 minsken wol de boarger der wol by hâldt by de les. Ja, soene se dat rêde mei syn 29? Want jo sitte der net mear by. Ik kin der in hiele protte fan en dêr ha ik it folste fertrouwen yn dat dat ek gebeurt. We moatte der wol om tinke, Muntsjesyl en Hollum, dat is wol in hiel ein op dat mêd mei boargers, mar ik ha der alle fertrouwen yn dat dat, dat, dat wol klear komt. En ek dy problemen dy't je sels sizze, de krimp nimme jo al, dat is natuerlik foar dizze regio in probleem. Hoe ja, los je dat, dat op? Dat, dat is ek sa fansels. En, uh, no ja, fijn. Dus uh, wurkgelegenheid hjirhinne, dat is, dat is ek noait wei. En uh, dan ha ik sels noch wol wat fertrouwen. En tink ik dat Holwert oan See ek noch wol wat opsmite kin. Mei it toerisme wat dan eventueel daarachterwei komme kin. En jo sille him aaie, hè, it seehûntsje Op je dan? tachtichste dan, hè? Ik hoop him dan yn 'e Dokkumer Ie sels noch te aaien. Ja. Dat dat noch mooglik Nou, we gunne jo dat fan herte dat jo dêr lizze meie op je tachtichste. Dat, dat soe hiel moai wêze. Dank u wol foar je komst yn elk gefal. Ja. Graach dien. Fryslân kiest. Woansdei 21 novimber. Riedsferkiezings yn Noardeast-Fryslân. Ja, en wy gean dus fierder mei de trije gasten dy't hjir by ús oan de tafel sitte. Wieger Rekker siet mear as 12 jier foar de FNP eh, yn de gemeenteried fan Kollumerlân. Piet Reitsma tsjinne goed 8 jier foar it CDA yn Ferwerderadiel en Rein Ferwerda wie dus jierrenlang de frontsoldaat, sa moatte we it dan mar sizze, foar de ChristenUnie yn Kollumerlân, yn de Steaten, Dongeradiel en foar it Wetterskip. Ja, en wat my opfoel, uh, Rekker en Ferwerda, jo wienen dus fan de Kollumer Krante, uh, Rekker, yn in foarich leven, lit my sizze, uh, foardat de polityk begûn. Dan ha jo noch wol skreaun oer Ferwerda, tink ik. Doe't hy yn syn ChristenUnie-tiid siet en, en yn syn... Pagina's, tink Ja. Ja, ik ha ynderdaad oer Ferwerda skreaun. Ja, en dan ha je him tegearre ek 1999 belibbe, tink ik. 1999? Ja. No mei my even helpe. Ik tink dat Ferwerda jo wol oanfult. In djiptepunt mei Marianne Vaatstra. Oh ja, ja. En uh, laat earlik sizze, dat wie tink ik wol ien fan de meast uh, tryste gebeurtenissen dy't wy meimakke hawwe. Wêrby uh, ja, ek noch in ferkearde fertocht wurde. Dus uh, al by alles sa dan tink ik, uh, jonges, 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 wat is der lang mei oppakt, mar wat is der ek in folharding west fan de famylje Vaatstra om úteinlik toch mei help fan, fan De Vries om, om troch te setten en sa de dader te, te pakken. En dat wie ek in, in, in ûntknoping, dêr soe je hast om gûle, hè? Ek foar dy, it gesin wat derachter sit. Sa. Dus dat is uh, in hiele tryste saak west. Ik, dat wie absolút tink ik net mear in saak fan partijpolityk. Dat gong oer hiele oare dingen. Mar tagelyk, eh, ik wol noch hiel even nei dy diskusje, want jo sieten yn de sporthal op it momint dat der yn oktober, je hienen yn maaie 1999 it dramatyske gefal eh, fan Marianne Vaatstra, dy't by Feankleaster uh, libbeleas fûn waard, troch in misdriuw om it libben brocht. Oktober, uh, in pear moannen letter eigentlik, de diskusje oer in nij AZC yn Kollum. En jo moasten dêr as polityk wat mei. Hat dat ek polityk miskien wol ien fan de dreechste omstannichheden west? Ja, it hat uh, by ús wol polityk hat dat in uh, hat dat ynfloed hân. It is ek sa dat uh, wy toen hiel huverich sieten fan jonges, we moatte lette op draachflak. Dit is in gebeurtenis dy't it draachflak dus net tanimme lit. Earst wie it in grut draachflak en hjirtroch net mear. En dat Dêrom is, is dit in, in gebeurtenis dy't hurd, dy't hurd deryn hakt yn de mienskip. Want toen mei dy aaismiterij, hè, boargemaster Visser Bin der al by west. Ja, it is, dan sit it bestjoer wol ûnder druk natuerlik. Jazeker, jazeker. Mar ik moat earlik sizze, ik, ik ha dat hielendal folge. De rol fan de media mei net ek net útpoetse. Ik seach dy mantsjes achter de, de kamera oprukken en dêr gongen de aaismiters gongen der achteroan. En sa wurde dan iets heel, helemaal yn sêne set. En dat gebeurt natuerlik faker troch de media. Dus de rol fan de media is, is net hielendal objektyf west. Rekker wie toen ek media, hè? De diskusje mei bevatten. Maar dat wie uh, net de... Nee. Toen seach jo dat De rond. Wat, wat die wie miskien wat objectiever, mar... Want jo moasten dat toen ek ferslaan sels. Ja, ik ha yn de sporthal west en ja, it, it, it gebeurde. Op dat momint tink je hast fan, ah, dit, dit kin je net. Dit, Ik wit net, jo mikrofoan docht it op ien of oare manier net mear, dus ik wit net oft we dêr wat oan dwaan kinne. Probearje it nochris. Nou ja, folgens my, it, it kin net. Dit, dit, dit kin gewoan net yn Kollum wurde, mar it gebeurde wol. En ja, wat, wat Ferwerda sei, dit is ek in protte, dat is oanwakkere en dan wol ik direkt net de media de skuld dêrfan jaan. Wat, wat, of ik bin wat minder presys dêryn dan, dan Ferwerda dêryn is. Mar ik, ik, ik fûn it ferskriklik wat, wat der gebeurd is. Ten earste natuerlik wêrom at it gebeurde, mar, mar wat dêr allegear uh, ja, je sjogge it no weromkommen, in lyts bytsje fyn ik mei Sinteklaas en Swarte Pyt. Mei Swarte Pyt, dat is, is presys itselde. Ik, ik ha der muoite mei, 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 mei dat soart dingen. En ik hie der toen ek muoite mei dat dat op dy manier toen, toen bard is. Ik, ik moat earlik sizze, yn, uh, foar safier dat ik my herinnerje kin, yn 'e ried is der altyd uh, no, op in fatsoenlike manier oer praat. Teminsten, sa, tuerlik, der wiene ferskillen fan miening, mar... Mar goed, we hawwe it no toch oer no, hiele bysûndere mominten dy't je yn in riedskarriêre hawwe. Dat wie jo riedskarriêre, Ferwerda, en by jo wie it noch in sjoernalistike karriêre. Um, mar je kinne de algemiene fraach stelle, hichte- en djiptepunten yn de polityk. Litte we der noch ris in djiptepunt yn Ferwerderadiel by pakke, Reitsma. Wat sizze jo dan? Dat sil fêst yn dy 8 jier by jo net allinnich hichtepunten west hawwe. Wat komt der yn jo op? Wêr binne je minder grutsk op? Wat is mislearre yn jo riedsperioade? Nou ja, gelokkich sokke, sokke ja, drama's as mei Vaatstra ha wy gelokkich net hân. Uh, de, de lêste jierren binne der toch wol dingen dy't ús eigentlik ûntkaam binne. Uh, Bruisend Hart yn Hallum, dat wie toch wol in, in moai projekt. En it is noch net hielendal fan tafel, mar op in gegeven momint Hallum dy luts der hiel fûl oan. Dy, dy krige by de provinsje eigentlik ja, eigentlik, ja, Bruisend Hart, in hiel protte minsken witte miskien net iens wat it is, mar dat is eigentlik in klustering fan allegear ja, ferenigingen en fasiliteiten yn Hallum dy't mei mekoar oparbeidzje en dêrtroch mekoar fersterkje kinne. Yn oare plakken neame se dat wol MFC, hè? Ja, ja no, dit wie noch, noch, wie noch MFC grutter. Dit wie, plus. dit, ja, Maar inderdaad. wêrom is dat mislearre dan, Mei de Reitsma? sport en it swimbad en alles derby. Dat Wêrom wie- keallet dat sa dreech? It, it kealle sa dreech omdat der eigentlik it jild by de provinsje bykomme moast en dy gie rânfoarwaarden stellen en dat moast eigentlik in regiofunksje ha. En dat, dat hold ek yn dat doarpen as Marrum en Blije eigentlik sportfoarsjenningen eigentlik opjaan moasten en dat moast dan nei Hallum ta. No, as gemeenteried siet men dan in bytsje mei, ja, dêr ha wy ek ôfspraken mei dy doarpen en mei dy ferenigingen. En dy, dy, as dy gearwurkje wolle, prima, mar dat moat ek fan ûnderen ôf komme. En miskien wie Hallum dan op dat momint wol te gau. Maar En toen oare hat- wurden, ik wol it noch wat skerper stelle. Ha jo dêr as riedslid fan it CDA, toch in, in grutte meistjoerende partij, ha je der spyt fan? Ha je him te min rezjy naam? Ha je dat Ja, gefoel? wy, wy seagen as, eigentlik as totale gemeenteried wol dat we hjir oan lûke moasten om dat binnen te heljen. Allinne dy rânbetingsten dy't, dy't, dy't de provinsje hie, ja, dêr is it eigentlik ek op strand. En wy hawwe wol lobbyd ek nei, nei de, de provinsjebestjoer. Mar ja, fijn Marrum en Blije yn de kjeld stean litte, dat, dat woe der by ús ek net yn. En ja, dan, se moasten by, by de provinsje moasten it klear krije. En dan stoppe wy as gemeente op dat momint op twadde plan. Hichtepunten hat er sels ek west. Goede hichtepunten, as ik by Rekker begjinne mei. Nou ja, foar ús, en dan bedoel ik mei de FNP, 4 jier lyn dat we nei sinds 82 de FNP yn Kollumerlân bestie, noait de mooglikheid krigen ha om yn in koälysje, want dêr markearre altyd wat oan. It wie in, ja, in partij mei in one-issue partij. Ik ha lêstens in kear noch even sjoen fan 2010, de, de, de gearstalling fan toen de kolleezje. Nou, dan, dêr word ik net frolik fan, moat ik earlik sizze. En dan, dan, sil ik earlik, dan bin ik ek earlik dat ik sis fan dat we 4 jier ferlyn, wy waarden de grutste partij. Tegearre mei it CDA noch? Kwa sitten? Yn Kollumerlân. Fjouwer sitten beide, ja. Ja, kwa stemmen. Ja. En, kwa sitten beide met CDA fjouwer. Nei 119 jier wie it CDA net mear de baas yn Kollumerlân. En dat fûn ik, ja, sorry dat ik it sa sis, mar ik fûn it geweldich. We seinen al, sûnder last of ruggespraak, hjoed. Sis it mar. Ja, no, ik sis it. Ik fûn dat geweldich, dat einlik koe de FNP. Dy stomme CDA is altyd. No, dy stomme CDA is, nee, sa wol ik it beslist net sizze. Mar ik fûn wol moai dat it dus in kear oars waard, dat der gjin CDA yn siet. En foar jo Ferwerda? Dêr bin ik hiel dúdlik yn. It CDA dus, dêr yn Kollumerlân, dat net mear de grutste wie. Wat wie foar jo yn dy 4 jier Kollum, of Dongeradiel moat ik sizze? Ik fersin my hast. Ja, dat is mar koart natuerlik, mar wat is fan de ôfrûne 4 jier jo it meast bybleaun yn positive sin? Yn positive sin is my bybleaun, wy hienen nou ja, even kontakt ek mei de Twadde Keamerfraksje fan de ChristenUnie. Toen wie dêr in inisjatyf yn gearwurking mei de PvdA om nou ja, echt mear romte oan de mienskip, dat wie ek it koälysjeakkoart fan yn Dongeradiel en sa, om dat echt stal te jaan. En dat is ek foarútgripend op de nije omgevingswet. De burger dy moat wat mear dwaan. De nije demokrasy. Hek, tegearre mei Cootje Klinkenberg fan de PvdA hawwe we in moasje opsteld. Dat is dan in inisjatyf west. En dat is mei algemiene stim wer oannommen. Ik bin dêrnei ek yn in wurkgroep bin ik, bin ik deponearre troch de, fanút de ried. En dan hawwe we ús sterk makke foar de nije demokrasy. Jonges, we moatte mear nei de burger lústerje, we moatte mear nei de burger ta. Want dy burger, dêr giet it oer. Echt desintralisaasje. No, en dan moatte je lústerje. In soad lústerje. Altyd dat burgers my benaderen, bin ik der nei ta west. Is no, dan kinst ek wat berikke en sa. Je moatst natuerlik ek wer oppasse datst dy net foar allegear karkes spannen litst. It moat wol binnen bepaalde kaders moat dat, moat dat gean. Mar dat ha ik as in hichtepunt, ha ik dat belibbe. En ik tink ek dat myn opfolger dêr ek earst mei makket. Dy hat in woansdei yn de wike hat hy frijnommen by Van der Heide. Dy sei fan ik gean de mienskip yn. En ik tink dat dat ek de lijn is. We sille ôfwachtsje oft it ynderdaad ek sa bliuwt en dat it goed giet mei de nije gemeente. Want der lizze hiel wat útdagingen. Hè? As je yn de Bilker, sa hear yn de kollum en ik ha it al in bytsje meiskeaun, behâld fan foarsjennings, soarch, hè, Sionsberg wat neamd, wentenbou, krimp wêr't we mei oan de gang moatte, wynmûnediskusje. Rekker? Dat Ja. lêste, dy wynmûnediskusje, ik lûk dan altyd nei in FNP'er, Nee, want dy wol dat net. Ik hè? wol noch even, ik wol dadlik it hichtepunt fan Reitsma ek noch eventsjes hearre. Mar foardat it Hawwe we dat safier net is- hân? Nou, ja. Hawwe we dat net hân? No, dan moat it ynderdaad even, ja. Mar foardat it safier is, gean we earst de seal yn mei ferslachjouwer René Koster, want dy hat de griffier by him stean. Mei, no, miskien toch noch wol in ridlik fleurich gesicht, René, as je nei de opkomstsifers sjogge, dat dy miskien toch richting de 50% gean? No, Sytse Dykstra is hjir de riedsgriffier en dy is eigenlik altyd wol fleurich. Mar as hy fleurich wurdt fan 50%, dat is noch mar de fraach. Ik draai my mar even nei him om. 50%, is dat in persintaazje dêr't jo bliid fan wurde? Úteinlik wol, want ik sit al, ik tink 20 jier op itselde stemburo. Dus ik hâld dat ek al 20 jier by, hoe is it ferrin oer de hiele dei. En ik tocht fan 'e moarn, no, dit liket op fleanen. We sieten echt wol op de helft fan de riedsferkiezings fan 4 en 8 jier lyn. Mar ik hear it no krekt, we rinne krekt oer de 50 waarskynlik. Dus úteinlik bin ik dêr hiel bliid mei. En dan liket it foar in soad minsken thús fan, hè hè, dan is it gebeurd foar al dy listlûkers. Mar as we earlik binne en jo as griffier witte dat as gjin oar, dan begjint it pas. No, dat wit ik net. Se binne ek al wiken drok yn it spier mei de kampanje. Mar se binne der noch net fan ôf yn ieder gefal. Wy begjinne moarn, oaremoarn al mei in foarsichtige oanset rjochting de ynformaasje. We ha foar sneon in hiele moaie teamdei organisearre foar de 29 nije riedsleden. Want dy binne freedtemoarn wurdt echt bekend welke 29 der no daadwerklik ynkomme. En dan gean we in hiele dei op 'en paad fan, no ja, troch de hiele gemeente hinne. En dan sille we wat leuke ûnderwerpen by de kop ha. Foar hun is it wol, hoop ik, in relaxdei. We lizze se yn de watten. Se krije wat ynformaasje, we gean wat leuke dingen dwaan. Op de ein even in borreltsje en even ite. No, dan kinne se snein útrêste. Mar it wurdt in drokke perioade tusken it momint fan it bekend meitsjen fan de útslach en ien jannewaris. Stel dat se der no net útkomme, wat moat je dan op ien jannewaris? Ja, no. Sjoch, wy krije ein desimber te hearen wa't de waarnimmend burgemeester wurdt. En dy is dan yn prinsipe it iennige kolleezjelid op ien januari. Dus as der gjin wethâlders komme, dan ha we in soart ferlichte despotsy, soe sizze kinne. Dan is der in alleenhearser. Ik ha hjoed op Twitter yn diskusje west mei in âld kollega fan my, dat is in jurist puer sang, dy is hiel swart-wyt. Dy sei der is gjin keus. De wet Arhi seit op de earste wurkdei nei ien januari beneamt de rie syn wethâlders. Dus se ha gjin keus, dy moat der gewoan wêze. Mar we ha yn de kampanje sjoen dat partijen net hiel fier út wol lizze. Sjoen tinke, dan is it ek net hiel dreech om ta in kolleezje te kommen. Dat hoecht net, mar der dogge ek wat, der dogge in pear nije partijen mei. As dy echt der aansten útspringe, dan wurdt it yngewikkelder, tink ik. As de besteande partijen, zeg maar, de wat klassike bestjoerderspartijen, as dy reedlik heech komme, no, dan moat it slagje kinne, tink ik. Mar ja, it bliuwt polityk, hè. It bliuwt polityk en it bliuwt dus spannend. Dankewol, Sietse Dykstra. Graach dien. Yn petear mei ferslachjouwer René Koster, dus fierderop hjir yn de IIsherberch yn Dokkum, dêr't we sitte mei it programma Fryslân kiest foar Omrop Fryslân en foar RTV NOF oant 12 oere fannacht as der útslaggen komme. En ja, de opkomst is 50%. Dat is oan de iene kant moai, mar foar de minsken dy't aansten al dy stimmen telle moatte, is it ek wol wer problematysk, tink ik, want der moat mear teld wurde. Absolút. Wieger Rekker, FNP Kollum, Piet Reitsma, CDA Ferwerderadiel en Rein Ferwerda, ChristenUnie Dongeradiel binne by ús oan tafel. Piet Reitsma, ik hie jo noch net hân mei jo hichtepunt. Ik wie je fergetten. Is dat in bytsje symptomatysk fan it Ferwerderadiel of is it gewoan myn fout? Ja, yn Ferwerderadiel kom ik noch hichtepunten. Ja, ja, wat is jo, as je ien nimme moatte, as je ien nimme moatte, wat is dat dan? Hy hat in briefke mei, dus Ja, ik ha in briefke mei en dêr stean sawol plus of minpunten op. Ja, no, brom mar los. No, ien fan de grutste útdagingen de lêste jierren, dat wie eigenlik de transysje yn it sosjaal domein. Dêr seagen we as in berch tsjinoan as gemeente. En ik moat wol sizze, troch de gearwurking ek yn Noardeast hawwe we dat mei mekoar goed ynfulle kinnen en in slach meitsje kinnen op dat gebiet. Dan tinke je oan de WMO, mei alles wat derby heart, mei de mantelsoarger en omtinkers, keukentafelgesprekken, Noordoost helpt. Mar ek de jeugdsoarch, de partisipaasje yn NEF, in hiel moai bedriuw wêr't we mei mekoar hiel wiis op wêze kinne, dy't in protte goed wurk docht. De Jobinder, it learlingeferfier nei it spesjaal ûnderwiis, wat yn hiel oar, ja, hiel oar jaske stutsen is nei wat oanrinproblemen soe ik sizze. Ja, ja, ja toch, ja, toch, toch ja. goed wurket en eigenlik no, tichter by, by it gemeente kommen is. Jo prate noch mei entûsjasme, jo moatte noch fjouwer jier troch. Ja, no ja, fijn op Want, dat komt der binne mear hichtepunten as djiptepunten. It liket my in goed momint om yn elk gefal noch te konstatearjen dat Ferwerda noch ien gemeente oerslein hat. Ja, de kâns om ea noch riedslid yn Ferwerderadiel te wurden. Dat is der net mear. Is der net mear, hè? Ja, dat muoit my, hè, want ja, myn namme is ek noch neamd nei Ferwerderadiel. Dus wat dat oangiet, dan fyn ik dat wol wat spitich. Mar ja, it is der net mear, jonge. Dus, We hiene foar jo al in bytsje heard. Noch troch yn, yn it wetterskipsbestjoer noch in jier en dêrnei noch folle plannen. Hoe is dat foar jo, Reitsma? Wat, wat sizze je aansten? Plan bedoel je? Ja, wat sizze je no? Nei dizze enorme leechte dy't je achterlit op ien jannewaris. Miskien no, 140 kij, hè? 240, hè? Ja, ik ha my fersind, ik hie my 100 ferteld. Oh, hey, no, dat is net in bytsje. dat, is, dat skeelt no. Ja, no ja, fijn op in gegeven momint. Uh, myn wurk is myn hobby. Dus, ja, dat skeelt. Uh, mar ik, ik ha ek altyd socht om om sinds myn santjinde om in funksje bûten de lânbou te hawwen neist myn wurk om ek breed ynteressearre te wêzen yn wat minsken besighâldt. En der komt fêst wol wer wat op myn paad, dêr sit ik echt net oer yn. En foar Rekker, jo gean wer de pen hantearen, skriuwe? Nee. Nee? No, miskien, ik, ik, ik skriuw noch wolris in stikje, dêr freget wolris ien wolst wat foar my skriuwe. Mar ik ha eigenlik, no, ik ha trije hobby's en dy lizze alle trije yn it moaiste doarp fan dizze nije gemeente, Feankleaster. Ja, dat sis ik dúdlik. Oké, hobby ien. Hobby ien, dat is Feankleaster op Fogelsanghstate rûnliedings jaan. Fan, no, dat doch ik frij regelmatich. Hobby twa? Hobby twa, dat is yn Feankleaster yn bosk myn eigen hout saagje en kapje en bin ik fan 'e moarn ek wer west. En hobby trije is de tún yn Feankleaster, yn it Feankleasterbosk, de grientetún. Dus ik ferfeel my absolút net. En is der eigenlik noch ien, dat is as we de tiid ha. Hobby fjouwer, dêr komt er. Wy binne caravan fanaten, dus ik gean der mei de caravan op út. En dan hoege je noait mear dat eindeleaze. gefergader oan te hearren. Dat, ha ik, dat is net de bedoeling, Oh, nee. Nee, nee. Hiel dúdlik. Dan is dat klear. Sille wy noch in berop dwaan op it politike fingerspitzengefoel fan dizze gasten? Dat soe wol moai wêze. We hawwe se no sitten. Hè? Hoe komt it, tinke jim, mei dizze ferkiezingen? Hiel koart, Reitsma, hoefolle sitten hellet it CDA foar jo? Ja, it CDA dy, dy giet toch, we wolle yn ieder gefal de grutste partij wurde binnen dizze gemeente. Hoefolle sitten? Njoggen sitten. Njoggen sitten. Wêr sille jo derom hâlde? De Ferwerda, ChristenUnie? ChristenUnie? ChristenUnie trije sitten. Trije sitten. FNP Rekker? Sân. Sân sitten. As it, as it allegear honoreard wurdt, dan komme der 39 sitten Ja, yn de ik bin der wol gemeenteried. bang Mar dat sil wol net. We wachtsje it ôf, man. Ja. It is no hast njoggen oere. We hawwe konstatearre de opkomst giet aardich nei de 50%. Mar ja, noch in minút kin der stimd wurde, dus it kin noch omheech foar de nije gemeenteried fan Noardeast-Fryslân. De gemeente dy't op ien jannewaris ûntstiet út de fúzje fan Ferwerderadiel, Kollumerlân en Dongeradiel. En aanst nei njoggenen, dan meie we de earste útslaggen ferwachtsje. Ja, der is folop reden om de radio en televyzje oan te hâlden by RTV, NOF en aanst ek by Omrop Fryslân. Want dalik hjir oan tafel de trije heechste burgers fan de trije gemeenten. Âld-boargemaster Waanders fan Dongeradiel en de sittende boargemasters fan Kollumerlân, Bearn Bilker en Ferwerderadiel, Wil van den Berg. Hoe't it allegear komme sil, do hearst en sjochst it dalik hjir by Omrop Fryslân en RTV NOF yn Fryslân Kiest nei it NOS Journaal. 24 oeren deis op omropfryslan.nl, de Omrop-app en 92.2 FM. Omrop Fryslân. Ofstimd op dy. Freddy van Tijn met het NOS-journaal. Volgende maand zijn in Zweden vredesbesprekingen over Jemen. Daar woedt al meer dan 3 jaar een burgeroorlog. De Amerikaanse minister van Defensie Mattis heeft gezegd dat zowel een delegatie van de Houthi-rebellen als van de regering van Jemen naar Zweden komt. De Verenigde Naties zullen de leiding hebben over de besprekingen. De aankondiging over vredesbesprekingen kan doordat de rebellen hebben aangekondigd dat ze, zouden aanvallen, dat ze de aanvallen op de regering van Jemen en bondgenoten in de omringende landen staken. Vanochtend maakte Save the Children bekend dat er sinds het uitbreken van de oorlog 85.000 kinderen onder de 5 jaar zijn gestorven van de honger. Het Openbaar Ministerie eist ruim 865.000 euro terug van zes pluimveehouders. Ze zouden zich schuldig hebben gemaakt aan mestfraude. Voor honderden tot duizenden kippen betaalden ze geen rechten. Het OM eist ook werkstraffen, voorwaardelijke celstraffen en boetes. De mestproductie van de kippenboeren in Brabant en Limburg was veel te hoog, want boeren moeten rechten kopen of leasen om een bepaald aantal dieren te mogen houden en de bijbehorende mest te produceren. Het boek Zolang er leven is van Hendrik Groen is de winnaar van de NS Publieksprijs 2018. Het is de tweede keer dat een boek van Hendrik Groen de NS Publieksprijs wint. In 2016 kreeg hij de prijs al met pogingen iets van het leven te maken. De NS Publieksprijs is de grootste publieksprijs voor Nederlandse boeken. De winnende auteur krijgt 7500 euro, een sculptuur van kunstenaar Jeroen Henneman en een jaar lang gratis eerste klas reizen. Het weer tot slot. Het blijft op de meeste plaatsen droog, de temperatuur daalt en in het binnenland kan die op veel plaatsen rond het vriespunt worden. Aan de kust blijft het boven nul. Morgen is het ook meest droog en dan varieert de temperatuur van 3 graden in het noorden tot 7 in het zuiden. Dit was het NOS Journaal. Omrop Fryslân en RTV NOF presintearje Fryslân kiest. De riedsferkiezings foar de nije gemeente Noardeast-Fryslân. Mei Andries Bakker en Jan Durk de Haan. It is 2 minuten oer njoggen, goejûn. Wolkom by de twadde oere fan Fryslân Kiest live yn de IIsherberch yn Dokkum. Oant 12 oere fannacht binne we by jo mei de útslach fan de gemeenteriedsferkiezings yn Noardeast-Fryslân. Ja, de stimbussen binne sletten en dat betsjut dat der dadlik teld wurde kin. En dat tellen dat komt dan hjir allegear nei de IIsherberch en yn de grutte seal wurde de resultaten presintearre op in grut skerm. En yn dy seal is ferslachjouwer René Koster. Ja, no noch yn de lytse seal, want de measte minsken dy't binnenkomme, dy steane hjir even gesellich by de bar by te praten. Dalik wurdt it folle drokker, dan ferkasse we nei dy grutte seal. En it is eigenlik in bytsje as mei dat fuotbaljen fan fan 'e wike, hè, wat de opkomst betreft. We tochten fan, oeh jonges, dit komt hielendal net klear. Mar nei in magistrale einspurt kaam der dochs noch in moai resultaat kwa opkomst. Want it liket dus dochs yn de buert fan dy 50% te sitten. Wat dat betsjut, ek foar de útslach, dat hearre we dus jûn. En hjir oan tafel fan de IIsherberch dalik de arsjitekten fan de grutte gemeente Noardeast-Fryslân. Âld-boargemaster Waanders fan de gemeente Dongeradiel en de sittende boargemasters Bearn Bilker fan Kollumerlân en Wil van den Berg fan Ferwerderadiel. Ja, hoe is it eins allegear sa kommen? Wat gong der foarôf oan de fúzje fan 1 jannewaris? It liket no allegear sa logysk. Mar it hie ek hiel maklik oars rinne kinnen, sa hearre jo aansten. Fryslân kiest. Ja, it binne de minsken dy't der it tichtst op sitten hawwe by de weryndieling fan Dongeradiel, fan Kollumerlân en Ferwerderadiel. Dat binne de boargemasters. We binne bliid dat de arsjitekten fan de fúzje hjir yn de IIsherberch yn Dokkum oanskood binne oan de tafel fan Omrop Fryslân en fan RTV NOF. Ja, foar twa boargemasters betsjut dus dy weryndieling de ein fan harren karriêre. Bearn Bilker fan Kollumerlân en Wil van den Berg fan Ferwerderadiel. En de tredde, Marga Waanders, hat alwer in nij plakje fûn. Dy is al boargemaster wurden fan de gemeente Waadhoeke. Ja, ik sei it al, it hat in dreech weryndielingsproses west. Dat is altyd sa by weryndielingsprosessen. It liket no allegear wol hiel logysk, mar it hie ek hiel maklik oars rinne kinnen. Sa komme we aansten wol achter. Ja, we begjinne fansels mei de man dy't it langst sit. Krekt 2010, augustus. Dan hawwe we it oer Wil van den Berg fan de gemeente Ferwerderadiel. Jo ha 17 jier der sitten. Jo moatte it ek goed, goed foldien hawwe, want oars hiene je net sa lang Uitstekend, moet ik zeggen. Ja, ik heb het zeer naar mijn zin gehad. Hoe ha je Ferwerderadiel karakterisearre eigenlijk, als je die ôfrûne 17 Als jier een, als een uiteraard een landelijke gemeente, met een gemeenteraad die ook wel wat ambitie uiteindelijk uitstraalde. En uh, waar ik in ieder geval de opdracht kreeg van de commissaris om het een en ander te gaan doen. En dat hebben we dus met elkaar ook gedaan. En ik kijk dus ook terug op een hele positieve periode. Ja, it is no dien, Ferwerderadiel. Jo binne de lêste boargemaster. Ja. Noch gjin 9000 ynwenners. Toch is dy weryndieling fan Ferwerderadiel mei dizze twa oare gemeenten net fanselssprekkend west. Nee. Hè? Want eigentlik woenen jim it net. Wêrom Nou, net? het is, het, is, het is heel lang zo geweest dat men uiteindelijk gezegd heeft... We hebben eerst nog de, de, de move naar, eh, naar het westen toe gemaakt. Hè. We gaan naar het westen toe met de Middelzee-gemeenten. Er is uiteindelijk ook niks eh, uitgelopen. En uiteindelijk heeft men gezegd, nee, dan gaan we toch maar naar de oost. En dat heeft men dus uiteindelijk ook gedaan. En waarom? Omdat ik toch wel het idee had eh, dat in ieder geval een hoop eh, mensen zich eh, qua levensovertuiging en levensstijl toch ook wel met de mensen uit het, eh, uit het Noordoosten verbonden voelen, voelden. En dat is denk ik een van de drijfveren geweest, waardoor men uiteindelijk gezegd heeft van we gaan toch met elkaar eh, verder in zee. Us twadde gast is krekt wat minder lang boargemaster. Dat skeelt net folle yn syn gemeente. Bearn Bilker fan Kollumerlân en Nieuw Kruisland. Wurdt faak fergetten. Dan Ja. sjogge jo ek altyd hiel brimstich nei my. Ja. En CA, Dêrom sis ik hè? no Kollumerland, Nieuw Kruisland. Jo binne twa moanne nei Van den Berg yn Kollumerlân beneamd. Eh, ja, it is toch in bytsje spitich eigentlik, hè, dat je dan net langst sittende binne. Oh, daar, oh, daar heb ik nog nooit by stilstien. Nee? Nee, Nee, toch net, eh, nee, een bytsje ik, op ik, de gun- Van den Berg ik gun zien. het collega heel graag, die 2 maanden. Jo binne ek in bytsje historicus, of miskien wol hielendal historicus, dan stekt dat toch? Nee, ik heb er geen, als Nee. ik bestuurder ben, heb ik al van dat soort dingen geen lêst. Nee. Wat moet naar de toekomst zien? Ja, want eh jo hawwe ek al sein, in bytsje yn de oanrin nei dit petear. Jo hawwe 17 jier boargemaster west, mar sadra't wy begjinne oer de ôfrûne 17 jier, dan sizze jo, doch dat no mar net. Nee, doe dat maar net. Anders krijg ik zo'n Nebukadnezar gevoel. Van eh, zie je het machtige wat ik gebouwd heb en eh, daar hoor ik net van. Jim hienen earst de noas de oare kant op, rjochting Ja. Achtkarspelen. Hè? Ja. Jim hawwe altyd sein, Kollum Bûtenpost, dy Ja. hearre eigentlik op natuerlike wize by elkoar. Yes. It is it noait wurden. Nee, we hebben Spyt in, it jo? eh, yn Fryslân in hiele lange diskusje, hiel lang, suver desennia lang, oer eh, Fryslân fernijt oant en mei no hjoed, fan hoe't it moat mei de taken fan de gemeente. En dan dien je de model 1 tot model eh 6, sis mar. En op in gegeven momint wie it eh, Nova en eh, moasten wy ek wer eh, yn Nova, binnen Nova kieze, 2-2. En dan kreeg Dongeradeel Dantumadiel en Achtkarspelen uh, Kollumerlân. Dus dat lei ek wer foar de hân. En doe hawwe wy dêr ek foar keazen. Tot Achtkarspelen en Tytsjerksteradiel elkoar yn de earmen foelen. Ja, doe wie de situaasje wer oars. En hoe sjogge jo dan no nei dizze nije gemeente as Kollumerlân zijnde? Is it dan toch ja, wat in, in moetje omdat der niks oars Nee, oer zo ervaar ik het net. Eh, ten eerste, eh, eh, collega Waanders en ik eh, hebben er echt lekker om lutsen. We vonden het heel leuk om te dwaan. Eh, iedereen zei wel, het is heel verschillend. Ja, maar via het net. Maar Achtkarspelen wie it ek hiel ferskillend west. Want Surhústerfean is Bûtenpost net. Dat is ek tsjinstridich. Dus yn ek in kwestje hân. En no hawwe we gjin kwestje. Want wy sizze, hé, wat leuk, nije gemeente. Dokkum is it haadplak, Kollum is haadplak 2. Sil ik eh, frou Waanders dan ek mar even yntrodusearje, want jo binne toch al neamd. Eh, de tredde boargemaster oan tafel, krekt boargemaster fan de gemeente Waadhoeke. Mar uh, dochs ree om hjir by ús oan tafel te sitten om werom te sjen op it fúzjeproses. Je hebt er miskien ek wol in bytsje by. Hè? Je moatte de ferantwurding ôflizze as bestjoerder úteinlik. En eh, ja, it is opfallend. Uh, uh, Ferwerderadiel woe eigentlik in oare kant út seach nei Middelsee. Uh, Bearn Bilker dy seach nei Achtkarspelen. En Dongeradiel bleaun as in sielich lyts fûgeltsje oer. No, yn myn beleving hat it tsien jier hakke west, mar ik ha noch noait it gefoel hân dat Dongeradeel in sielich lyts fûgeltsje wie. Dus ik tink dat dat wol uh, tafalt. Mar wol allinnich. Wol allinnich. As it Nou- slagge wie allegear. Wat hie Dongeradeel dan moatten? Nou, ik, sjoch, ik ha in part fan de histoarje wêr't my de twa buormannen it oer ha, ha ik net meikrigen. Ik wist, ik wit wol doe't ik binnenkaam yn, yn Dongeradeel, sa'n tsien jier ferlyn, toen murk ik wol, ah, ik, de earste riedsfergadering gong oer de bestjoerlike takomst fan, fan, fan Dongeradeel. En in jier letter, want it wie noch in bytsje te betiid, hie ik, nou, dat hiene we toen wol troch. De opposysjepartijen wiene doe al foar in bestjoerlike weryndieling. En in jier letter, dus yn 2010 en fanôf dy tiid ek konsekwint, hat de hiele rie ienriedich sein fan wy gean foar dy heryndieling. Mar doe't ik binnenkaam, doe murk ik wol, der sit fan alles fan âld sear, fan miskien eardere pogingen of wat dan ek. Dus no ja, ast dan krekt binnenkomst, dan kinst ek wolris de fraach stelle, wat is hjir no oan de hân? En it wie ek it momint dat de evaluaasje fan dy NOVA-gearwurking, dy stie op stapel. Nou, dêr hawwe we fan sein fan litte we dat no ris hiel grondich dwaan. En toen hie ik al it gefoel, dêrûnder leit dy gefoelichheden fan wa giet mei wa yn de takomst miskien fusearen. Nou, dat is toen ek op tafel is dat kaam, toen wie de, de loft wie ek klear. En, en toen koene we ek wer fierder mei, mei nije perspektiven. Mar toch, dy fraach is in hiel moai antwurd wol, mar dy fraach oft jim allinnich oerbleaun wienen, is noch net echt beantwurde. Wat hie der dan gebeure moatten? Ja, nee, mar dat, sjoch, want der wie beweging. En der wie wol beweging wol yn, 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 yn Dantumadiel. Ek wol al wol wat yn, yn, yn Ferwerderadiel. Mar wy wisten ek fan we ha noch wol in hiel skoft te gean, sjoen al dy beweging. Ja, no, it is safier kaam. It is no tsien minuten oer njoggenen. Dat betsjut dat tsien minuten lyn de stembussen tichtgongen is, bin. En ik bin benijd oft hy al op 'e kop is yn ien fan de stemburo's. Dat is yn it stedhûs of it gemeentehûs fan Dongeradiel. Dêr is ús ferslachjouwer Bauke Koning. Bauke, ha se dy stembus al hast op 'e kop? Nou, ik bin der eigenlik in bytsje foar stean gean, want ja, dit woe ik natuerlik meimeitsje. De earste stembus dy't iepen giet foar de nije gemeente Noardeast-Fryslân. Foarsitter, uh, ja, goeie gong soe ik sizze. Hy mei iepen, de, de stembus. Hoe let is de lêste stim eigenlik binnenkaam? Uh, ik tink twa minuten foar njoggenen fan uh, Bergsma. Ja, ek in Bergsma. Hè? Nou, meitsje him gau iepen. Jo kinne him net iepen krije. Dêr giet er. It slot giet rau. En dêr Sjoch ris, in moaie folle kontener. Dêr moat je toch hiel tefreden mei wêze. Ja, absolút. Sa moai as wat. Ja. Nou, wy hâlde jim net langer op, want der is in hiele protte help kaam om te tellen. En ja, wy gean sjen wat foar ferhâlding dit kwa stemmen opleveret. Ja, en Bergsma, in oare Bergsma, jo kwamen hjir twa minuten foar njoggenen binnen. Ja, hijgend en wel. En dankzij de centrale as. Ik stond 7:15 stond ik bij de grens tussen, bij Arnhem. En toen kwam ik met, een, met de DAB meteen op Radio Friesland. En ik denk, verrek, er zit nog wel een mogelijkheid in als ik een paar snelheden weet te overtreffen. En uh, full speed ben ik hier naartoe gekomen. En uh, ja, toen moest ik het biljet nog van huis halen. Ja. En dat betekende dus dat ik uh, nou 1 minuut, 2 minuten voor 9 hier was. En uh, daar pries ik mij gelukkig mee. Ik wil net weten hoe hurd dat jo dan oer dy Sintrale As riden ha. Is niet verstandig om dat hjir te sizzen. Want dat overtrof voor mij alles. Ja. Mar wêrom ha jo alles op alles setten om dy stim hjir noch yn dy bus te krijen? Want jo wienen echt de lêste hjir yn Dokkum. Ja, dat, uh, omdat ik het belangrijk vind. En toen ik dacht, het zit erin. Nou, dan probeer je er alles uit te halen wat er maar in zit. En op die manier is me dat dus lukt. En daar ben ik uh, heel blij mee. En we hearre it achter ús, it ritseljen fan de stembiljetten. Se wurde op dit momint út de kontener weihelle. Hy giet op 'e kop, alles leit der klear foar. En it stemmen fan de tellen, nee, it tellen fan de stemmen is begûn. We witte fan jûn einlik hoe't der stemd is hjir foar de nije gemeente Noardeast-Fryslân. Omrop Fryslân en RTV NOF presintearje. Fryslân kiest. Ja, yn jannewaris dan is it echt safier de berte fan de gemeente Noardeast-Fryslân. Dan ferdwine Ferwerderadiel, dan ferdwine Kollumerlân en dan ferdwynt ek Dongeradiel. Mar ja, hoe is it no safier kaam? Dizze gemeente, is dat wol de ideale gemeente? Ja, we prate deroer mei de boargemasters dy't der oan it roer stienen de ôfrûne jierren. Wil van den Berg fan de gemeente Ferwerderadiel, Bearn Bilker fan de gemeente Kollumerlân en Nieuw Kruisland en Marga Waanders fan de gemeente Dongeradiel. Ja, firtueel hie hjir eigenlik Bilker in stoel by stean moatten. Fjouwer stuollen. Dêr hie in boargemaster by sitte moatten. Virtueel? Ja. Gewoan echt? Echt? Ja. Dat hie de gemeente Dantumadiel wêze moatten. Ja, ja dat, dat hie myn, eh, myn eh, ideaal plaatsje wol eh, kinnen moatten. Mar ik sis hieltyd, jonges, dat is in feit. Kinst it jammer fine, fyn ik ek jammer, mar it is wol in feit. Hoe sjogge jo dat, frou Waanders? Nee, itselde. En dat wy hiene hoopt dat mei dy oerienkomst dy't wy hiene yn 2014, mei de ôfspraak dat foar ien april 2016 alle rieden útsprutsen soene oer de folgjende stap. No, toen hiene we fansels hoopt dat ek Dantumadiel dy stap sette soe. No, dat is net bard en dy mooglikheid dy wie der. Dêr ha se gebrûk fan makke. En dus ja, dêr kinst in hingje bliuwe, mar dat helpt net. En we sille it sjen wat der yn de takomst bart. Van den Berg, hoe slim fine jo it dat Dantumadiel net meidocht? Ik geloof in het zelfbeschikkingsrecht van de gemeente. Het is zo dat uh, Dantumadiel bewust een keuze heeft uh, gemaakt uiteindelijk. En men heeft wel gezegd, wij doen mee met de ambtelijke samenwerking. Dat doet men ook, daar doet men er vol ook aan mee. En uiteindelijk zeg ik wel van uh, zulke soort zaken die zo belangrijk zijn voor de toekomst van het gebied, die moet je niet dwangmatig afdwingen. Nee, dan moet op een gegeven moment een stukje vrijwilligheid uit voortvloeien. En ik denk dat, uh, dat de keuze die het gemeentebestuur van Dantumadiel heeft gemaakt, gewoon te respecteren is. En dat is het. Maar is het net zo, als je een ambtelijke fusie docht, dan ben je al saffier hinne. Dat is die bestuurlijke toch ja, maar, er, een er zijn, papieren maar er iets zijn in nog. Nederland Wie dan talloze toch? voorbeelden waarbij bij wijze van spreken de zelfstandigheid blijft. Terwijl het uiteindelijk zo is dat men ambtelijk gewoon goed samenwerkt. En daar zijn ook, hè, bijvoorbeeld in de Oostgemeenten, in Noord-Holland, daar zijn de gemeenten ook die op die manier samenwerken. En dat zijn best hele goede resultaten. Dus wat dat betreft hangt het een beetje af van de gemeentebesturen. En dat men dus daarvoor gekozen heeft. Dat, dat is, de, dat is de, de, de bevoegdheid van de gemeenteraad zelf. Maar stel nou dat we het op dizze jûn noch foar elkoar krije kinne. Hè? Stel nou dat we Dantumadiel hjir noch by ha wolle. Uh, kin jo wat reklame meitsje? Ik kan wat reclame maken. Ja, Moet wat- luisteren, ik ga wat- niet, wat ik is ga het- niet reclame maken. Ik vind gewoon dat is een bestuurlijke Nee, afweging. ik wol echt konkreet ha. Ferwerderadiel. Giet no op yn Noardeast-Fryslân. Ja. Kin jo ris twa foardielen neame dy't, dy't jo gemeente no al wat, byskreaun wat, hat? wel, wat wel gebleken is, is dat door middel van de samenwerking bijvoorbeeld de kwaliteit van, het, van besluitvorming en dergelijke toch wel op een hoger plan is gekomen. Er is wat dat betreft een hoop kennis is er gedaan. Ik heb ook het idee dat het ambitieniveau wat men dus heeft, en met de grotere gemeente, dat het ook veel meer gezicht en inhoud zal krijgen. Dus wat dat betreft zie ik ook wel voordelen daarvan. Ja, financieel miskien ek voardiel? Nou, misschien uiteindelijk wel, maar uiteindelijk is wel, hè, er is uit onderzoek gebleken dat, dat de samenwerking niet in eerste plaats kostenvoordeel oplevert. En waar men dus heel goed voor moet waken is, en echt heel goed voor moet waken is, dat de afstand tot het, van het bestuur tot aan de burgerij, dat die niet te groot wordt. Dat Ik men zie je probeert ook daar wat aan knikken, te- Bilke, Nou ja, bij financieel. Ja, ik kan me best voorstellen dat je als Ferwerderadiel ik net alles betelje kennen op het moment dat je zelfstandig blijft. Ja, En daar moet oren bijspringen. Dat, dat is natuurlijk zo. We hebben, wij hebben op een gegeven moment, wij zijn in een wat vervelende positie zijn we terechtgekomen. Maar ik heb dat nog eens een keer nagekeken. Maar wij hebben de laatste jaren, vanaf 2017, hebben wij die posten, die zijn allemaal te beschouwen. 3,9 miljoen euro hebben wij uitgegeven aan allerlei zaken. Hè. De Donia weggedaan. We hebben ons moeten uitkopen uit Noordwest-Friesland vandaan, uit de sociale dienst al daar. En zo zijn er talloze kosten geweest die we hebben uitgegeven. We hebben heel veel geld moeten uitgeven waardoor we in die positie zijn gekomen. Maar hij was naar de borrel Lucien hadden van jongens, kan je nu eens even helpen? Maar, Nou, wat dat hield? is in feite al gebeurd. Hè, doordat uiteindelijk door de eenheid is ontstaan. Hebben we het al gezegd, de gemeente Kollumerland en ook de gemeente Dongeradeel heeft gezegd, wij nemen bepaalde kosten voor jullie over. Maar dat het verklaarbaar is heel duidelijk, omdat wij de afgelopen periode heel veel geld hebben moeten uitgeven. Ja, mevrouw Waanders, Dongeradeel, de boargers fan Dongeradeel, ha de boargers fan Ferwerderadiel al in bytsje holpen? Finansjeel, John? Ja, in bytsje. Bytsje. Ja. Hoefolle is in bytsje? Nou, dat binne echt net grutte bedragen. It wie mear it, as sjochst nei de takomst, dat it dan, mar ja, goed, dat kin de hear Van den Berg sels ek wol sizze. Dan wie dat wol in wat penibele toestand hie dat west. Mar it giet him yn it algemien mear om de kracht fan dat gearwurkjen. En úteinlik ien sterke gemeente wêze. En benammen ek op termyn. Hè. Yn earste ynstânsje hast der in soad wurk fan. Dus dat profyt dat komt yn de rin fan de jierren. Hè, want wat der is, dat wurdt gearfoegd. En fan dêrút kinst dy fierder ûntwikkelje. Kinst nije ferbiningen yn it gebiet sykje. Bist in sterke partner. Ek foar oare partijen, ek foar de provinsje. En dêr sit echt it profyt yn. Van den Berg sei krekt iets ynteressants oer fan ûnderen op. Hè, moat je eh, gemeente ferplichte om wol of net mei te dwaan. Dêr prate we aansten direkt even oer eh, fierder ek. Want René Koster hjir ergens oars op in plak hjir yn IJsselberg. Eh, René, do hast dêr in ynteressant persoan tsjin it liif rûn. Ja, dan bin je al Ja, ik hele sjoch it ynteressante persoanen. Mar op dit stuit is it sa dat de zaal, eh, dy grutte lege saal, stadichoan ek wat eh, foller wurdt. En ien fan de earsten dy't ik hjir tsjinkaam is Johan Talsma. En dat is ien fan de kandidaten, sterker noch de listlûker fan de earste lokale partij Noardeast-Fryslân. In bytsje it gesicht hast fan de kampanjes, soene je sizze kinne. Wêrom wiest je sa betiid? Ja, it, it brânde my yn, ik woe hjir hinne. Ik tocht, eh, ik sit 5 oere thús, ik hie in hapke iten hân. Ik tink fan eh, even in poedelje en uh, klean oan en gean we dy kant út no. Want by de grutte politike partijen is it wolris sa, pas as de útslach bekend is en as se winne, witte wat de útslach is, komme se nei de saaltsjes wêr't dan de medestanners sitte. Koe dy neat skele. Nee, ik tink ek fan, miskien binne der wat sympatisanten fan ús, dan kin ik dan krekt even in praatsje mei oanlizze, hè, foardat jûn it echte wurk begjint. En uh, ja, sa, sa binne we hjir hinne gong. Ik, denk, ik wie tink ik ek ien fan de earsten hjir. Ôfgryslik stevige kampanje fierd. Uh, wylst jim in nije partij binne, dêr gjin ûnderfining mei hienen, hoe is dat befallen? Ja, it wie hiel dreech. Mar dat uh, sil foar iedere partij wol dreech west ha. Hè. Uh, we in protte boaten fan ús fernield, dus we ha alles ek wer opnij uh, wer dwaan moatten. Nou ja, en sa't ik al sei, we binne altyd uh, in lyts groepke. Nou ja, it wurk leit der wat ûnder, de famylje leit der wat ûnder, frou en bern. Op in gegeven momint, ja, dan sei ik fan, no, silst ek ris in kear thús komme. Ja, mar ik sei, ik moat noch even in pear buordsjes pleatse, want dat moat noch even yn it sicht, no. Mar we ha krekt noch even mei Dykstra praat. Ek as de útslach dalik bekend is, dan is it wurk noch net oer. As jim deryn komme teminsten. Nee, nee, dat is, dat is in ding wat seker is. Uh, alles moat wer opromme wurde. En uh, fanôf moarn dan uh, sil de grutste partij ek uh, oanjaan mei wa't se earst prate wolle. Nou ja, en dan uh, wurdt it noch in hiele drokke, drokke wike tot oan uh, nei. No ha jo mei in knypeach alles sein, wy krije 12 sitten. Ja, dan binne jim de grutste partij. Dat hâld ik noch steeds fol. Ja, dat hoopje ik noch steeds fan herte. Dus dan moatsto ek noch it inisjatyf nimme? Dan moatte we it inisjatyf nimme, ja. Dat soe hiel moai wêze. Ja, mar even, even serieus, wannear bist tefreden? Mei hoefolle sitten? Ach, ik tink dat elke setel dy't we no helje, dat is al hiel moai. Hè? We binne, sa't juster ek al oanjûn wie op televyzje, yn in hiel koart skoftke tiid binne wy uh, ûntstien. En uh, mega grut yn leden en sa. Dus ik tink fan, uh, mei alles wat we berikt ha, ik tink, uh, soene we der earst 1, 2, 3 krije, dan uh, kinne we earst yn ieder gefal leuk meidwaan. En dan hoopje we dat we oer 3,5 jier, uh, bam, der bovenop kinne. Mega grut yn leden, hoefolle leden ha je? Uh, op op uh, 49. Ja. We, nou. hienen, we, hienen der earst 50, mar der is helaas is der, is der, is der ien ús ûntfallen. Ja. En uh, ja, yn wezen meie we har noch meitelle, dus as we jûn winst ha, is it ek foar, foar har natuerlik. No, ik hoopje foar jim dat it jim slagget. Ja, ik ek. Dankjewol. Riedsferkiezings yn Noardeast-Fryslân. Folgje de útslach by Omrop Fryslân en RTV NOF. René Koster mei Johan Talsma fan de ELP. Dat wie René, hè? Mei eh, Johan Talsma fan de ELP. Uh, dy't earst 12 sitten ha wol as partij, mar no ek tefreden is mei elke sit dy't er krijt. Wy prate fierder mei de boargemasters oan tafel dy't it fúzjeproses allegear begelaat ha. Wil van den Berg Ferwerderadiel, Bearn Bilker, Kollumerlân en Nieuw Kruisland en Marga Waanders fan Dongeradiel. We wienen bleaun by wol of net yngripe troch de provinsje as uh, in bepaalde gemeente net meidwaan wol. Dantumadiel wol dus net mei yn dy gemeentlike fúzje, wol amtlik, net bestjoerlik. Bilker, hie de provinsje miskien dat wol stjoere moatten, dat Dantumadiel meidien hie? Ja, dat hie allegear wol kinnen, mar op basis wêrfan? En uh, úteinlik, wat kollega Van den Berg net sei, is it wol de autonomy fan de ried. En hoe sil in provinsje, hoe sil GS, hoe sil de kommissaris, hoe sizze, gij raad zult dit beslissen. No ja, as se foarsjogge dat sa'n gemeente oer Ja, dan kinne se heechstens gesprekken fiere, mar dat sjit ek net op. En dat is ek net gebeurd, dus ik ha der ek net safolle oan om dit soart bespiegelingen, want wy ha no dit feit en ik bin bliid. Ik sjoch noch hieltyd út op dat kaartsje fan dy nije gemeente. Dan tink ik, ik hie der wol sin oan om dêr oan mei te wurken. En dan moat ik net hieltyd stilstean by wat as. Nee, mar goed, uh, jo sizze dus fan ûnderen op, lykas Van den Berg. Nee, dat sis ik eigentlik net. Eh, ik, ik fyn, No ja. Nee, ik fyn dat je... Dat it, Jo sizze op basis wêrfan moatte se dan wol yngripe? Nee, mar de ried is autonoom. Mar ik fyn wol dat wy dat proses, wat uh, Marga Waanders hielendal sketste, dat wienen we sa leuk mei ús fjouweren start. En dan wolst sa graach dat it mei ús fjouweren ek einiget yn in goed resultaat. No, dat is op it lêste momint net gebeurd. Ja, jammer, mar it is in feit. Is dat foar jo ek ien fan de punten dat je sizze, frou Waanders, ien fan myn djiptepunten yn myn karriêre bestjoerlik sjoen yn Dongeradiel, dat ik dat net foar mekoar krigen ha? Dat Dantumadiel der ek by is? Nee. Nee. Dat kin jo nee. dat niks skele? Nee, ik hie der ek altyd rekkening mei, uh, mei hâlden dat dat it gefal wêze koe. En op in gegeven momint dan, nou, dat, sy ha it beslút nommen, dus dan kinst mei syn trijen fierder. En nee, dat fyn ik gjin diptepunt. Nee, dat is in erkenning ek wat, wat Bearn Bilker ek sei. Dat is it, it rjocht fan de rie. En de provinsje kin ek prate wat se wolle, mar it is, it is in beslút fan de rie. En dat, dat, nou, dat ha we te respektearjen. Pak ik der in oar punt by, want op in stuit wiene jim ta oan de amtlike fúzje, dy is der úteinlik ek kaam, mar wol in jier letter as dat de bedoeling wie. Ja. Jim woenen rap yn, ik tocht 2016, it is 2017 wurden. Is dat wol in punt wêr't jo fan sizze fan oeh, dêr haw ik as boargemaster eventsjes te fluch west? Ik tink dat wy dêr te optimistysk oer wienen. Net allinnich as it giet om it tempo, mar ek om de oanpak. Dat wy tochten, wat letter sein wurden is, dubbeltje op de earste rang. Wy soe it sels al, mei besteande, allinnich besteande kapasiteit. No, dêr hawwe we, dêr hawwe we ús gewoan op fersjoen. En, en dan moatst even troch in pear minne wiken, mar dat heart der dan by. En gelokkich ha wy doe, hoe hjit de man fan de bestjoersakademy ek alweer, dy hat noch Dy hat yn in, yn in grut tempo hat hy even sjoen fan, no ja, wat, wat, wêrom is dat no mislearre? Wêrom slagget dat net mei yngang fan 1 jannewaris 2016? No, dy hat dêr hiel snel in pear goede konklúzjes lûkt. Dy hat ek oanbefelings dien en gelokkich ha alle rieden ha dat hiel snel oernommen. En dy falt ha my sein, op, jo, sa giet dat dus jo net. sizze it wienen in pear hele minne wiken. Dat hear je toch net sa faak. Dat betsjut, Bilker, jo, jo knik ek, dat hy je oanlutsen, dat, dat je echt eventsjes bale as in stekker. De bespreking mei de bonden, dat doch ik noch. En dat wie in hele beroerde wiken, novimber, desimber 16. Ja. Wy, ik sis no ek tafallich, hjoed hawwe we der noch even oer sprutsen, wy hienen soarchfâldiger moatten. En ja, dat is sa. Dat is, wy woenen ek te graach. Je bent te naïef west. Nou, wy woenen te graach. Ja. En dêr bin je naïef. Mar wy tochten, want we hienen wol yn it skema set, wy rêde dat. Mar ja, dan hast sokke yngewikkelde besprekingen as it giet oer sosjaal statuten. Ja, dat fertrouden se net, dus dat, dat, wie, dat ging niet. Nee, nee. Ik wie sels fierder net sa slim, mar benammen foar de amtlike organisaasje. Hè? Want nou, eltsenien snapt, dat is in, in perioade fan ûnwissichheid. Der wurdt in soad frege fan alle minsken. En dan, ja, dan strandt dit. En dan, ja, dan moatst meidiele, jonges, it slagget net. It wurdt in jier letter. Mar ik moat ek sizze, doe't wy eenmaal oan it begjin fan dat nije jier, toen kaam de faart deryn. We ha ek nou, echt jild frijmakke om dat proses better yn de stokken te krijen. En toen hat it echt fan meet af oan hat it echt goed rûn. Ja. En toen binne we echt mei, mei faasje binne we echt trochsteamd nei, nei it ein fan, it, fan, fan dit jier. Mar, mar is it in punt wêr't je, want jo ha no in nije gemeente, Kollumerlân hâldt op, jo hâlde ek op Bilker en dat jildt foar jo Van den Berg ek. Mar jo ha in nije gemeente, Waadhoeke. Is dit in punt wêr't je fan tinke, mar dit sil ik altyd ûnthâlde en brûk ik wer yn myn politike karriêre? Ja, fan alles learst fansels, hè? Ja. Dus, en it is, gjin, gjinien is perfekt. En wy ha sawiesa, al lit ik foar mysels prate, sawiesa in hiel soad leard fansels fan dat hiele fúzjeproses. En dat wie op himsels ek wol wer in moaie perioade. Hè, we hiene even dy pear wiken dat fan, nou, de, de knop moat om, it moat oars. En dat ha we ek dien. Mar it, it hat ek in moaie perioade west fan hiele moaie gearwurking. En, en dan hast in soad fan leard en dat nimst mei. Ja. Hoe ha jo dat beleefd Van den Berg? Want jo woenen krekt der al wat sizze toen Nou, Bilker kijk, en dat zijn Waanders erop processen. kwamen. Uiteindelijk is het wel zo, bestuurlijk wordt de lijnen worden uitgezet. En zo'n organisatie die moet zich daar ook in plooien. Je hebt ook te maken met een ondernemingsraad. En soms dan, dan moet je die stappen moet je dan wel zetten. En dan moet je ook even de tijd voor nemen. Dit soort processen zijn hartstikke belangrijk. Zijn ingrijpend ook in zo'n organisatie. Dus het is het devies van haast u langzaam. Daar komt het eigenlijk op neer, want anders stroffel je. En wij hebben er toen voor gekozen dat we gezegd hebben van nou, het is wel vervelend dat het zo is. Maar we kunnen het beter een jaar uitstappen, stellen en het uiteindelijk goed te laten landen om uiteindelijk straks een goede organisatie te krijgen. En dat hebben we gedaan. En dat is nog gebeurd. En dat is gebeurd. Die ambtlike fusie is rûnkaam mei de DDFK, dus mei dan derby. No ek de bestjoerlike fusie wurdt mei yngong fan 1 jannewaris dy nije gemeente, Noardeast-Fryslân. Bilker, is dy klear foar alle opjeften dy't dit gebiet hat? Want we hawwe yn 'e kollum fan Inne Bilker. Famylje, ja. Je famylje fan jo, soe ik krekt sizze, mar foarige oere, dy hiene al wat dingen, hè? De krimp. Ja, koe, ik had, Huzenbou. wy koene net hearre, dus ik ha net heard wat er Nou ja, sein. Der lizze wat opjeften. Hè? Dat Ja, minder dat is ek minsken sa. hier Dat is wenje. ek sa. Nee, mar dat is it leuke fan dit Foarsjenningen op gebiet. peil hâlde. Wy, ik, ik, ik Ken soe der dat. echt sin oan ha om dermei oan de slach te gean. Want it binne trije hiele ferskillende gemeenten. Toch ha se inselde soart problematyk. We binne allegear ontzettend eager oer wurk, wurkgelegenheid. We binne eager om oan ús doarpen wat te dwaan, want we wolle it der moai en netsjes foar stean te hawwen. We hawwe in prachtige stêd, we hawwe hiele bysûndere moaie doarpen. Dêr mei iets mei. Nou, en dan komt jo fraach, hoe gean we hjir yn 'e amtlike struktuer Hoe sitte we yn al dy ûntwikkelingen? Dêr haw ik wol soargen oer, moat ik earlik sizze. Wat foar soarch? No, sjoch, we binne, wy komme allegear út dy trije ferskillende gemeenten. En dan bist net direkt op dat nivo foar dy nije gemeenten. Ek wy bestjoerders moatte, wy moatte ek ús tinken even omsette dat we nei in oar gebiet sitte. En dat is amtlik, het, hast noch net oeral de minsken op dat nivo watst eigenlik graach wolst. Dat is logysk, dat is hartstikke logysk, want dat is in fúzjeproses. Dus dat groeit. Mar no ja, dêr ha ik soargen oer. Kinne je in foarbyld nimme? Op welk flak kinne je it hiel konkreet meitsje? Jawol, ik kin it hiel konkreet meitsje. Ferskillende foarbylden, ja, mar jo freegje my nei ien. Ekonomyske ûntwikkeling fyn ik hiel belangryk foar dit gebiet. No, dan moatst in hiele sterke ôfdieling ha. Moatst in hiel sterk team ha. Dat team wat der sit is trouwens hartstikke sterk, mar ik woe dan wol even in tandje mear. Mear, mear foarbylden? Mear minsken, mar net sasear mear minsken, mar wol even kwalitatyf. Datst ek bijvoorbeeld accountmanagers hast foar sektoaren yn bedriuwen. Datst dêr in soart ambassadeurfunksje fan makkest. Ja, dat is myn ideaal. We hâlden fan foarsjennings, dat is hjir natuerlik ek in hot tema Van den Berg. Ik vind het belangrijk, en daar verschil ik een beetje in met, van mijn collega's. Ik vind het heel belangrijk dat men fysiek in het gebied aanwezig is. Het is, een, eh, het is een, een groot gebied geworden. Het loopt van de Halmroek eh, aan de westzijde tot aan de grens met Groningen aan de oostzijde. Dus wat dat betreft is het een groot gebied. Er zijn ook heel wat dorpen. Ik meen dik, dik meer dan 50 dorpen dat we met elkaar hebben. Dus ik vind het heel belangrijk dat dus de gemeente fysiek aanwezig is in dat gebied. Dat er niet te, te grote afstand is. Je kunt niet, ik ben dus ook geen voorstander van om alles maar uiteindelijk te concentreren, bijvoorbeeld in Dokkum of in Damwoude in de samenwerking. Nee, ik vind dat je moet zorgen in het kader van het gebiedsgericht werken. Dat je zegt van laten we ook in het gebied aan de oostkant en de westkant een duidelijke post hebben waar mensen naartoe kunnen gaan. Daar zijn verschillende voorbeelden van in het land en dat werkt gewoon hartstikke goed. En om juist te voorkomen dat in deze fase het bestuur vervreemdt van de bevolking, moet je daar extra oog voor hebben. Wêr soene je it dan ha wolle bijvoorbeeld? Nou, bijvoorbeeld je zou kunnen zeggen voor zo'n gebiedsgericht werken zou het heel goed kunnen dat je de bestaande gemeentehuizen in Kollum en bijvoorbeeld in, en, in, in Ferwert, dat je die daarvoor gebruikt. Dat zijn goed geoutilleerde uh, voorzieningen daar zo en die kun je gebruiken. Maar daar is mijn collega het niet mee eens, maar dat weet ik wel. Maar wij respecteren elkaar daar wel in, maar dat vind ik wel. Nou, dan we haast en verder praten, want het is, uh, het is verslaggever Bouke Koning. Hè? Ja, het is jou wat zien, dus Bouke, uh, do kinst fêst al wat mear fertelle. Ja, dat kin ik seker. Want we witte ynmiddels dat der no al wol wat útslaggen binnenkomme. Um, de stimmen wurde teld op ieder uh, stemburo. Dus op de lokaasje wêr't de stim ek daadwerklik útbrocht binne. Uh, dat wurdt dan terugbelle, uh, folgens my hjir nei it gemeentehûs. En ynmiddels um, kinne wy fertelle dat der wol it ien en oar al gebeurt. Dat der yn ieder gefal al berjochten binnenkomme. Neist my stiet uh, Ida Boorsma. Um, ja, we steane yn it stêdhûs, it gemeentehûs fan Dongeradiel. Wat is dyn funksje offisjeel fan Jonne? Ik bin spesjalist burgerzaken en ik sit yn de wurkgroep ferkiezingen. Kinst my útlizze hoe't it no giet? Want uh, healoere lyn binne de stemburo's tichtgien. Hoe is no it proses hjir om derfoar te soargjen dat wy sametien de earste útslaggen te hearren krije? We wolle dat it proses uh, sa snel mooglik ferrint. Dêrom hawwe we in belteam uh, hjir op it gemeentehûs. En uh, we wolle dat de foarsitter sa snel mooglik de stimmen telle en earst de útslach trochbelje. En der binne al aardich wat stimmen trochbelle fan de Jannes. Want dêr sit hiel Noardeast-Fryslân natuerlik no op te wachtsjen. Is der al wat binnen en wat hast al binnen? Wy hawwe al, no, ik ha hjir al in stapeltsje binnen en ik tink dat der mominteel al mear wer binnen is. Ik bin hjir al in skoftsje even by dy. Dus ik tink dat der mominteel de earste 12, 13 stimburo's al, al binnen binne. En no uh, begryp ik dat, uh, dat we per 10 stemburo's probearje te presintearjen. Dus dat betsjut eigenlik dat de earste útslach sametien oer in pear minuten al oansteande is dêr yn de IJsselberg. Dat hoopje ik ynderdaad, dat se dêr de earste útslaggen binnen ha en dat se dêr it presintearje kinne ynderdaad. Ja. Wat wie de earste, it earste stemburo watsto binnenkrigen hast mei dyn team? Sweagerbosk wie de earste fan de jonges. En dy wie uh, kertier oer njoggenen hat dy út uh, trochbelle, dus dat fûnen wy uh, frij snel. En wannear ferwachtest de lêste? It is altyd hiel muoilik te sizzen, mar uh, ja, we hoopje dochs uh, dat it allegear sa snel mooglik giet fan de jonges. Ja. Hielendal goed. Hoe langer ik dy fan it wurk ôfhâld, des te langer wachtsje wy op de útslaggen. Dus ik lit dy gau gean. Ida, dankjewol foar no. Graach dien. En Ida dy giet wer bezich mei it belteam om dêr de útslagen binnen te krijen. Ja, Sweagerbosk wie dus it earste stembureau wat klear wie. Wierum binne yn ieder gefal al binnen, Moarra en Nes ek. It earste mobile stembureau ha ik hjir ek achter my delskowen sjoen. Dy hawwe ek alles al teld. Dus dat betekent dat binnen no en in pear minuten de earste tuskenstân presintearre wurdt by jim yn de IJsselberg. Riedsferkiezings yn Noardeast-Fryslân. Folgje de útslach by Omrop Fryslân en RTV NOF. Fryslân kiest. En Fryslân kiest is der hjir by Omrop Fryslân en by RTV NOF oant 12 oere fannacht. Mar dadelijk dus dy útslach en it wurdt hieltyd spannender. Sa gau dy der binne, dan hearre je dat hjir yn it programma. Mar krekt as yn de earste oere fan Fryslân kiest is der ek yn de twadde oere wer in kollum. En dy komt no fan teatermakster, dosinte, regisseur en aktrise Eline de Vries. Tsjintwurdich út Ljouwert, mar earder fan Westergeast. Eline, de mikrofoan is foar dy. No, goeiejûn. Um, efkes in yntroduksje op de kollum. Want ik folgje sa as wol mear uh, minsken ferskate nijspagina's op Facebook, Omrop Fryslân, RTV Noardeast-Fryslân. En sa begjint de nijsberjocht altyd mei it plak wêr't it nijs plakfynt. En in oantal jierren foel my al op dat der in hiel soad nijs yn Kollum wie. Kollum hjir, Kollum dêr, Kollum dit, Kollum dat. En no bin ik altyd wol wat, wat trager mei dat soart dingen. Sa haw ik in hiel skoft fan myn libben altyd tocht dat de ôfslach by Zurich, by de Ofslútdyk in ôfslach nei Switserlân wie. No, ek mei dit uh, Kollum Doe't ik efkes hjirfoar frege wurde en ik al in skoft lyn en derachter kaam hoe'tst it skriuwst, dus blykt de kollum dochs net sa sensasjoneel te wêzen as ik tocht. Mar goed, in kollum dus hjir, ferjûn yn Dokkum. Op in waarme simmerdei sit ik op in bankje by de seedyk yn Holwert, of moat ik sizze Holwert oan See. In âld wyfke komt neist my sitten en wy tuere oer it wetter. Wêr komst wei? freget se. Ik gniizje fan binnen. It is altyd ien fan de earste fragen dy'tst krijst ast ergens bist. De fraach is dan fansels wat se presys bedoelt. It plak wêr't myn hûs stiet, ik de sleutel alle dagen yn it slot stek en wêr't ik moarns wekker wurd, of bedoelt se myn berteplak, dêr wêr't ik hikke en tein bin? Ik bin berne yn it sikehûs, hjir yn Dokkum. Kom ik dêr, of better sein hjir, dan wei? Mar dêr bin ik net grutbrocht. Ik bin opgroeid yn Westergeast, Kollumerlân. En ik bin der ientsje fan Aldert en Nynke en myn heit, of myn mem wie der ientsje fan de molkboer. Dat is gjin grap. Ik bin der ientsje fan. Dat is blykber ek goed om te witten. Mar wêrom eins? Ik bin dochs gewoan ik en makket it út wat foar wurk myn heit docht of hokker kleur myn mem hat? Mar goed, ik dwaal ôf. Ik moat dochs in kar meitsje en om't ik der noch net hielendal út bin, kies ik derfoar om alle kearen in oar antwurd te jaan. Dit kear kies ik foar Westergeast. Dêr haw ik de measte jierren fan myn libben wenne. Measte stimmen jilde, demokratysk sjoen it bêste antwurd. Westergeast, sis ik. Ah, in wâldpyk dus. Hast ek in mes yn de bûse? Haha, goeie grap, tink ik dan. Is dat it iennige wat der assosjeard wurdt mei de Woden? En bin ik dan in wâldpyk, freegje ik mysels ôf. En wat is dat dan? Ik moat earlik sizze dat ik wol gnize kin om hoe't wy as wâldpiken sommige wurden út ús mûn fabrisearje. Ja, saterdei mei de trein fanút de Westereen even te beun by in maat fan my yn Veenwouden. Ja, beëlige bliksem. It wâldwyfke en ik hawwe in petear oer it ûnderwerp. Tiden feroarje, begjint se, wylst wy oer de see tuere. It wyfke wenne al har hiele libben yn Holwert en nei eigen sizzen in echte Holwerder. Kin ik ek in Holwerder wurde? freegje ik. Nee, seit se dúdlik. Wêrom net? reagearje ik. In echte Holwerder is hjir berne. Oké, mar as ik my hjir no thús fiele wol? Se tinkt efkes nei, stiet dan op en seit, Ast dy mar oanpast. En se ferdwynt. En wylst ik oer de ûndergeande sinne sjoch en myn tinzen der efkes oer gean lit, tink ik, ik sil dus nea in Holwerder, in Damwâldster of in Ferwerder wurde, omdat ik hjir net berne bin. En ik bin gjin Wâldpyk en gjin Kollumerlânder, want dat bestiet aanst net mear. Ik wenje no yn Ljouwert, mar ik fiel my ek gjin Liwarder. Ljouwert is gjin Fryslân, sizze se dochs. Mar ik fiel my wol ferbûn mei Fryslân. Is it dan de taal? Mar de taal en myn taal feroaret, want ik praat net mear Woudsk. Alhoewol der yn de Wouden ek wat tal oan ferskillende kleuren binnen de taal binne, Kollum it Kollumers, Boerum it Boerumers, it Westereen it Westereeners ensafuorthinne. Ik bin dus gjin Ljouwerter, Dokkumer of Westergeaster. Bin ik in Fries? En is it omdat ik Fries sprek? Myn freondinne Karin wennet al har hiele libben yn Fryslân. Kin sy har dan ek in Fries fiele? En wat is eins in Fries? Is it dat wat ús bynt, de taal, de kultuer, it ferline, ús tradysjes as nasjonale minderheid? Wy binne de Friezen, sy binne dit, hear ik dan. Mar wat is dan in wy en wa bin ik? Efkes fiel ik my allinnich dêr op it uterste godfergetten plakje yn Fryslân. Wêr hear ik by? Ik wurd der earlik sein in bytsje bang fan. Wêrom moat it ien mear wurdich wêze as it oare, it ien it oare útslette? Wy binne toch as allegear minsk? Dokkumer, Kollumer, Westerener, Fries, Nederlander, Europeaan, wrâldburger. Iepen mienskip, dat wie it tema fan dit kulturele jier. Yn dit jier wiene slash binne wy efkes allegear ien. Ljouwert, Fryslân. Of yn alle gefallen wie de gedachte, mei-inoar, nei-inoar harkje. De sinne giet ûnder, ik gean wer nei hûs. Haw ik no in antwurd? Warskynlik allinne mar mear fragen. It iennige wat ik wit is dat it feroaret. Dat ik feroarje en dat wy feroarje. Der ferdwine dingen, mar komme ek nije dingen foar werom. Wy binne mar in stipke yn de tiid. It iennige wat ik wol is my thús fiele. Dat elkenien sich thús fielt. Of it no yn Europa, Nederlân, Fryslân, Noardeast-Fryslân, Westergeast of yn Kollum is. Dankewol. De kollum fan Elide de Vries bringt de tiid op hast 20 foar tsienen yn Fryslân kiest. Tiid om de grutte seal hjir fan de IIsherberch yn Dokkum op te sykjen. Want bin der útslaggen? René Koster. Der binne útslaggen en dy wurde no bekend makke troch Marga Berndsen. Magda. Goedenavond, dames en heren. U heeft er even op moeten wachten, maar er was een column uh, en we kunnen niet inbreken in een column natuurlijk. Maar de spanning stijgt. Als het goed is, hebben we de uitslagen nu van ongeveer 10 gemeenten. En dat komt op het scherm als het goed is. Dan kunnen we zien welke gemeenten ondertussen binnengekomen zijn. En het is zo'n mooi scherm. Ik heb hem net al gezien. Waar blijft hij? Je verneemt het. Dat om een beetje de spanning te laten toenemen. Die mensen willen weten waar ze aan toe zijn hier. Daar komt wat. Een blauw scherm. Het was een heel mooi groen kaartje met allemaal de stembureaus erin getekend. En vervolgens het volgende plaatje met alle partijen eronderin. En daar konden dan de zeteltjes ingetoetst worden. Nou, ik probeer het maar wat vol te praten. Dan, krijg, dan kunt u zo meteen... Even de zaal in. Het is misschien wel aardich om even te sjen hoe't de minsken yn de seal echt sitte te wachtsjen op dy alderearste útslach. Dy't op dit momint dus even yn in pijplijn sit en der no noch net útkomt. Dus de spanning nimt echt wol ta. Mar ja, der skynt ergens noch wat út dy pijplijn komme te moatten dat der op dit momint yn stykjen bliuwt. Dus ja, hoe lang duorret soks, dat witte we ek net. Ja, dêr komt wat. Daar is die. Als het goed is, dan ziet u... Nou ja, ze zijn niet opgelicht. Ze zijn denk ik wat donkerder geworden. Daarvan hebben we nu de uitslagen binnen. Dan gaan we naar het volgende plaatje, denk ik. Dat is nog spannender. Kijk, daar ziet u de partijen onderin. En dan beginnen we met de partij die de minste stemmen tot op heden heeft gekregen. U ziet daar bovenin dat het aantal kiesgerechtigden 3163 was. En dat er daarvan 1639 mensen hebben gestemd. En dat het opkomstpercentage ruim 51, bijna 52% is. Dus dat is eigenlijk best wel mooi. Nou, gaan we nu kijken naar de uitslag. Denk ik, hoop ik. Kijk, de Waddenpartij, 37 stemmen. ELP NEF, 58 stemmen. GNF, 84 stemmen. P van de A, 111 stemmen. Sin, 185 stemmen. De ChristenUnie, 189 stemmen. De VVD, 282 stemmen. Het CDA, 313. En dan de FNP, 380. Ik, ja, dit, we zijn er nog niet, hè? Dit is pas de eerste telling, zal ik maar zeggen. Dus er kan nog van alles veranderen. Ik kom straks weer bij u terug. Oh, die zetelverdeling komt ook al. Nou, gaan we kijken. En ik zeg erbij voorlopig, hè, want er kan nog van alles veranderen. De Waddenpartij niet, ELP-NEF 1 zetel. GNF ook 1 zetel. PvdA 2. ChristenUnie 3. SIN 3. VVD 5. CDA 6. FNP 8. Nou, dat is het voor dit moment. Zodra we weer 10 stembureaus hebben, kom ik weer bij u terug. En het wordt steeds spannender natuurlijk. Geniet u nog even van een drankje en een hapje. Nou, verrassend kan het in elk geval nemen. In elk geval ik dat de VVD op dit moment er opmerkelijk heeg uitkomt. Dat zou ik komen kennen omdat er gemiddeld wat meer dwarpen uit stembureaus uit Kollumerlân meid gong binnen in deze eerste zien. Dokkum zie het er nog net bij. Misschien dat het platteland daar terug ik de FNP wat sterker eruit komt en dat het CDA dadelijk nog komt. Maar het is al je koffiedik, Sjen. Het ben de eerste zien, maar er volg je nog volle meer. Maar de eerste toon is zet. René Koster dus, maar de uitslag. En wij hebben hem hier op tafel bij Omrop Fryslân en RTV NOF in het programma Fryslân Kiest Verzeld. Maiskreun, alteast de pen van Andries Bakker, die docht het gelukkig altijd. Ze hebben nog één keer terugnemen, de voorlopige uitslag, maar het zien stembureaus en net het zien gemeenten telt. Ja, dat al 51% rom opkomst, dus dat is al positief. Dat het al meer is dan een oren weer in die verkiezingsdaal rond de tijd in Friesland. Maar als we dan zeggen naar de stemmen en dan doe ik het maar even niet zitten, hè, want dat is denk ik het Voor het handigste. handigst, ja. Ja, van die 29 zitten die de nieuwe gemeente hier van Noordoost-Friesland het ging het dus 8 naar de FNP, zat het nou liek het. Het CDA krijgt er 6, de VVD 5, verrassend. Komen we direct even op. ChristenUnie 3, dat hield ik van SIN. En SIN, dat is dan die geerwerking tussen Green en Links, Dongerdeel Sociaal en ik nog wat D66 en SP-meesken erbij. Die had ik 3, PvdA 2, Gemeentebelangen 1 en de ELP 1. Dus 8 van de 9 partijen die het meedoggen, die komen in die rie. Zat het no lieket, dus naar het zien stembureaus, alleen op de Waddenpartij net. Ja, nou wordt dan over die VVD, hè, heel kwaad misschien, Bilker. Dat kan wel eens komen, het Jelle Boerema effect het wel neemt, dat er een heel soort dwarpen uit Kollumerlân binnen. Hè. Dat zal denk ik nooit het geval wezen. Dat wie bij de vorige verkiezingen absoluut het geval. Maar het eerste hoek van Kollumerlân, dat is heel sterk VVD, maar ik zei is eigenlijk heel sterk Jelle Boerema. Heel bekend, betoogd Wethouder in wethouder, Kollumerlân, ja. fantastische man. En hij kent iedereen en iedereen kent hem. Dus puur het Jelle Boerema effect. En dat is ook leuk voor in de politiek dat zoiets voorkomt. Ja, wat vind je ook bijvoorbeeld van de tussenstand? Dat nou, Ja, ken je er wat dat mee? is, ik ken er niks mee, want het is nog maar een tussenstandje. En ik hoef er ook niks mee, maar het is ik speculeer nou dan wat we doen. Ik mooi, toch? Ja, dat is hartstikke leuk. Maar Want het we CDA, wachten maar even aan. Het CDA, van oudsher tot de Grutste die van den Berg. Je bent van het CDA zelf, waarom maar nou even op 6, 2 achter het FNP. Ik durf er nog niks van te zeggen. Nee. Maar dat is wel heel kwaad Ik aan de bocht. durf er nog niks van te zeggen. Uiteindelijk, het kan alle kanten nog uit. Dus wat dat betreft zeg ik van even rustig aan. Dus even zien wat er verder gebeurt. Straks komen ook de stemmen uit Ferwerderdiel komen binnen. Dat hebben ze van huis uit. Is dat altijd een sterke C D A-gemeente geweest. Dus wat dat betreft moeten we eens even afwachten hoe het gaat. En uiteindelijk zeg ik altijd maar, dat geldt voor iedere burgemeester. Ze zijn me allemaal even lief. Dat is een mooi antwoord, hè? Zo is het. Dat zal Waanders, ik zeg dat denk ik, vrouw Waanders. Jo Ja, zit nog maar in de het is Waadhoeken ja. natuurlijk. Jo zit hier helemaal ontspannen natuurlijk, hè? Want je bent eigenlijk al een andere gemeente. Maar als P van de A, door die pet toch ik even op een beetje. Dit is net echt een P van de A-hoeken. Noordoost-Friesland. Nee. Hoe Nee. kan dat? Ja, dat weet ik niet. Dat vind ik echt hartstikke lastig om dat te duiden. Ik weet wel, toen ik binnenkwam, dat we in de tijd dat de Partij van de Arbeid hier in Dongeradeel 4 zitten hier. En dat wie ik weer voorbij bij die verkiezings in 2014, wie dat? Ja. Maar toen ik binnenkwam, hier ze 4 zitten. Maar dat ging ook mij de landelijke ontwikkeling. En dat is denk ik voor een part bloed dat ik zag. Maar misschien dat nou, omdat het nou alleenig die verkiezingen in Friesland, alleenig in Noordoost, dat is toch wat meer couleur lokaal. En dat vind ik echt mooi. Ja, dat het echt lokale verkiezings binnen met minder invloed vanuit het landelijk. En wat dan de uitkomst is, ja, dat vind ik, en dat meen ik echt als burgemeester. Ik hoop je dat het in elk geval zou wezen kan dat waar ik de coalitie vormen zal en hoe de rie ik eerst is, Dat minsken de goede dingen dogge en goed gearwurkje. Dat fyn ik as boargemaster altyd it alderbelangrykst. Ja. Aanst op ien jannewaris, dan is it safier. Dan giet dy nije gemeente fan start. Der giet in âldjiersnacht oan foarôf. Ik wit dat jo, Van der Berg, yn Ferwerderadiel de gewoante hienen om yn de stoel te sliepen yn âldjiersnacht. Om... In de stoel te Ja, sliepen? toch? Dat heb ik wel eens gedaan, ja. Ja, dêrom. Ja, Ja, jo dat sieten yn de klopt, stoel te wachtsjen fan mocht it ergens misgean, is it Ja, no wol is ris dat sa? gebeurd. Hoe, hoe is dat no eigentlik? Want hoe, Ik wat, moet wat zeggen, foar dat- âldjiersnacht krije jo De no? afgelopen jaren is het wat dat betreft rustig gebleven in Ferwerderadiel. Ik heb ook de burgerbevolking daar ook de afgelopen jaren zeer voor gecomplimenteerd. Dat ging eigenlijk geweldig. Dat was een goede harmonische samenwerking. Er werd ook nogal wat geïnvesteerd door de gemeente en er werd ook nogal wat georganiseerd in de gemeente. Dat is op, de, op, de, op, op, op zichzelf is dat een goede zaak dat dat gebeurd is. En voor dit jaar hebben we toevallig gisteravond hebben we weer gesprekken gehad met mensen. En over het algemeen loopt dat goed. Zij het dat Hallum waarschijnlijk, zoals het nu lijkt, nog niet bereid is om een feest te organiseren. Nee, mar dêr sit in probleem, hè? Dat krijgt no de weryndieling en ook in dat feest net mear. Dat ligt dus aan de mensen daar zelf. We hebben dus wel aangegeven gezegd wat de voorwaarden uiteindelijk zijn. De wetten zijn ondertussen ook strenger geworden. Dat geldt ten aanzien van het roken en dat geldt ten aanzien van de drankverstrekking. En ook ik als burgemeester kan daar niet omheen. Zij het wel dat we gezegd hebben van als u met bandjes werkt om de pols, met polsbandjes, dan is ook duidelijk wie wel drank mag hebben en wie niet drank mag Maar hebben. even En dat even werkt in wel. alle eerlijkheid, hè? Want in alle eerlijkheid, die regels binne no dan net opiens feroare. Die Dat wie toch vorig vorig jaar jaar ook ook zo? al. Die waren vorig jaar waren die er ook al zo. En toen hebben we toch gezegd van we geven de prioriteit buiten voor wat betreft het oplossen van problemen. En uiteindelijk zeggen we binnen, dat hebben we toen de tijd wat, dat hebben we toen gedoogd, heel bewust. We moeten weer even richting het stedhuis, want dus verslagjouwer Bouke Koning die het volgens u weer een nieuwe uitslag te pakken. Zo. Ik krijg de uitslag van het stembureau waar wij van de Jonne hier op locatie binnen. Vanuit het gemeentehuis in Dokkum. Daar ben de stem inmiddels ekteld. En ik jerk vanuit de centrale regie, zo neem ik maar even, dat 22 van de 44 stembureaus nou inmiddels teld binnen. Dus daar wordt het in en oor nog berekenen. En zometeen zal de tweede tussenstand ik bij hem daar in de IJsherberg bekend maken worden. Omdat het stem publiekelijk is, koen wij hier in ieder geval meisje met het stem van de tellen van de stem, door ik het weer. En dan is het wel nieuwsgierig om misschien van een specifiek bureau zien te laten wat nou eigenlijk de resultaten worden binnen. Dus schreeuw mij, zou ik zeggen. De stem die hier in het gemeentehuis uitbracht binnen voor de ELP-NEF binnen 63 komt de del op 9%. Voor de Partij van de Arbeid 82 stemmen, dat is 12,5%. Zin, zo'n 80 stemmen, komt op 13,3% uit. De ChristenUnie, 51 stemmen, wat stiert voor zo'n komma zo'n procent. Dan komt de FNP, 100 zo'n stem, dat komt deel op 16,4%. CDA, 116 stem, zantje komma zo'n procent. De gemeentebelang had 22 stem gekregen, dat is dan halve procent. En dat had de VVD ook helle, ook halve procent voor 22 stem. En de Waddenpartij 4 stem hier via dit stembureau binnenhellen, 0,6%. Dan komen we dus op 654 stem, is 100% uit. En dan kunnen we dus zien dat de meeste stem hier, de zantje komma zo'n, hier voor het CDA behellen binnen. Op de voet volgen maar 16,4% voor de FNP. Dus dat zijn de uitslagen hier van het stembureau in het gemeentehuis van Dongeradeel. Fryslân kiest. Woansdei 21 novimber. Riedsferkiezings yn Noardeast-Fryslân. 10 minuten foar 10 is it yn Fryslân kiest, it mienskiplik ferkiezingsprogramma fan Omrop Fryslân en RTV NOF. Werom nei de grutte seal hjir yn de IIsherberch yn Dokkum, dêr't we útstjoere. En yn dy grutte seal, dêr stiet it grutte skerm, dêr stiet Magda Berndsen by, wêr't René Koster alwer 10 nije stemburo's by kaam binne. Dat lûd krij ik hjir krekt fan de griffier dat der wer 10 nije stemburo's wêze soenen. Dat betsjut dat Magda Berndsen de mikrofoan wer krijt. En dat betsjut dat we dus op nei de tuskenstân fan 20 stemburo's gean. Weer uitslagen binnen. Dus we gaan weer even kijken. U ziet welke stembureaus nu binnengekomen zijn. En dan gaan we maar gauw, denk ik, naar de uitslag. Dit zijn wat meer kiezers. Als ik het goed zie, zijn dit er 10.306. En daarvan hebben 4722 mensen gestemd. En het opkomstpercentage was hier 45,82. Dus dat is wat minder dan we net hadden. Gaan we nu naar de uitslag. De Wadden, 81 stemmen. GNF 289 stemmen, denk ik. ELP NEF 295 stemmen. P van de A 381. ChristenUnie 511. VVD 574. SIN 706. FNP 884. En het CDA 1001. We gaan ervan uit dat dat niet de 1001 nachten zijn. Dan gaan we nu naar de zetelverdeling. De Wadden komen er nog niet in. P van de A 2. ELP NEF 2. GNEF 2. ChristenUnie 3. SIN 4. VVD 4. CDA 6. En FNP ook 6. Ik denk niet dat we nu al een totaal kunnen zien, maar u gaat allemaal zelf die, die optelsom natuurlijk maken. Oh, dit is al cumulatief. Kijk aan. Dit is dus na alle tellingen. Dus zo ziet het er nu uit. Spannende uitslagen. Ik kom straks weer bij u terug. Nou, opmerkelijk eh, dus dat eh, de VVD het goed dwaan bliuwt. Je sjogge wol, it spant erom CDA of FNP wa de grutste partij wurdt. It hinget der natuerlik ek fan ôf welke stemburo's je krekt allegear meinimme. Eh, Dokkum sit der noch net by, dus dat betsjut dat it noch hielendal oars komme kin. Opmerklik is ek dat de ELP it net allinnich liket te rêden, mar fuortendalik mooglik al mei twa setels deryn komt. En ek opmerklik fyn ik alteast dat de progressive fraksje SIN it nei ferhâlding hiel goed docht. Mar ja, je witte, 20 stemburo's, it is in earste trend. Mar we seagen al, der sit in grut ferskil tusken de earste en de twadde. Dus it kin samar wêze dat dalik nei 30 stemburo's it wer hielendal oars is. En dat is it leuke fan sokke spannende ferkiezingsútslaggen. René Koster hjir even fierderop yn de IJsherberg. Dus 20 fan de 45 stemburo's dy't no bekend binne. Opkomstpersintaazje 45%. Je hat allegear meikrigen. En as we it fergelykje nei 10 stemburo's, dan kinne we sizze dat de FNP der toch wol in bytsje twa kwytrekke is. VVD is der ien kwytrekke en dy geane dan nei respektyflik SIN, de gemeentebelangen en de ELP dy't der allegear ien by krije. Dus hiel koart noch eefkes, as dat kin. CDA en FNP no like grut, seis sitten. CDA wol mear stemmen. VVD en SIN ha der beide fjouwer. ChristenUnie trije en dan noch trije mei twa sitten. De Partij van de Arbeid, gemeentebelangen en de ELP. En de Waddenpartij komt der ynderdaad wer net yn. No even hiel koart wer even in reaksje fan Van den Berg. Nou, je ziet dus dat FNP en CDA eigenlijk op kop liggen op dit punt. Maar ja, dit is nog niet eens de helft van de stemmen wat geteld is. Dus we moeten nog even wachten wat de rest uiteindelijk doet. Maar het is wel een ontwikkeling die wel in de lijn van de verwachtingen ligt. De lijn van de verwachting, CDA, FNP soene dan in kolleezje foarmje. Ja, dat se sjogge, mar ien partij dy't fjouwer sitten hat. Dat soe SIN of it VVD wêze kinne. Sa't it no liket, Bilke. Ik tink dat it op grûn fan dizze foarlopige útslach, ja, wie bin ik, mar yn ieder gefal wol fjouwer fraksjes oan tatrede. Je hawwe noch trije al mearderheid. Jawel, mar ik tink dat it wol fjouwer wurde kinne, sille. Ik woe mei de boargemaster noch graach, want de âldjiersnacht sliepe jo noch yn de stoel. Binne jo no noch ferantwurdlik foar de iepenbiere oarder? Ik slaap niet meer in de stoel, dat valt allemaal mee. Ik slaap rustig in mijn bed. Maar op 1 januari, nije gemeente, Maar op hoe 1 giet dat januari dan? dan ben ik formeel natuurlijk geen burgemeester meer. Dan is er dus een waarnemer. We weten dat nog niet. Dat ligt allemaal nog in de boezem van het provinciehuis verscholen wie dat mag zijn. Dat mag Maar vlug gebeuren al, ja, het hè? spreekt natuurlijk vanzelf dat afspraken die worden gemaakt voor 12 uur, dat die ook na 12 uur blijven gelden. Dus op dat punt zullen de zaken taken netjes overdragen. Mar sa is it formeel echt, jo binne tot 12 oere nachts Tot ferantwurdlik. 12 uur, 2400 uur ben ik verantwoordelijk. Dus Bilker ek, jo kinne om 12 oere yn feite op bêd gean, dan is it klear. Ik ha altyd in soad sliep nedich. Ik sit noait yn de stoel, ik gean altyd op bêd en dan helemaal. Dat is Mar ik, ferstannich. ik drink earst wol even myn fles wyn leech. Oh ja, en Dat frou kin no Waanders, einlik. jo sitte yn de Waadhoeke, dus jo moatte troch nei ien jannewaris, of net? Ja, ik ha gewoan piket mei âld en nij. En no, ik wenje der noch net. Dat, dat moat noch yn de rin fan it, fan it, fan it jier. Mar ik, ha, ik, ik wol sels ek altyd piket ha. Dus sa as altyd bin ik, ik gean op bêd. En as der wat is, dan, ik ha de mobyl as altyd nachts by my. En as der wat is, dan wurd ik belle. Hoteltsje yn Frjentsjer? Foar de sekerheid? Nee, ik, de, de, de loco dy is ek altyd wol ree om as it nedich is as earste te plak te wêzen en dan gean ik der achteroan. Dus dat komt fêst goed. Wie is dan de dupe fan dy loco's? No, dat soe wolris Caroline de Peer wêze kinne, mar dêr komme we altyd út. Ja. Hiel koart noch even foar Bilker en Van den Berg. Koart antwurd graach, want we binne hast oan it ein fan de tiid. Bilker, wat sille jo dwaan as jo mei pensjoen binne? Begjin, begjint er wer. Ja, ik sil in boek ik wol skriuwe. witten. Hoe faak moat ik dat noch Ja, sizze? mar goed, de minsken thús witte dat miskien. Ja, hè? want ik ha it foar Omrop Fryslân. Ik sil in boek skriuwe. En noch even in ûnderwerp. Dominic Celle. Ja, Dominic Celle. Dus dat, dat kostet in soad tiid. Jo Van den Ik ga Berg? geen boek schrijven. Nee. Ik ga Wat geen sil je boek wat dwaan? Wat ik wel ga doen is dat ik eerst eens even rustig kijk van wat ik kan gaan doen. Dus even rustig aan. Ik heb nog een aantal klusjes heb ik, thuis nog even te doen. En voor de rest moet ik nog eens wat lezen. En ik moet mijn studeerkamer eens even op gaan ruimen. Dus wat dat betreft even een stukje retraite en dan eens kijken wat we gaan doen. Bringt de tiid op hast tsien oere. Dank oan de boargemasters, de âld-boargemaster fan Dongeradiel en de huidige boargemasters fan Kollumerlân en Ferwerderadiel en Dongeradiel. Hast tsien oere, noch oant 12 oere fannacht hjir Fryslân kiest by Omrop Fryslân en RTV NOF. Mar dalik fansels mear útslaggen, Andries. Ja, en hjir oan tafel sille we dy dus analysearje, dy útslaggen. Want wie mei aansten it inisjatyf nimme by de ûnderhannelingen oer it nije kolleezje? En wa binne dan dy mooglike partners? En wat betsjut it úteinlik ek foar de kommende steateferkiezings yn maart? Dat aanst yn it kommende oere. Fryslân kiest oant 12 oere fannacht by RTV NOF, by Omrop Fryslân op radio, televyzje en ynternet. Ik soe sizze, graach oant dalik oan de oare kant fan it NOS Journaal. Tige tank. 24 oeren deis op omropfryslan.nl, de Omrop-app en 92.2 FM. Omrop Fryslân. Ofstimd op dy. Freddy van Tijn met het NOS-journaal. De berekeningen van vliegtuiglawaai rond Lelystad Airport kunnen niet kloppen. Nieuwsuur meldt dat geluidsingenieurs dat schrijven in een rapport. En de samenwerkende actiegroepen tegen laagvliegen zeggen op basis daarvan dat minister van Nieuwenhuizen zich baseert op ondeugdelijke informatie bij beslissingen rond Lelystad Airport. Er zijn grote verschillen geconstateerd tussen het aantal decibellen dat bij verschillende gelegenheden is gemeten. Volgens minister van Nieuwenhuizen zijn de verschillen niet ongebruikelijk, volgens de experts uit de regio wel. Een en ander heeft ook gevolgen voor de grootte van het gebied dat overlast zal ondervinden van Lelystad Airport, het zogenoemde contourgebied. Ryanair komt niet naar Nederland voor een gesprek met Tweede Kamerleden over de veiligheid en de arbeidsomstandigheden van luchtvaartmedewerkers. In een brief aan de Kamercommissie schrijft de Ierse luchtvaartmaatschappij dat het gesprek vooral dient om Ryanair aan de schandpaal te nagelen. In Europa voert Ryanair al een tijd strijd met zijn personeel over de arbeidsomstandigheden. Topman O'Leary schrijft onder meer dat er geen enkel bewijs is dat de luchtvaartmaatschappij in de loonkosten snijdt om goedkope vliegtickets aan te kunnen bieden. En hij heeft geen zin om dat met vakbonden te bespreken die volgens hem leugens blijven verspreiden. Niet alleen Ryanair overigens heeft de uitnodiging van de Tweede Kamerleden afgeslagen. Ook KLM heeft afgezegd, maar waarom is nog niet duidelijk. En in Kenia hebben gewapende mannen een Italiaanse vrijwilligster ontvoerd. Ze drongen een dorp in het zuidoosten van het land binnen op zoek naar deze vrouw. Vervolgens gingen ze er schietend met haar vandoor. Zes mensen raakten gewond. De Italiaanse vrouw is 23. Ze zette zich in de regio in voor weeskinderen. Het weer op de meeste plaatsen droog. De temperatuur daalt en in het binnenland tot rond het vriespunt. Morgen ook meest droog en dan ligt de temperatuur tussen 3 graden in het noorden en misschien wel 7 in het zuiden. Dit was het NOS Journaal. Omrop Fryslân en RTV NOF presinteren. Fryslân kiest. De riedsferkiezings foar de nije gemeente Noardeast-Fryslân. Mei Andries Bakker en Jan Durk de Haan. It is 2 minuten oer tsien. Wolkom by de tredde oere fan Fryslân Kiest op dizze woansdei 21 novimber 2018. Live yn de IIsherberch yn Dokkum. De stembussen binne in oere sletten. Dat eh, betsjut dat wy hieltyd tichter by in echte útslach komme fan de riedsferkiezingen yn Noardeast-Fryslân. Ferslachjouwer Bauke Koning is op it gemeentehûs, it stedhûs hjir eh, yn Dokkum. Eh, Bauke, hoe is it dêr? Binne der al mear útslaggen? Ja, der gebeurt hjir fan alles. It iene nei it oare stimburo komme de útslagen fan binnen. Hjir by it telefoanteam achter de skermen kinne we net bykomme, want dat wurdt sa sekuer mooglik dien. En op it momint dat der dan eh, fan alles hjir trochjûn is, is it de saak oan de foarsitters om hjir nei ta te kommen fan de stemburo's. En ien fan de foarsitters stiet hjir neist my, stiet hjir neist my, Germ Tijtsma. Goejûn. Goejûn. Jo hiene de stemmen ek aardich eh, snel teld. Ja, dêr binne we altyd in hiel tûk op. We binne mar in lyts stemburo, dus we moatte ek wol by de earsten wêze. En fan wa wiene jo? Fan Moarre. Helemaal goed. En dat gie helemaal goed? Ja, we kloppen foar yn ien kear. Tûke minsken by ús, dus goed op elkoar ôf, ja. Helemaal goed. Jo ha in boks yn de hân, bring him gau nei achteren, want dan kin dy ek meinaam wurde. Dus it stemmen fan de tellen, ja, it giet hjir helemaal troch noch steeds. En yn de IIsherberch yn Dokkum, dêr wurde dy útslaggen dan bondele en dêr presintearre op in grut skerm yn de grutte seal. Dêr is ferslachjouwer René Koster. En der binne ek in hiel soad oare minsken dy't oer sa nijsgjirrich binne hoe't dit komt. It hat it wat karakter fan in wedstriid, soene je sizze kinne. En dy wedstriidspanning is no echt te fielen. En seker as je yn de foarlopige útslaggen sjogge dat it CDA en de FNP, wat wol ferwachte wie as zijnde de grutste partijen, mar ek echt in nek-aan-nek race oan it útfechten binne. Se lizze nek oan nek en wa't úteinlik as earste oer de streek komt of wa't úteinlik de measte sitten helje sil, dat bliuwt noch hiel lang spannend. En natuerlik ek hoe't de rest fan de ried derút komt te sjen. De minsken hjirachter kin kwalik mear wachtsje. Dus wy rekkenje derop dat gau dy einútslach komme kin. En hjir oan tafel eh, dadelijk de útslaggen analysearje fansels. Wa mei dadelijk it inisjatyf nimme by de ûnderhannelings oer in nij kolleezje en wa binne dan dy partners yn dat kolleezje? En fansels, is dit in opmaat foar eh, de provinsjale steateferkiezings fan takom jier maart? Wat betsjut dat eigentlik, dizze útslach? Fryslân kiest dus oant 12 oere fannacht te hearren op de radio by Omrop Fryslân en by RTV NOF. Meisjen kin by RTV NOF op telefyzje op kanaal 20, rtvnof.nl en by Omrop Fryslân op de app op eh, omropfryslân.nl en Omrop Fryslân Televyzje. Fryslân kiest. We gean fuortendalik wer troch nei ús ferslachjouwer hjir yn de IIsherberch, René Koster. Want der is nijs. Ja, der binne wer eh, tsien stemburo's dy't eh, de útslach trochjûn ha. Dus we komme wer fierder. Op dit momint eh, is Magda Berndsen noch wat taljochting oan it jaan, mar no komme de folgjende útslaggen. Nou, u ziet, er zijn na deze uitslagen nog maar een paar stembureaus. Als ik het goed zie, gaat het hier om 19.663 kiesgerechtigden en 8844 mensen hebben hun stem uitgebracht. Dat betekent een opkomstpercentage van 44,98, laten we zeggen 45%. Dan gaan we naar de partijen. 156 stemmen voor de Waddenpartij. 575 stemmen voor GNF. 605 voor ELP-NF. 758 voor de Partij van de Arbeid. 968 voor de VVD. 972 voor de ChristenUnie. 1216 voor SIN. 1609 voor de FNP. En 1965, denk ik, of 80 voor het CDA. 1985. Staat hier iemand met betere ogen dan ik? Ja, ik heb ook een bril. Zegt niks. Dan gaan we naar de zetelverdeling. 0 voor de Waddenpartij. 2 voor de Partij van de Arbeid. 2 voor ELP-NEF. 2 voor GNF. 3 voor de ChristenUnie. 3 voor de VVD. 4 voor SIN. 6 voor de FNP. En 7 voor het CDA. Dit is dus al gecumuleerd. Hè? Dus dit is het aantal zetels op dit moment na de stemmentelling van die bureaus die we net allemaal hebben gezien. Nou, dan kom ik straks weer bij u terug voor de laatste bureaus. We hopen dat dat ook snel gaat. No ja, jim eh, sjogge it, der binne hieltyd wer nije ûntwikkelingen. It CDA, CDA no justjes grutter as de FNP. Opmerklik is ek dat de progressive fraksje Sin dat dy it eh, hiel goed docht. Eh, boppe ferwachting, yn elk gefal de prognose sa't dy fan tefoaren jûn wienen, stekke sy der wat boppe út. De oare partijen reedlik. Ik tink dat gemeentebelangen dat dat wat ôffalt. En de aanvanklike groei fan de VVD sakket no toch wat fuort. En dat soe alles te meitsjen ha kinne mei de situaasje yn Kollumerlân, wêr Jelle Boerema, de listlûker fan de VVD, op dit stuit wethâlder is en in behoarlike populariteit hat. Mar wat earder yn de kampanje ek wol neamd is, yn dy oare gemeenten is er eigenlik hielendal net sa bekend. Dus it liket derop dat de VVD dêr dus ek wat minder aanhang hat en yn it totaal dus ek wer wat leger útkomt. Wa't de grutste wurdt, dat bliuwt noch spannend. Der is no in ferskil fan ien seteltsje. Niis wiene se noch gelyk. It kin sa noch de oare kant op gean. It bliuwt spannend, mar wat is dat leuk. Moaie analyze hjir fan eh, René Koster yn IJsselberg. Even fierderop. Eh, en wa't dizze útslaggen, dus 30 fan de 45 stimbussen eh, binne no teld hjir yn dizze nije gemeente Noardeast-Fryslân. Wa't it mei in soad belangstelling folgje, binne fansels de provinsjale foarsitters. Want in goede of in minne útslach hjir yn dizze gemeente, wat betsjut dat eigenlik foar dy provinsjale steateferkiezings foar takom jier? Ja, en dat eh, kinne we dus eh, foarlizze oan de partijfoarsitters. Eh, lit ik mar ris begjinne by ien fan dy partijfoarsitters dy't oanskood is. Dat is Kees van Mourik fan de FNP. Jim stean op seis, de ien nei grutste. Ja, wat is jo reaksje? In hiele moaie útslach. En, ehm, ik set him even oan. Ja, precies. Moai alweer de koptelefoon. Hy stiet wol hiel fotogenyk allegear, mar dat, dat laat ik him op. Hy moai ek sa. Ja. Okay. Eh, it is in hiele moaie útslach. We hawwe in hiele goede kampanje fierd. Eh, ik bin hiel grutsk op it eh, team wat hjir de ferkiezingsslach oangien is. En ehm, it hat in goede kampanje west. Juster hawwe we, of earjuster ook, hawwe dy, dy, dy bern, of by de skoallen hawwe dy ferkiezings hân, hat de FNP 50% of 48% fan de stimmen helle. Dus de takomst leit ek prachtich foar ús. En we binne der hiel grutsk op dat wy hjir sa'n goede útslach delsette. Dag Theo Joosten fan it CDA. Jim pakke jim posysje wer even. Yn it begjin like it even dat de FNP grutter wie. Dat wie op basis fan tsien stemburo's en je witte noait welke dat binne. Uh, mar it CDA is al fan oudsher natuerlik hjir hiel grut. Hè? Jo sjogge it mei fertrouwen temjitte hjir dus. Ja, wij zijn zeer tevreden met uh, zoals het er nu uitziet. Daar moeten we een slag om de arm houden, want het gaat pas op de eindstreep eh, van hoe het eruit ziet. Maar de trend lijkt, uh, lijkt goed. Dat betekent dat de mensen in elk geval hard gewerkt hebben. Het CDA prima weten te vinden. En ik ben erg benieuwd hoe het er over een, nou, laten we zeggen, een half uurtje, een uurtje uitziet. Ja, ja. stekst it posityf yn, Andries. Ik siet eventsjes nei de prognose te sjen en hoe't it uh, fjouwer jier lyn wie. We hawwe dat al omwurke, we hawwe dêr wat effekten yn besjoen. Doe kamen wy eigenlik út op acht sitten foar it CDA. Um, je soe niks sizze kinne fan sân is eigenlik hielendal net sa'n ôftekene winner. Ik heb ook even gekeken, ik heb de papiertjes ook even meegenomen. Ja. En uh, in de drie eh, zelfstandige, nog zelfstandige gemeentes, afgerond hadden wij ongeveer 25% van de stemmen. Uh, laten we zeggen, dat is het vierde deel. Ja. Dus als je het vierde deel van 29 zetels rekent, dan kom je op 7 of 8 uit. Ja, mar goed, hie sa acht wêze kin. By in goed resultaat hie je njoggen helle. Ja. Dus om de, it is tradisjoneel in echte CDA-gemeente, om no te sizzen dat it echt hiel juichend is, dat doch ik wer net. Nee, mar it is wol in stabyl as je it fergelike mei de persintaazjes dy't we hadden. As je it oer stabyl ha, dan ha je it folgens my ek oer eh, de ChristenUnie, Margot de Vries. Hè? Ja. Uh, trije sitten no. Ja. Se sizze ek wolris fan hoe leger de opkomst, hoe better it ek is, want ChristenUnie-stemmers binne altyd trouwe stemmers. Ja, dy komme sawiesa nei de stembus. Um, wy hiene ek ûngefear um, ynskat dat we uh, op trije útkomme soenen. Natuerlik uh, hoopje je op mear, mar uh, trije wie wol in realistyske prognose. Uh, dus yn dy sin uh, klopt dy stabiliteit wol en uh, witte we dy te hanthaven. Ja. Ja, want stikem ja. wolle jim as ChristenUnie natuerlik graach oanskowe by it CDA en de FNP yn it kolleezje. Mar as we dan even nei de tuskenstân sjogge, Sin, dy progressive partij, Ja, hat der hat toch mear krekt noch sitten. even ien, Ja, hè? ja, Mear. ja. Nou, it hinget natuerlik hiel erch ôf fan hoe't de gesprekken wat dat betreft rinne en, en hoe't de. Ynhâldlike punten ek op mekoar ôfstimd wurde. Dus dêr wol ik noch net al te bot op foarút rinne op dit momint. Mar no ja, wy, wy ha dit wol ûngefear ferwachte en stemt oerien mei, mei ús eigen ynskatting. Ja. Kees van Mourik, wat seit dit eigentlik no foar oare útslaggen? Bijvoorbeeld by de provinsjale steateferkiezings Is dit ergens mei te fergelykjen wat hjir gebeurt? Ja, ik tink wol dat dit in trend is. By de foarige gemeenteriedsferkiezingen of de ferkiezingen yn yn de maitiid fan dit jier, doe binne we in bytsje wikseljend byld hiene we doe. By in pear gemeenten in pear derôf en by in pear gemeenten hiene it hiel goed dien. We hawwe doe sein fan de FNP is eigentlik yn de ôfrûne jierren allinnich mar groeid yn de gemeenten. En doe wie der in kear in lytse tebekslach, in lyts golfke nei ûnderen, dat kin. Mar dit jout geweldich moed foar de provinsjale steateferkiezingen fansels. Ja, jo hawwe der wolris minder by sitten. Wy hawwe der wolris minder by sitten. Wit ik my noch te herinnerjen. Ja, miskien dat we ûndertusken Hans Konst, dat is de partijfoarsitter fan de Partij van de Arbeid, freegje meie. Miskien dat hy even op jo stoel sitte mei mefrou De Vries. Dat, want we hawwe mar trije mikrofoans, dus we moatte sa no en dan eventsjes in Houdini-act plakfine litte. Mar Nou ja, as ien dat kin, is it Hans Konst. Ik wit net oft it in earlike ruil is, want de mearderheid fan ús potinsjele kolleezje hjir oan tafel is no allinnich mar minder wurden. Dat is wier, want Partij van de Arbeid, en dan komme we natuerlik by Konst, ek wolkom. Twa sitten. Ja. Wurde jim op rûsd, sa't it no liket, nei 30 fan de 45 stemburo's. Wat seit dat jo? Teloarsteld? Ik, no, no, sjoch, ik, ik, wy binne hjir noait. Yn dy trije gemeenten is de Partij van de Arbeid ek in, in lytse partij. Hè? Mei twa sitten yn Kollumerlân, ien yn Dongeradiel en ik leau ek ien yn Ferwerderadiel. Ja. No, der komt, der komt yn alle gefallen mear as ien yn de nije rie as it trochgiet sa. Dus dan, dan ha je wat Ja, jo binne in man fan positivisme ek altyd. Ja. Mar hoe kin ja. it dat jimme it hjir fan oudsher eigentlik altyd sa dogge, sa minder as yn oare plakken fan Fryslân? Ja, as, as, as oer de hiele provinsje sjochst, sis mar, dan, binne, dan moatte wy it hawwe, dan moat de Partij van de Arbeid it hawwe fan, fan de gruttere plakken. Uh, Ljouwert, Heerenveen, Drachten, Snits. En dan binne der in pear gemeenten, dat is ûngefear sa skeef oer Fryslân hinne. It Noardwest is, is fan oudsher iets wêr't de Partij van de Arbeid streng of sterk is. En Súdeast ek. En dat, dat, dat giet no wat op en del. Yn de Stellingwerven hawwe we wolris mear stimmen hân dan dat, dat we dy it wurk krije. Mar Noardeast ja, is eigentlik fan, fan oudsher in, in kristendemokratysk bolwerk. De FNP is der yn de lêste 20 jier hieltyd sterker wurden. En de Partij van de Arbeid ja, is, is, is eigentlik wat oanhang kwytrakke yn de ôfrûne jierren. Mar ha jo dan net in wat milde analyze oer de PvdA? Want je kin ek sizze, en dy krityk kwam ek wol yn dizze kampanje, dat de PvdA miskien wol folle mear rjochting sin de pylken dwaan moast. Want by sin sit ek in oantal teloarstelde PvdA'ers. Ja, sin hat, ik tink En dat toch komme se op fjouwer sitten út, sa't it no Hoe't, liket. hoe't, hoe't sin it hjir dien hat, dat giet foar in part ten koste fan de Partij van de Arbeid. Ja, hjir hiene dy sitten ek herkend. Tel se op en do komst op seis. Ja. Ja, dan bist, dochst mei en dan bist ien fan de grutsten. Ja. Ja. Mar dêr hawwe, dêr hat de nije ôfdieling Noardeast-Fryslân hat der, hat der net foar keazen. Dat is, wy, wy stean ek foar as partij dat, dat de Partij van de Arbeid selsstannich meidocht. Mar wy hawwe mei de, mei de lêste riedsferkiezingen hawwe wy yn Waadhoeke sjoen dat in samkonstruksje úteinlik hiel goed dwaan kin. En itselde hawwe wy ek sjoen yn Tytsjerksteradiel. Wêr't, wêr't in, ek in, in, in sa'n gearwurking fan, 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 fan linkse politike partijen it, it hiel goed dwaan kin. Dus dat hie hjir miskien ek wol in hiele moaie mooglikheid west. Ja, want no fjocht it links elkoar de tent eigentlik út en bliuw je mei niks achter. Nou, mar niks, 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 Ja, mar nee, niks, maar mar ik niks bedoel, je wolle achterbliuwe, dat ynfloed fyn ik, dat fyn Je ik. wolle ynfloed hawwe yn it kolleezje. Ja. Dan ha je mar twa stimmen net safolle yn te bringen. As je Maar ik, dadelijk maar by ik de tink, kollega's fan Van ik, ik, Mourik en ik, fan, ik tink, as je sjogge fan wat je, CDA wat je foar oanklopje. mekoar krije kinne, dan, dan leau ik net dat der in freeslik soad lucht sit tusken sin en de Partij van de Arbeid, hiel earlik sein. Nee, dêrom. Ja. Mar ja, as, as, as it giet om hoe kin je, hoe kin je soargje dat je ien fan dy sitten yn it deistich bestjoer fan de gemeente ferwerve, dan is it better om seis sitten yn ien kear te krijen. Van Mourik, hiel even jo. Je kinne sizze FNP docht it goed, seis sitten, as it sa bliuwt, ien minder as it CDA. Allinnich dy fermaledijde wynmûnediskusje hieltyd. Dan tink ik fan jim bliuwe mar fêsthâlden dat der gjin nije mûnen op it plattelân by komme meie. Dat is faak toch wol in brekpunt foar oare partijen dy't dat wol wolle. Priis jim net út de merk, hè? Ik ben blij dat jou dat even oansprekke. Ja, dat tocht ik. Het net al praat. Het, nee, nee, hebben we net al praat. Maar it sit sa, de FNP is net tsjin wynmûnen. Mar wol nije wynmûnen op it lân. Dêr binne wol op tsjin. Mar oare partijen sizze just dat Wy wolle sizze, wy wy wol. hawwe sa'n prachtich lânskip hjir yn Fryslân. It is sa'n moai lân. En dan moat je foarstelle, as je de hiele provinsje folbouwe soenen mei wynturbines, mei dy 250 meter hege dingen. Tocht je dat dat in soart Nee, jim toerisme skele standpunt, soe? jim standpunt is wol bekend. Ja. Sander de Rouwe hat ek alwer oanjûn dat it CDA eigentlik dat hielendal net sa slim fynt. Dat se de lêste 4 jier natuerlik konformeard hawwe oan jim standpunt fan de FNP om jim binnenboard te krijen. Ja. Of net, Joosten? Jim binne toch wol wat positiver dêr tsjinoer. Wij zijn voor de Groningse windmolenvariant, hè, van zo'n 15 meter hoog. Dus dat, dêr hoecht net dy grutte fergunningen eh, te kommen. Eh, Nee, maar dat is, dat is ook een schaal die heel goed past bij bepaalde boerderijen. En dan kunnen ze zelfvoorzienend zijn. Dat kan in bepaalde wijken of buurten kan het prima draaien. Is ook nauwelijks belastend voor het landschap. Zowel in het provinciaal conceptprogramma staat dat als ook in het programma hier van het CDA. Dus dat is een variant die we zeker voorstaan. Dat is wat anders. En daar vinden we elkaar denk ik sneller op dan hele grote windmolenparken op het land aanleggen. Dat is onze voorkeur ook niet. Ja. Kin jo in nijtsje fertelle? No. We hawwe oankommende freed in algemiene ledegearkomste. Dêr hebben it, der is in amendemint op it ferkiezingsprogramma dat wy de lytse wynmûnen tastean moatte fan 15 meter. En dy 15 meter wynmûntsjes, dêr moatte de leden dan oer beslisse. Dy moatte beslute, no wolle we se net of wolle we se wol. Past it yn it lânskip? Se binne kwalik heger as in beam, as gewoan beammen fansels. Se binne kwalik heger as in pleats. Dus moatte we dat no tastean of moatte we dat net tastean? Dat, we lizze it oan de leden foar. Mar dat is foar FNP-begrippen in hiele knyfal, hè? Nee, Knibbelfal. nee, dat is it net. Hoe neame je dat yn We it Frysk? hiene it- Nee, nee, we hiene it altyd oer dy hiele grutte wynturbines fan 250 meter. En dêrfan hawwe we sein, dy wolle we net op it lân hawwe, krekt as Joosten it seit. Mar dy lytse wynmûntsjes, dy diskusje dy moatte we gewoan fiere. Ja, maar tot dusver waren jullie daar goed en goed op tegen. Oant no ta hawwe we sein, mar it, sjoch, de politike werklikheid is oars. Der binne gemeenten dy moatte de boufergunning foar dy dingen ôfjaan. En as de gemeente seit fan ja, dy kinne jim krije, dan hawwe we dat te akseptearjen. It is wol sa dat wy no sizze tsjin de leden fan no, wat fine jimme no fan? It bestjoerlike standpunt is dúdlik, wy wolle it leaver net. Mar as de leden sizze fan, dan dogge we dat. It is 20 minuten oer tsien. It liket my aardich foar de minsken dy't krekt ôfstimd hawwe by Omrop Fryslân of by RTV NOF op de telefyzje of op de radio of fia ynternet om de útslach noch ris eventsjes derby te pakken. As je krekt yn spanning sitte en it krekt mist hawwe. Ja, as der reaksjes út de seal wei binne, sis ik even tsjin de rezjy, dan hearre we dat fansels ek graach. Mar noch even de útslach. Oant no ta, mei safolle stimmen telt 19.000 ûngefear, hè, fan de, ûngefear de helte. No, 30 fan de 45 stimburo's, dat kin ik sizze. Opkomstpersintaazje is 45% ûngefear. Dat komt del dat der fan de hast 20.000 stemgerechtigde minsken yn dizze gemeente der sa'n lytse, of lytse 9.000 stimd ha. No, we kinne sizze dat it CDA sân sitten helle hat. Dat is de measte, de grutste partij, sa't it no liket. Ien mear as de FNP, dy krijt seis sitten. Sin, dat is it gearwurkingsferbân fan GrienLinks, Dongeradeel Sosjaal en ek noch wat D66, SP en wat teloarstelde PvdA's der dus by. Dy komt op fjouwer. ChristenUnie trije. Dat jildt ek foar de VVD, dy sakket wer wat nei trije. PvdA, Gemeentebelangen en ELP twa. Dan komme we op acht partijen. Dan hawwe we alle 29 sitten hân. Dat hâldt dus yn dat de Waddenpartij as iennichste partij gjin inkele sit hellet. Theo Joosten fan it CDA, wat tinke je? Soe der foar de VVD en foar Jelle Boerema noch wer in nije ronde ynsitte as wethâlder? Ik ben niet degene die Dêr daar frege een ja Joosten over wat. nee. Nou ja. Nee over zegt. Dat geen flauw idee. Ik denk, hier aan deze tafel wordt niet de formatie geregeld over de coalitie. Dat is nog de komende week te gaan, dus daar kan ik geen zinnig woord over Nou zeggen. ja, as je it getalsmjittich sa sjogge en dat je witte fan nou, it CDA soe dadlik wolris it foartou nimme kinne, dan leit de VVD toch altyd wol aardich ticht by it CDA ta. Ja, maar dat was in eerste instantie de vraag niet. In eerste instantie was de vraag of die wethouder terug zou kunnen komen. Dat is wat anders dan kijken naar welke partijen en met welke partijen je kunt gaan Ik samenwerken. besyk it even skerp te stellen. Ja, nee, maar daarom corrigeer ik het ook even. Ja. Ja, ik ha wer even de frou oan tafel, Jan Durk ûndertusken en Margot de Vries fan de ChristenUnie partijfoarsitter. Ja, opiens komt de mearderheid wer mear yn de Nou, buert. Ja. Want ja, ik tink ik no't Van Mourik dy knyfal makket mei dat wynmûneferhaal. Nee, dat wer net. No ja, jo sizze fan niks, mar Joosten en ik sizze fan wol. Nee hear, dêr wol ik ôfbliuwe no, mar jim komme yn elk gefal mei in útstel deryn. Dat is gjin brekpunt. Dan soenen CDA, FNP, dat soenen wis wêze. 13 sitten fan de 29, binne jim noch net op de mearderheid. Ja, ChristenUnie, Dongeradiel. Jim hawwe al faker yn it kolleezje sitten. Jim wolle graach. Op sich stean we der iepen foar. Ik wit ek wol in goede wethâlder dan. Haga. Ja. Anja Haga. Nou, Is dat nou, de ik wit fan kandidaat? niks. Dy wennet hjir yn Dokkum. Hat niks te Dat dwaan. klopt, dat klopt. En Politiek. dat hat wol wat te dwaan. Dat is Nou, een politiek mooie sjoen, baan. sis ik dan, Dat is hè? een mooie baan. Nee, daar, daar, dat weet ik verder net eh, waar ze op het e gaan voor wethouder. Ik weet wel dat er op zich de iepenheid er is. Maar nogmaals, wij zijn net de partij die hier het initiatief in neemt. Dus dat Nou ja, zal je inderdaad wil graag. CDA wezen. We horen dat Dus, even vast, want dan zoekt er eventueel een Bilker, hoe het ik, hè, Berend Bilker, jouw partij in het college. Nou, dat zou misschien ook nog dat zin wezen. Hè? Nou, verslagjouwer René Koster is er in de Iesherberg. En volgens mij, René, stiest er bij wat optuinen zinders. Ja, nou, die zullen we even opzoeken. Want hier is een tafeltje met Zin, Meesken, Jouke Douwe de Vries. Hij is de listoanvoerder van Zin. Sociaal in wat is het Friesland, de progressieve fracties is. Maar nou, dit liep het maar goed van je. Ja, dat liep het heel mooi. Maar ja, het is bij Matt nog even. Hè? Dus we moeten net de dus al zei ze van nou, we zijn er. Dus. Maar het is even spannend en vooral dat die twee grootste partijen, dat we hier wel wat verwachten. Maar waar wordt de derde partij benammen? Welke maakt het de meeste kans om mij te dwaan in een college? Dat kon je hem wel eens wezen. Ja, dat is wel mooi wezen. Maar je hebt veel campagne voert in de zittende colleges. Ja, dat zijn deze partijen. Ja, dus dan maar eens even goed praten haasten. Ja. Maar zei van dat is best te dwaan? Nou, ik ga bij het laatste debat ik zei van dat er echt wel overeenkomsten zitten en dat hebben we toen ook wel, dat is toen ook wel heel bot naar voren gekomen. En ik denk dat met de FNP in het Grienen, dat we daar elkaar heel bot vinden kunnen. Dat weet ik al, ik heel in het Dongerendeel. En maar het CDA, ik ga ik zeggen van ja, heel eerlijk, er zit best een heel sociaal programma. Dus ik denk dat we daar prima wat mooi van kunnen. Maar dan zei ze, ik wil heel voorzichtig wezen en ik wil eigenlijk de buit nog net verdelen, want die is nog net binnen. Nee. Ik denk, want we zitten net volgens mij, had ik een beetje peil, zit nou 50% van de mensen die stemt hebben. Nou, volgens mij zitten we daar al oer in en het zo wijze kennen dat de wat grotere plakken, werd die moet generaal wat sterker binnen, er nog aankomen. Ja, het zou heel mooi zijn. Waar weet wij dit eindigt? Ja, het zou een hele mooie jongeren kennen. Ja. Nou, dat is een mooie tussenconclusie, maar hij had zelf gelijk. Je moet er voorzichtig wezen. De trend is van zin heel positief. Maar er zijn nog 15 stembureaus van de 44 te gaan. Dus het beeld spannend. Omrop Friesland en RTV NOF presenteren je Friesland Kiest. Dan zullen we zo nou dan eens even naar de klok bij Friesland Kiest. 6 minuten voor Jelwe Algen. Ja, dat is voor u altijd wat een brekpunt door het programma tot alvoer of tot tolvoer. We wienen even heel optimistisch, want het liep het vlucht te gaan, maar de uitslagen. Het is maar even een afwacht zien hoe lang dat wij deze uitsturing maken. Ze kunnen misschien bij voor Alven wel klaar, omdat er genoeg uitslagen binnen. Maar aan de andere kant, wij nemen zelfs wel de definitieve uitslag mee. En dan wordt het weer tolvoeren. Spanning volop, want nu gaat het om de grotere stembureaus en die kunnen nog heel het verschil maken. Absoluut, nog 15 te gaan dus. En als we weer wat uitslagen melden kunnen, dan doen we dat natuurlijk zo gauw als mogelijk. En om die tijd praten we met partijvoorzitters van de partijen die dat daar doen. Theo Joosten van het CDA, Kees van Maurik van de FNP, Margot de Vries van de ChristenUnie en ik, Hans Konst van de Partij van de Arbeid. Nog even zonder microfoon, maar Aasten weer mooi microfoon. En Maaike is een bomke in dit wetter gooien. Daar best al goed in. ELP, Nijkommer, maar uitsprutsen ideeën. Is dit toch hield het op twa zitten? In alle redelijkheid dat je een nieuwe partij bent, dan mag je vaak blied wezen als je in je zit, Helly. Nog lang net alles is telt, maar aan de andere kant toch al een flinke basis. Wat vinden we daarvan? Zo'n lokale partij, hele eigen uitstraling. Joosten van het CDA, hij liet zich volgen wat de ELP dien had in deze campagne. Hoe ze haar opsteld hebben, hoe ze in de debatten maar hun listloeker de stevige ingang zijn nou en dan. Ik kan me dat goed voorstellen dat je als nieuwkomer je profiel in je ruimte moet zoeken om te kijken waar kan ik mijn punten gaan scoren. En het is natuurlijk sowieso niet gemakkelijk om als nieuwkomer zonder enige achtergrond zomaar te strijden met verkiezingen. En in die zin deel ik het wel dat het wel knap is om met 2 zetels zoals het nu lijkt in de raad te komen. En kun je dan als nieuwkomer, denk je, als oud-gediende, kun je dan een verschiltje maken in Sarrië? Je hebt altijd de ruimte om in dit geval met 2 mensen een eigen geluid te laten horen. Of dat het verschil gaat maken, dat weet je natuurlijk niet. Maar je hebt in elk geval een plaats, een podium om je verhalen te kunnen vertellen. Wat denk jij van Maurik? FNP, toch ik een lokaal loot. Ben je starig gewoon te salonveeg geworden om dit soort E L P-initiatieven van je af te slaan? Nee, wy nimme de demokrasy en wy sizze as minsken har engagearje wolle foar in gemeente en foar de mienskip wêryn se wenje, dan falt dat yn harren te priizgjen. Dan is dat moai. It is wol sa fansels dat wy binne al wat langer, wy bestean al sûnt de sechstiger jierren fan de foarige iuw. Wy ha ús bewiisd yn de tuskentiid yn in lange reeks fan kolleezjedielnames, ek provinsjaal. En dan krije je toch wat in fêstere basis. Mar it is altyd moai as minsken har ynsette foar de mienskip wêryn se wenje. En dan sizze fan nee, wy misse wat, wy wolle sjen. En it is ek faak sa dat de besteande partijen, de gruttere partijen, dan dy dingen oernimme fan dy lytse partijen dy't dan begjinne. Dan sizze fan hé, dat is in waardefol inisjatyf, dat nimme we oer. Dan reitsje se hun sitten ek wol wer ris kwyt. Mar it inisjatyf dat se nimme, dat is fantastysk, dat is geweldich. No, Nota is ien fan dy grutte partijen, dus it CDA, sân sitten. Foar ferslachjouwer René Koster hjir yn de IJsherberg reden om op syk te gean nei ien fan dy CDA's. Ik tink René, de listlûker? Ja, dan wol je de listlûker it leafst ha. En Liuwe Sytsma dy sit hjir by my by in tafeltsje mei lokale CDA-prominenten. No, de earste tuskenstannen, hoe komme dy op jo oer? No, wol hiel spannend. En tot no ta stean we boppenoan, mar de jûn is noch net om. De spanning, it swit yn de hannen, dat is der noch. Ja. Jo binne net in ras politikus yn dy sin dat je al jierren yn de polityk sitte, wat mear op de eftergrûn. No binne je de foaroanman. Hoe fielt dat op sa'n jûn? No, hiel bysûnder. Dit hie ik in healjier lyn net tinke kinnen. Dus, en dat ien my dat sein ferteld hie, dan tocht ik, bananesplit. Mar moatte we dat posityf útlizze of sizze je fan as ik dit witten hie, wie ik der nea oan begûn? No, it is wer in útdaging. En ik kin ek wol sizze, hâld der gekker, mar dat is te gek. It komt op je paad en ik ha de útdaging oannaam. En je komme bysûndere dingen tsjin, elke dei wer. Dus it bringt je ek iets. En der sit ek in ynnerlike oertsjûging by. Je wolle je tsjinstber meitsje foar Noardeast-Fryslân en je wolle je bydrage deroan leverje. En dat is de ynnerlike motivaasje. Dus it is in útdaging, dêrmei hear ik jo noch net sizzen, ik fyn it hartstikke moai. No, sommige dingen binne moai. Ik tink fan geweldich as je mei je kiezers praat en gesprekken oangean, dêr wurde je waarm fan. En der binne ek dingen dat tinkst fan oh, it giet ergens nergens oer, mar it moat gebeure, it heart der ek by. Ja. We ha it der earder oer hân, jo hat, jo deistige wurk sit yn it ûnderwiis, dêr ha it smoardrok mei. Falt it ôf om dit der mei te kombinearjen? Op dit momint is it lestich. En, en ik ha op dit momint in lyts skoaltsje. En ik bin der in pear kear per wike bin ik der. Mar ik sjoch ek it programma fan de kommende wiken. En de drokte. En dit wurdt sneins wurkjen, dat kin net oars. Mar om no te sizzen, doch my del mar in lytse fraksje? Nee, dat is, dit, dit, is, dit mei je bliid wêze. As it, as it sa komt sa't it komt, dan moatst der hartstikke dankber en bliid fan wêze. Ja. Liuwe Sytsma, listoanfierder fan it CDA, dank u wol. No ja, dat is op dit momint de situaasje. Wat gespannen, in bytsje foarsichtich foarútsjen op basis fan dizze foarlopige útslach. Nogmaals, it giet om 30 fan de 45 stimburo's wat we witte. It keallet no wat swierder, it duorret wat langer foardat we dy lêste 15 krije. Mar ja, dy beslisse it úteinlik wol. Dus it wachtsjen bliuwt noch even. René Koster en wy wachtsje mei ús allen op dy lêste 15 stimburo's, 30 dus, dus binnen. Dit wie it CDA, de grutste partij, sân sitten. Dêrûnder stiet dus de, it FNP mei seis. Ien dêrûnder dus. Ja, en dat is foar Bauke Koning, ús oare ferslachjouwer, ek reden om te sjen oft FNP noch ferwachtet mooglik wat grutter wurde te kinnen. Of net, Bauke? Ja, absolút. Want ik stean yn de buert fan it grutte skerm. Sjoch dat der rûm 19.000 minsken stimme kinne. 8800 binnen. En ja, en ynderdaad noch in oantal grutte stimburo's. Ik stean hjir by Bert Koornstra fan de FNP. Bert, we seinen krekt al even. Jim dogge it hartstikke goed. Ien sit ferskil op dit momint. Mar de grutte buro's komme noch. Hoe spannend fynst it no? Ja, ik fyn it super spannend, jonge. Ik bedoel, we ha hjir in hiele moaie kampanje fierd en we binne der hiel skoft mei dwaande west. En no sjochst, dit is de klimaks. Hè? Dit, dit, dit is it, ja, it momint. No moatte we der wêze. Wat ferwachtesto no noch? Nou ja, dat is moeilijk koffiedik kijken. Want ik bedoel, sjoch, we ha noch 10.000 ûngefear te gean. Hè? Dus we ha mear, minder dan de helft noch hân. Nou ja, seis om sân. As it sa trochgean soe, dan dêr soe ik foar tekenje. Ja, dat is eigentlik noch in oantal stimburo's te gean seinen we al, mar toch de helft fan de stemgerechtigden ha we no noch mar sjoen. Dus ja, it sit noch 300 stimmen tusken. Hellest dat yn, tinkst? Want dat is bêst wol in prut op sa'n lytse skaal. Ja, no ja, oan de oare kant, sjoch, Kollum moat noch wat komme, hè. Kollumersweach moat noch komme. Dus ik ferwachtsje yn ieder gefal noch wol wat. Dus ik... Dêr, dêr tinkst it te winnen? No, te winnen wit ik net, mar yn ieder gefal wol in pear goede stimmen te heljen, hè, dat we wer in bytsje ynhelje kinne. En dan, stel je foar, lyk of deroerhinne? Nou ja, dat soe hartstikke moai wêze, mar dat is noch even ôfwachtsjen. Ja, mar dat, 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 dêr stiest wol foar, dêr goest foar? Nou ja, tuurlijk gaan we ervoor. Ik bedoel, wêrom soene we net foar de winst gean? Dat ha we wol faker sein. Mar ja, je sjogge wol fan, it is wol in bepaald, nou ja, de CDA dy hat, nou ja, pak in bytsje 300, dus dat wurdt noch wol in toer. Bist oan it fantasearjen hoe't it no nei hjoed moat? Stel je foar datst as earste it foartou nimme meist. Nou ja, dan, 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 wy ha der erfaring mei. Ynformateur, alles ha wol klear te lizzen. En wy moatte ek snel. En wy wolle probearje om tusken 1 en 2 jannewaris, nou ja, dan moat der eventueel in kolleezje stean kinne. Mar ja, wy hawwe op ús beurt wol sein fan de kwaliteit, hè, wat we hawwe yn ús programma's, mar ek foar oare partijen wat hawwe we yn de programma's. En dat is wol wichtich, dat moat wol stean bliuwe. Ja, want do seidest moandei, ik wol sa breed mooglik. Do joech dus net echt in foarkar oan yn it slotdebat, mar hast no al in idee? Hoe bedoelst? No, kwa mei wa'tst dat dan samen in koälysje foarmje wolst? Nee, no, sjoch, witst wat it is, riedsbreed, sjoch, dat is wat oars. Hè. Ik bedoel, dat is in riedsbreed akkoart, in kolleezjeakkoart, of in koälysjeakkoart, dat is natuerlik, no ja, dan hast in bepaalde kleur. Mar ja, ik bedoel, en de kleur, do kinst it no al sjen. No ja, der sil yn ieder gefal in CDA en FNP by sitte. En gemeentebelang, want dêr soest op stemme as de FNP der net by hiest? No ja, dat soe in, miskien as dy noch wat meitsje kin. Sjoch, je moatte it sa besjen, je moatte earst mei iderien wol yn gesprek kinne. Hè, ongeacht hoe we der ek foar komme te stean, iderien docht mei. Dat is ek de, de ôfspraak. En wa dy ynformateur dy is klear hast te stean? Dat is, dy hâlde we noch even yntern, mar dy komt der wol oan. Helemaal goed. Dankjewol en sukses foar de jûn. Ja, dankjewol Bauke. Bauke Koning yn petear mei Bert Koonstra, dus uh, listlûker fan eh, de FNP. Uh, seis sitten op dit stuit. Hy sortearret al in bytsje foar CDA, FNP, plus dan noch wat oare partijen derby. Uh, Margot de Vries, hy sei we moatte earst mei allegear partijen prate en dan moatte we Alwa. Ik wil niet verstaan. Dat kinst net, nee, it is hjir drok hjir achter it Oars skerm. moat je de hoofdtelefoon er nog even bij ophouden. Ja, miskien dat kin altyd. Liket iets minder sjarmant, mar is foar de kommunikaasje wol wer aardich. Ja, no kinne we wol wer goed ferstean. Ja, no giet hiel Hy sei we moatte earst mei alle partijen yn petear. Hè. Dat moat in goed ôfwaagd proses moat it wêze. Dat is natuerlik logysk, mar hoe wolle jim it as ChristenUnie? Hè? Nou, hè, Wat wat je binne foar zelf jim al belangrike sizze, punten, lit ik it sa sizze? Ynhâldlik Ja. bedoelst? No ja, gewoan wêr, wêr steane je foar? Nou ja, de, op basis fan it partijprogramma wat der lei, binne der in oantal punten nadruklik nei foaren kaam. En ik tink dat der genôch raakflak is foar, foar oerienkomsten dy't der op sich wol lizze. Mar nogmaals, ik fyn it hiel prematuer om dêr no al útspraken oer te dwaan. CDA, FNP binne de grutste partijen. Der moat mei alle partijen praat wurde. Der binne ek noch oare partijen dy't grutter binne as wy of like grut binne as wy, sa't it der no teminsten foar stiet. Dus we sille earst de útslach ôfwachtsje moatte, dat sawiesa. Mar ek ferfolgens, wêr giet it oer en wêr kinne je mekoar yn fine en wat komt der dan út. Ja. Miskien dat ik jo freegje mei dat Hans Konst hjir wer even sitte kin, want we moatte it in bytsje. Ja, Konst, jo hiene der net mear op rekkene. Want ja, we moatte de PvdA toch ek freegje. Ja, dizze Houdini-act wolle we toch graach ynhâlde. Dus wy wolle graach dizze wikseling fan de wacht sjen. Mar fan Maurik, wat fine jo fan Koonstra? Hoe hat er it dien hjir yn Noardeast-Fryslân? Koonstra hat in geweldige kampanje fierd. En it, it moaie deroan fûn, fûn ik ek, der is hiel goed oer neitocht dat se alle tsien minsken foar de earste tsien fan de list nei foaren skood hawwe. Doch it as team, it is net in one-man show of in one-woman show, sa'n sa'n ferkiezing. It is in teamprestaasje. Dêrnei nei, hawwe we, we tochten wol dat we mar aardich wat sitten hjir yn de rie komme soenen. Dan dogge je it ek mei mekoar. Dus de kampanje dogge we ek mei mekoar. Ik fûn in hiel wiis beslút dat se dien hawwe en it hat fertuten dien. Konst, jo hawwe it ek heard. Ik haw ChristenUnie de fraach steld, mefrou De Vries. Ja. Ek oan jo. Jo hearre it, FNP, CDA, dy sortearje foar. As PvdA, hoe moat jim jim no opstelle? Want je hawwe net twa sitten krigen. Is dan nederichheid wat je dan dwaan moatte? Ja, as partij? Dat, nee, dat tink ik wol. Ik, ik tink, sjoch, der moat by in weryndielingsgemeente, der moat, je moat gewoan op 1 januari moat der in nij kolleezje stean. En, en dat moat, dat, dat moat dus mei, mei grutte stappen dien wurde. Is, it soe wol moai wêze yn sa'n nije gemeente dat men streeft nei in riedsakkoart. Sa fan helje alle partijen by mekoar en betink wat stiet dizze nije gemeente foar de kommende trijenheal jier te dwaan. Nim de opposysje ek mei, bedoele jo? Ja, ik, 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 ik soe it, as ik it, as ik it hjir iets oan dwaan kinne soe, dan soe ik sizze, hâld op mei tinken yn koälysje en opposysje. Soargje derfoar dat it bestjoer bestiet út, út in oantal partijen dy't mekoar maklik fine kinne, mar soargje der wol foar dat elkenien heard wurdt. Want om te begjinnen mei, der binne, der binne fjouwer partijen of sa dy't, dy't it foar it sizzen ha en dy oaren dy sitte der mar wat foar de fulling by, dat soe ik ferrekte jammer fine foar dizze gemeente. Dêr prate we aanst ek fierder oer mei de oare partijen. Mar we moatte fansels earst ek ris even hearre nei de man dy't je net graach yn in steechje yn Dokkum tsjinkomme wolle. Grutte Pier. En wa oer ha we it dan? Johan Talsma fan de ELP. René, doarst it oan? Ja, dat doar ik seker wol oan, want it is ynderdaad in man fan postuer en fan statuer, sa njonkenlytsen. Mar it is in bûtengewoan aardige man. Je soene ek sizze kinne, it is miskien wol in bytsje in populist. Dat heart ek wol by dy partij en de wize wêrop at sy de stânpunten wat ûnder wurden bringe. Mar it sprekt natuerlik in hiele grutte groep ek oan. En wat in soad minsken net tocht hienen, is dat se ek noch serieus meispylje. Ien sit, ach, dat soe miskien in mooglikheid wêze. Mar fuortendalik twa wêr't se no op sitte, dat is in oar ferhaal. No, we sille even sjen. Hy toarnt der tink ik wol boppe-út dat we him fine kinne. No ja, je sjoch it, it tafeltsje al stean. No, Talsma, hoe liket it? Ja, dat is hartstikke moai no. Yn de bûtengebieten al twa sitsjes, sa't it no liket. Dus wy binne op sich wol reëel tefreden. Oh, dus do tinkst fan de gruttere plakken dêr't wy ússels sterker achte, dy komme noch, dus? Ja, ik, of we einigje op in sitsjes fjouwer of fiif soe moai wêze. En wannear bist tefreden? Ik bin mei alles tefreden. Myn dei is al slagge. Ik, ik neamde ûnderweis hjirhinne jim partij miskien ek wol in bytsje in populistyske partij. Fynst dat in komplimint of krekt net? Nee, sa moat it net sjen. Ik tink dat wy in partij yn opbou binne en, en wy ha toen in kear foar de grap in kear sein 12 sitten, dat ha we fêst, fêstholden. Mar we moatte ek realistysk bliuwe. We binne yn, yn, yn mei binne we mei syn allen om tafel gong en yn koart skoftke tiid nogmaals 50 leden. Ik tink dat dat al in unikum is foar, foar sa'n foar sa'n yn, ja, foar sa'n jonge partij. Seker, mar as je him as populistyske partij bedoelde ik dêrmei as je him opskriuwe fan Swarte Pyt moat swart bliuwe. Ja, dêr giet de gemeenteried dan net oer. Nee, mar ja, dat ha ik juster ek al sein by Erik Hennema. Wy hawwe gewoan ús tradysjes wol yn eare hâlde. Dat wie gewoan in statement fan ús, hawwe we der gewoan by tusken setten. En dêr sille we ek altyd foar stride. Mar, ja, we, mar dat sizze jim omdat jim witte dat, dat der in bepaalde achterban is dy't dat wol oansprekt. Ek al gean jim der as rie helemaal net oer. Nee, mar, mar sa't ik al sei, dat is gewoan in persoanlike kwestie. En ik ha gewoan sein, ik sei, set dat der gewoan yn. Ek al hat it niks mei polityk út te stean, wit se hoe't wy deryn steane. Stel je foar dat dy foarsizzing fan dy útkomt en dy gruttere plakken komme derby en jim komme op fjouwer, miskien noch mear sitten. Ja, dan lonkt yniens ek in plak yn it kolleezje fan B&W. Ja, mar ik tink dat wy no ek prima koälysjepartner wêze kinne. As se ús der as tredde, fjirde partij by ha moatte, kinne se altyd mei ús komme te praten. En wa is jim wethâlderkandidaat dan? Ja, dat moatte we yntern even sjen wat foar plakje dat der dan frijkomt. Mar dat sjogge we te zijner tijd. Ik, ik yn ieder gefal net. Do hast gjin ambysje? Nee, ik ha seker ek ambysje, tuerlik. As lêste wol ik fuortendalik wethâlder wurde, mar je moatte ek reëel bliuwe. Ik wol earst gewoan trijeënheal jier gewoan goed bestjoere. En as ik der dan noch steeds sin yn ha en huppakee, dan gean ik oer trijeënheal jier wol foar it wethâlderskap. No, we sille sjen hoe't it útkomt. Earst jûn de útslach mar even ôfwachtsje. Mar dat sjocht der op dit momint hiel posityf foar jim út. Seker, seker. We wachtsje it ôf, René. Riedsferkiezings yn Noardeast-Fryslân. Folgje de útslach by Omrop Fryslân en RTV NOF. Fryslân kiest. Earst liket it wakker fluch te gean as it giet om de útslaggen yn Noardeast-Fryslân. De weryndielingsgemeente dy't op ien jannewaris ûntstiet út trije oare gemeenten, Dongeradiel, Ferwerderadiel en Kollumerlân. Mar no moatte gruttere plakken teld wurde en dan fernim je toch dat de minsken dy't dat allegear mei de hân dwaan moatte yn dy ferskate stemburo's, dat se dêr toch wat mear tiid foar hawwe. It is no 20 minuten foar alven. Myn gefoel dat se foar alven dat allegear klear hawwe, ja, dat wurdt hieltyd wat minder, Andries. Dat tink ik ek. Litte we hiel even koart sjen noch nei de setelferdieling, de sitferdieling. CDA sân, FNP seis, Sin fjouwer en dan twa mar trije. Dat binne de ChristenUnie en de VVD, dy't in pikstart hie earst omdat der wat doarpen yn Kollum, of yn ja, Kollumerlân ja. by binnenkamen. En dan ha it fansels oer de wethâlder Jelle Boerema, de militêr dy't wethâlder wurden is. Dat is op himsels al in hiel moai ferhaal. Mar hoe reagearret hy op de trije sitten oant no ta? Bauke Koning, ús ferslachjouwer, stiet by him. Ik ha in fraach foar Trojan. Jelle, trije sitten tot no ta. Wat is dyn earste reaksje dêrop? Nou, als dit de einduitslag zou zijn, dan zou ik heel erg tevreden zijn met drie zetels. De flagge út, sei krekt. Ja, sterker nog, dan ga ik op de stoel staan. Nou, dêr hâld ik dy dan oan. Mar do seist ek fan ja, welke stemburo's sit hjiryn? Dat is foar dy in prangende fraach. Wat komt der noch binnen? Want we moatte noch 15 fan de 45. Ferwachtest dêr noch wat fan? Nou, zeker. Eerlijk is eerlijk natuurlijk. Als je kijkt naar voorgaande gemeenteraadsverkiezingen, dan, ja, dan, dan heb ik een sterke aanhang in Kollumerland. En, ja, en, en daar geniet ik een grote bekendheid, onbescheiden gezegd. Ja, dat is in Dongeradeel, Ferwerderadiel, eerlijk is eerlijk, dat is toch wat minder. Dus ja, het is toch nog wel even spannend hoor. Is dat ek in ynset west dan, dat welbekende Jelle Boerema effect? Ja, inzet geweest, ja. Weet je, kijk, ik ben 8 jaar wethouder. Ik ben wel vrij zichtbaar. Ik, ik kom overal. Ik, ik veel, veel, vind dingen veel leuk. Ach, dan creëren we wel een bepaalde aanhang. Ja, ach. En eerlijk is eerlijk, er zijn ook wel eens mensen die stemmen niet op de VVD, maar wel op Jelle. En daar maakt het dan van haar of, of is het echt de partij? Nou, ik denk dat niet alleen, zeker niet. Want dan doe ik mijn partijgenoten heel erg tekort. Want in Ferwerderdeel en Dongeradeel zijn ook hele sterke kandidaten. Maar het is gewoon een mix hè, waar we gewoon ook gebruik van maken, denk ik. Als we het procesverbaal nou definitief zou opstellen, wat betekent dit dan voor de VVD, Nijmoorn? Nou, dan betekent dit denk ik dat we in ieder geval gesprekspartner zijn. En nou moeten we zien waar we op uitkomen. Maar in ieder geval, dan doen we wel mee in de gesprekken. En voor jou persoonlijk, bist dan wel wat meer dagen bij Defensie? Nou, mocht ik in een nieuwe gemeente Noordoost-Friesland wethouder worden, dan stopt Defensie per 1 januari. He, maar dan is de gemeente groot genoeg en dan zegt Defensie van, je krijgt volledig politiek verlof. In Kolmerland had ik beperkt politiek verlof, maar het had alles te maken met inwoneraantal. Wat is nou die doel? Wat denkt nou nog dat er qua zitten bij komt of denkt dat het echt zo blijft? Nou, Bouke, eerlijk is eerlijk. Stabiel op 3 zetels, daar ben ik heel erg tevreden. Als we dat kunnen vasthouden. Wij praten letter op, Jonne. Dankjewel. Dank u wel. Bouke Koning praatte met de listloeker en de wethouder van de VVD. Hij zucht het dus al heel wat zitten en sorteert een hele beetje voor op dat er misschien zijn functie als militair wel del is een kind. Want ja, de gemeente is een grutter, dan gaat het inkomen ik wat omheeg. Ja, dat is inderdaad moeilijk. Dat zit ik even nooit te denken, maar ja, dat is zo. Laten we eens even verder praten om tafel met Theo Joosten van het CDA, partijvoorzitter, Kees van Maurik van de FNP en Hans Konst van de Partij van de Arbeid. Konst, Jossan krijgt van, we moeten hier in Dongeradeel, of in Noordoost-Friesland zit ik dan. Riedsbreed moet je een akkoord hebben van Maurik. Is dat eigenlijk het nieuwe denken dat je net meer in coalitie, oppositie denken moet, maar dat je dan toch alle partijen meenemen moet, want dan wordt het zo saai in die rieën. Niks aan. Je moet eerst een modus vinden waarin je met elkaar vieren willen en kennen. En ik vind het helemaal net zo'n raar idee van de Partij van de Arbeid om te zeggen, beloek nou elke nien, daar wij praten met elke nien en zeggen van nou West, wat is de grootste gemene dealer van alle partijen? En dan kun je daarop zeggen van oké, die punten nemen we mee, daar zitten we een streepje. En dan moet je zien hoe je het duister bestuur invullen. Dat komt daar wel. Maar het zag in Joosten als CDA, want Jim hij was de informateur misschien. Hè? Ja, ik ren vooruit op die lijst. Nou, misschien wil jou dat wel. Ja, nou, je weet het dan net, maar Nee, dat is een andere wij zaak. dragen jou voor. Ja, ja, ja. Ja, dank je. Ik zal het doorgeven. Ja. Het is natuurlijk wel interessant, zeker bij een nieuwe gemeente, om eens te zoeken naar wat gemeenschappelijke delers. Een soort toekomstvisie. Wat moeten wij nu de eerste komende 4 jaar als belangrijke punt aanpakken? En als daar breed draagvlak voor is, is de volgende stap en wie gaat dat dan uitwerken? Want je bent nogal wat uitdagingen, hè? Want Noordoost-Friesland, we zitten hier in een feestelijke setting, mooi verkiezing. Maar toch is dit een gebied wat in Friesland een soort probleem heeft. Krimpgebied, meesten gaan voort, er is geen werk, wijnen is een probleem, voorzieningen op het platteland, daar kan je wat terug in. Nee, ik ontken ook niet dat dat niet het geval is. Ik ben... We moeten even Ja. naar de uitslag. Want Oh, sorry dat dat ik lijkt me onderbreek, heel Joost. belangrijk. Ja, nee. We hebben het Dit verderop, zit hier maar de voor. uitslag die schijnt bekend te wezen. En daarom zitten we hier natuurlijk. Dus laten we gauw gaan. Ik denk René, daar staat erbij stiert. En we kennen voor dadelijk naar Magda Berndsen, waarnemend burgemeester, die de einduitslag Jaan kent. Alle stembureaus zijn nu donker. Dat betekent dat alles geteld is. En dan gaan we nu kijken. Ik ben ook wel benieuwd naar het opkomstpercentage. Dat is 46,37. 35.467 stemgerechtigden. 16.446 van de mensen hebben gestemd. En dan gaan we nu naar de stemmen per partij. De Waddenpartij, 258 stemmen. ELP-NEF, 947 stemmen. GNF, 1085 stemmen. De P van de A, 1570 stemmen. De VVD 1939 stemmen. De ChristenUnie 2064. Zin 2188. FNP 2634. En CDA 3761. Dan gaan we naar de zetelverdeling. De Waddenpartij heeft geen zetel gehaald. ELP-NEF heeft één zetel. GNF heeft twee zetels. De PvdA heeft drie zetels. VVD heeft ook drie zetels. ChristenUnie heeft vier zetels. Zin heeft ook vier zetels. De FNP heeft vijf zetels. En het CDA heeft zeven zetels. Ik moet erbij zeggen dat dit een voorlopige uitslag is. Vrijdag komt het hoofdstembureau bij elkaar en dan wordt het definitief. Ik wil graag vanaf deze plek alle partijen van harte feliciteren. Voor de een is het misschien wat tegengevallen, de ander zal er wat meer blij mee zijn. Maar een applaus voor al diegenen die zich hebben ingezet voor onze democratie, want dat is het natuurlijk. De nieuwe gemeenteraad wens ik heel veel succes en wij komen elkaar nog tegen de komende weken. Dank u wel, nog veel plezier. En dat wie de uh, voorlopige útslach. Ja, de, de voorlopige definitieve útslach zat die uh, bekendmakke is troch de tydlik boargemaster fan Dongeradiel. Dy't op dit momint dus it haadstimbureau ek, uh, ja, yn behear hat. Ja, toch noch wer in ferskowing, Andries. Hè? Toch wer in ferskowing. CDA dy wurdt de grutste. En dy bliuwt de grutste. Sân sitten, dat wie ek al sa nei 30 stimburo's, bliuwt sân. FNP rekket der ien kwyt. Kees van Mourik dy skodde al wat mei de holle. Dat giet fan seis nei fiif. Toch noch de twadde partij. Sin bliuwt op fjouwer stean, mar, en dêr wie Margot de Vries hjir oan tafel hiel bliid mei, ChristenUnie giet fan trije nei fjouwer, komt ek op fjouwer sitten. Dat is in tafaller foar dy partij. VVD en PvdA beide op trije. PvdA wint der dus noch ien. Gemeentebelangen op twa. ELP, ja, Johan Talsma sil toch mei syn ymposante ferskining yn syn ientsje de rie yn moatte hjir yn Noardeast-Fryslân. Uh, en de Waddenpartij hat der gjin ien. Dus acht partijen yn de nije gemeenterie fan Noardeast-Fryslân. En as ik dan uh, sjoch nei wat der mooglik is uh, kwa kolleezjes, dan uh, sjoch ik mar eventsjes ja, nei it CDA, nei jo. Want ja, it soe kinne, hè, mei ChristenUnie by. Ja, er zitten in het midden een heleboel partijen. Even qua, qua statistiek in het midden bedoel ik. Hè. Een Mar jim binne de grutste CDA, lit ik it even ynfolje. Ja. In kristlike partij derby, dat soene jim wol noaskje. En dan dy FNP der wat by, dy't ek al dy wynmûnen hawwe, al dy lytskes. Er werd net gevraagd of we een formateur zochten. Ik geloof we hier eentje gevonden hebben die het zo kan regelen hoe we dat gaan doen hier. Nee, maar dat, dat, ja, dat, dat, dat zal de gesprekken moeten uitwijzen. Van, maar getalsmatig wou ik net zeggen, zitten er een heleboel rond de 3, 4 of 5. Hè? Mar goed, dan ferjitte we noch eventsjes uh, Sin. Ien fan de partijen dy't ek mar fjouwer sit, dat is uh, fan de partij fan foaroanman Jouke Douwe de Vries. René, do stiest by him? Bouke, Bouke stiet by him. Oh, Bouke stiet Bouke by him. Koning. Bouke Koning, doe mar. Ja, ik ha him neist my stean ynderdaad. Jouke Douwe de Vries fan Sin. Ien felisitearre dy krekt al. Bist dêr bliid mei of is dat oars hearre wold? Nee, absolút. Hiel bliid mei. Tredde partij. Uh, ja, dêr gean we wer foar. Ja. Ja, dit wie echt watst woedest? Ja, wy, wy hoopje op fjouwer. Uh, no, hiel miskien noch stikem op fiif sitten. Mar nee, dit is in hiel moai resultaat. No bist al oan it rekkenjen, tink ik, en oan it neitinken, want CDA moat oan it foartou nimme. Sitsto oan dy tafel? Uh, graach. Ja, wy hawwe fuortendaliks sein doe't wy uh, dit proses yngongen. Dat wy uh, ja, yn alle gefallen meidwaan woenen. Ek As der in kolleezje foarme wurde moat. Dus nee, dus as dat, wy sitte graach mei oan tafel. Wat foar reaksjes hasto de ôfrûne dagen krigen tidens de ferkiezingskampanje? In hiel soad positive reaksjes, gelokkich, fan minsken. En dy snappe wêr't wy foar steane. En, no ja, en ik tink dat wy yn dy sin ek in komplimint oan elk dy't mei ús kampanje fierd hat. Wy in hiel grut kampanjeteam. Dat wy echt in hiele goede kampanje fierd ha. En dat krije wy ek wer werom. Helemaal goed, dankjewol. Graach dien. Is dus fan sin de tredde partij seit der mar fjouwer sitten, mar der kin mar ien de grutste wêze, dat is it CDA mei sân sitten. En dus René Koster, stiesto by in opteine Liuwe Sytsma. Ja, dat kinst wol sizze. Sytsma, jo binne altyd wat bedaard, mar jo binne no optein. Ja, it is, we binne hartstikke bliid. Net ferwacht dat wy sowieso de grutste wurde soenen. En ja, sân sittels, prima, geweldich. We binne hartstikke bliid. Jo hiene dit net ferwachte, sizze jo? No, de bymeasten is toch in 8 zetels. En ik sei fan no, de tiden feroarje wat. It sentimint feroaret ek lanlik wol wat. En wy binne hjir net op in eilân yn Noardeast-Fryslân. Der komme nije partijen. It is net fanselssprekkend dat je de grutste wurde. Je moatte der hurd foar wurkje. En gelokkich hawwe we dat ek dien. Ek yn ús kampanje. We binne sichtber west. En in protte minsken hawwe der hurd oan wurke. Dus dat is ek in fertsjinste fan hun. Op welke programmapunten ha jim dizze ferkiezings won? Ik tink net út op úteinlik in programmapunten. Ik tink gewoan it fertrouwen yn de partij op sich. En wy hawwe wol in pear belangrike punten sein fan dat moat oars. Wy moatte yn de nije gemeente sille we oars bestjoere moatte. We moatte mear de doarpen de ferantwurdlikheid jaan. Dat hawwe we wol sein, want sa kin it net. Op dizze manier kinne we net trochbestjoere. Mar der hawwe mear partijen dat dien, dus wy hawwe wol in breed, breed programma hân. Mar in hiel goed programma fyn ik sels. Ja, jo seiden ik wit net wêr't ik oan begjin, wêr't ik ynstap, mar dat it sa'n einde ha soe yn de ferkiezings? It is, je kinne der hast in boek oer skriuwe. It is, ja. Sytsma, dank u wol. René Koster prate mei Sytsma fan it CDA. Ja, lange tiid stienen se op twa sitten. De ELP, de Eerste Lokale Partij yn Noardeast-Fryslân, nije partij, de partij fan Johan Talsma. En no yn de úteinlike útslach toch noch ien sit. Bauke, dat sil toch wol wat teloarstellend wêze dêr, tink ik, by dy grutte man, dy grutte foaroanman. Hoe fielt dat? Is it ynderdaad fan twa sitten nei ien sit wer werom giest? Ja, ja, mar lústerje, we moatte moarn even ôfwachtsje. Miskien komt der moarn alsnoch te wei. It giet mar om in pear ook. Dus dat moatte we ôfwachtsje. Nee, en oars dan gean ik der allinnich foar. Hè? Oh, dan sitst dêr moedersiel allinnich, soe ik hast sizze. Ja, mar uh, hinderet niks. Ik uh, kin myn mantsje wol stean en ik sil sjen dat ik yn trijeënheal jier it bêste derfan meitsje sil. De CDA, it lêste stik, komt der toch yn ien kear omheech. Hoe fielt dat? Ja, ja, mar klear, dat, dat is sa. En dat uh, ha ik altyd wol tocht fan uh, minsken dy't tradisjoneel stimme, dy sille it ek wol wer dwaan. Mar ja, it is foar ús wol in bytsje. Ja, we snappe it eigentlik net, want der wie in protte ûnfrede. Dêrom binne wy ek deryn stapt. En ik tink fan ja, dy minsken hiene ús dan ek kieze moatten. No. Mar ja, ik tink ek, de opkomst wie sowieso ek leech. En ik tink fan ek fanút Dokkum ek, der binne hiel folle minsken by fuortbleaun. Dus ik tink fan... Dyn achterban ek? Nou, dat wit ik net oft it myn achterban is, mar gewoan de opkomst wie ek hiel leech. Dus as dan, sa't ik al sei, de tradisjonele stemmers wol hinne geane en de rest dy fynt it wol sjoko, ja, dan is der weinich oan te dwaan. Mar toch hasto moandei sein CDA, moah, soe kinne, FNP, dêr wolle wy gerêst mei prate. No, lit dat no twa toppartijen wêze hjirre. Ja, seker, tuerlik. We kinne altyd even prate. As se ús nedich binne, dan witte se ús te finen. Dat, sa simpel is it ek wer. Wêr fine jim mekoar dan op? Ja, dat wit ik net. Dan moatte we, dan moatte we sjen wat foar ús brekpunten binne en foar hun. En dan, dan kinne we altyd sjen dat we prate kinne. Mar ik bedoel, de grutste moat earst sjen wat se wolle. En as se nei ús ta wolle, dan kinne se by ús komme. Mar as er bellet, dan sitst der. As ik belje en it liket goed, dan kinne we der bêst wol ris oer prate, ja. Helemaal goed. Hoe sliepsto fannacht? Ik sliep sowieso goed. Luister, wy binne yn maaie oprjochte en yn koart skoftke tiid sa grut wurden, 50 leden. En ien is, is ús ûntfallen en dan wol ik ek even, dus de setel is foar Pietsje de Boer. De frou dy tige gritich en dy hie der noch wol even sin yn. Mar helaas is se overleden. Dus dizze setel is foar Pietsje de Boer. Hartstikke goed. Sukses. Wa wit, dy twadde sit noch en wa wit sitst oan tafel. Ja, dankewol. Johan Talsma, alles is grutter oan him behalve syn fraksje, want hy sit der yn syn eentje yn. Mar goed, wa't wol grut is, is de FNP. Twadde partij, René Koster siket de listlûker op. Ja, want Bert Koornstra fan de FNP, hoe sjochst je no? Nou, super grut natuerlik. Hè. Ik bedoel, we binne de twadde partij fan Noardeast-Fryslân. In nije gemeente, nije ferkiezing, heryndieling. Dus we binne hiel bliid dermei. It wie even hiel spannend. It like derop dat jim miskien wol de grutste wurde soene. Toen waard it wer lyk. Ja, no, dêr makke ik my noch net fuort sa bliid mei, want dat, dat kin utopy wêze. Want litte we earlik wêze, fan, hè, toen wiene der noch net safolle stimmen teld. Mar toen ha we even, ha even de lieding hân. No, no, no witte we dus hoe't it komt. It CDA komt deryn, jim komme deryn en dan ha ik it oer it kolleezje. En dan moat der noch even ien of twa by. Sis it mar, wat is jim foarkeur? Wy ha gjin foarkeur. Ik bedoel, je ha krekt besjoen, der binne twa partijen mei fjouwer sitten en twa mei trije. Ik bedoel, wy moatte mei inoar om tafel en gesprek fiere. Mar wêr giet jo hert nei út? No ja, ik bedoel, oeral giet myn hert nei út. Ik bedoel, wy ha in moaie kampanje mei inoar fiere kinnen. In moai debat ha we fierd. Ja, mar yn dy debatten ha je ek sjoen fan wa wat fierder fan je ôfstean en wa wat tichterby. Ja, mar dat sil de tiid no leare. Programma's even goed neist elkoar en dan ha we it der even oer. Jo wienen sa'n leuke listoanfierder dy't sei wêr't it op stie en no binne je fan it iene momint op it oare binne de politikus. Nee, dat is hielendal net wier. Ik bedoel, sjoch, it is wol sa fan, ik ha net rjocht fan, of net rjocht fan sprekken, mar ik bedoel, ik bin net de leading man. Ik bedoel, dit bin it CDA, dy binne de grutste one. Mar dat wol net sizze dat jim gjin foarkeur ha. Nee, mar ik kin wol bepaalde dingen no útsprekke, mar ik fyn earst fan, wy moatte earst ris mei elkoar op tafel. Mar de konklúzje dat it CDA en de FNP beide yn it nije kolleezje komme, dat is dúdlik. Wy wolle hiel graach. Lokwinske. Dank u wol. En dan nei dy partij, de Waddenpartij. Se woene sa graach yn de nije gemeenterie fan Noardeast-Fryslân, mar se stean oant no ta op nul sitten en sa sil it ek wol bliuwe. Hoe is de reaksje dêr? Dat hearre we fan Bauke Koning. Alex Hazelaar, Waddenpartij, geen zetels. Verloren campagne? Nee, want het was hartstikke leuk om te doen. En alles wat ik onderweg ben tegengekomen qua nieuwe dingen om te leren en zo, fantastisch. Nee, nee. Alleen, het was wel leuk geweest als we één zetel hadden gehaald natuurlijk. Want nu? Je bent om bepaalde redenen in de politiek gegaan. Je had een paar idealen. Blijven die in de coalitie overeind staan? Dat weet ik niet. Ik heb de politiek altijd al gevolgd, 2 jaar lang. Dus, en dat blijf ik ook gewoon doen. He, dan zit ik in de kantine, zal ik maar zeggen. Op publieke tribune. En dat vind ik leuk, dus daar ga ik ook gewoon mee door. En stukjes over schrijven deed ik ook al iedere dag, dus daar ga ik ook gewoon mee door. Alleen ja, ik had graag natuurlijk bij vergaderingen gezeten waar geen publiek aanwezig is. Ja, aan die tafel. Aan die tafel. En met één zetel kun je natuurlijk weinig voor elkaar brengen. Maar je kan zo nu en dan wel het verschil maken als je mensen op een andere gedachte kunt brengen. Ja. We zeiden maandag in het slotdebat al, we moeten maar even nuchter blijven. Eerst maar eens kijken of het gaat lukken. Hoe ga je nou vanavond naar huis? Ben je teleurgesteld? Huilend, echt janken. Ja. Nee, nee, kijk, ik bedoel, één zetel of niks, dat was altijd natuurlijk al de inzet. Dus ja, het is niks geworden en dat is jammer. Maar, en het verandert in zoverre natuurlijk mijn leven niet ingrijpend dat ik nou een heleboel, nee, ik ga gewoon, met wat ik al deed, ga ik gewoon door. Helemaal goed, dankjewel. Graag gedaan. Bauke Koning met Alex Hazelaar van de Waddenpartij. Ja, dat bringt u zo'n einhaast van deze uitsturing. Ik kom hier gasten hier aan tafel. Dankzij Margot Vervies van de ChristenUnie, Hans Konst van de Partij van de Arbeid, Kees van Maurik van de FNP en de man van de winnende partij, CDA, Theo Joosten. We hebben heel veel mensen in de zaal, hon. Jim wat minder, maar Jim binnen, denk ik, al jij wat tevreden hoe het uitkomst. Dit wie Fryslân kiest. Meer reaksjes op omropfryslan.nl en by RTV NOF. Bedankt foar it sjen en noch in hiele noflike jûn. Dalik by Omrop Fryslân op de radio met it oog op morgen en in noflike jûn tawinske. 24 oeren deis op omropfryslan.nl, de Omrop app en 92.2 FM. Omrop Fryslân. Ofstimd op dy. Post hier op de Aldehou, by de Aldehou bypost by it. Ek in keunstwurk hjir. Al je panelen mei foto's fan Friezen derop en mei dêrby ek harren dream foar 2028. Nou, takom snein, dan is echt de grutte ôfsluting fan it hiele jier en ek fan dizze moanne hjir by de Aldehou. Oké, dankjewol Wendy. We komme aanst fansels noch eventsjes by jo, by dy wer werom. Want jo begripe it al, we sjogge hjoed yn dizze útstjoering wiidweidich werom op dat kulturele jier. En dogge we hjir ek oan tafel mei de beide sjoernalisten Karen Bies en Kirsten van Santen. Wolkom allebeide. Moai dat jimme der binne. We prate aanst fierder. No earst it Fryske nijs en dat krije je fan Timo Jepkema. Foar it earst kin der yn de nij te foarmjen fúzjegemeente Noardeast-Fryslân stimd wurde foar in nij gemeenterie. Sûnt njoggen oere fan 'e moarn binne de stimburo's iepen. Gau nei ús ferslachjouwer René Koster yn sealesintrum De Herberg yn Dokkum, it plak wêr't fan 'e jûn de útslach fan de ferkiezings bekend wurde. Ja René, belangrykste fraach op it stuit, hoe liket it mei de opkomst hjoed? Nou Timo, ik kin hiel koart wêze, dy opkomst is dramatysk. Meastal is it sa by ferkiezings lykas dizze, wêrby't it om de weryndieling giet, dat dy opkomst kwalik of net boppe de 50% komt. No, ik bin bang dat we dat hjir lang net helje sille. Dat wol net sizze dat net moarns betiid al minsken op paad binne dy't krekt wol de stim útbringe. Dat wie hjoed ek wer sa. Om derfoar te soargjen dat der safolle mooglik minsken stemme soene, binne der twa mobile stemburo's troch de gemeente riden. Ien dêrfan begong al betiid op it busstasjon fan Dokkum. Het is nu 8.30, we zijn om 6.30 gestart, dus we zijn nu 2 uur open en we hebben wel geteld zes stemmen binnen. Net echt in grut sukses dus. Nee, it rint noch net echt stoarm. Mar ik wit net oft it mei de kjeld út te stean hat of dat de minsken hastich binne omdat se graach de bus helje wolle. Want we steane op it busstasjon yn Dokkum op dit momint. Dus ja, we moatte mar sjen. Yn Mûntsjesyl wie de opkomst rûn 11 oere noch leech. Hoe stiet it derfoar mei de streepkes fan de ride? No, net sa bêst. Wy ha noch mar 17. Dat, wy hiene noch in bytsje mear rekkene, mar miskien it waar in bytsje dat wat te kâld is. Of, mar ja, dat moat eigentlik net de reden wêze om net te kommen. Ek yn Sweagerbosk wisten de minsken it stemburo mar min te finen. No, it rint noch net echt stoarm. Tot no ta ha ik 33 streepkes op myn grutte papier. Hoe kin dat, dat it hjir net stoarm rint? No, dat wit ik eigentlik net. De opkomst is hjir noait echt hiel heech. En no ja, miskien witte de minsken ek net presys wat der allegear spilet. Oant njoggen oere fan de jûn kin der noch stimd wurde. Ja, we seagen yn de reportaazje yndie noch wat lege stimburo's, René. Hat it ek noch mei oare saken te krijen, tinksto? No ja, it begjint der al mei ynderdaad dat it weryndielingsferkiezings binne. Ik sei al, dat is meastal ûnder de 50%. Ik krij no krekt troch dat op dit momint de aktuele stân sa om de 30% hinne is. Mar der spilet hjir fansels ek noch mei dat der kwalik kwestjes binne wêr't oergryslik oer diskusjeard wurdt en wêr't partijen it oergryslik mei-inoar oer ûniens oer binne. En as se der al binne, ja, dan giet in gemeente der net oer. Tink oan de krimp, tink oan it boarjen nei gas. Dus it binne de wat lytsere dingen. Moat der wol of net in coffeeshop komme wêr't partijen it dan hiel bot mei-inoar ûniens oer binne? En dat is kenlik gjin reden foar in soad minsken om te kommen. Hoewol, it kin noch altyd, tot njoggen oere fansels. Ja, fansels, mar dochs, der sit ek wol wat op it spul, want der moat tige fluch in nij kolleezje foarme wurde. Hoe sit dat krekt? Ja, dy nije gemeente Noardeast-Fryslân dy giet op ien jannewaris los. Dat betsjut dat alles wat dêrby heart, ynklusyf in gemeenterie en in kolleezje, dan eigentlik oantrede moatte. Dus dy gemeenten Kollumerlân, Ferwerderadiel en Dongeradiel dy bestean net mear. Dy rieden binne net mear, dy wethâlders binne net mear, dy boargemasters binne net mear. Dus der is in oergryslike tiidsdruk om tusken it momint dat de útslach fan de ferkiezings bekend is, en dat sil yn de rin fan jûn wêze, en ien jannewaris dat al dy saken regele wurde moatte. En dat begjint natuerlik mei de politike fraach, welke partij giet mei welke partij yn it kolleezje en kin se it iens wurde oer in kolleezjepartij, programma. No, dat stiet oergryslik ûnder druk. Dat moat yn hiele koarte tiid regele wurde. Dus wa't tinkt dat de politisy it rêstich oan dwaan kinne omdat de kampanje no ôfrûn is, dy hat it mis. It echte wurk begjint no pas. Dúdlik ferhaal. Goed, tige tank foar no, ferslachjouwer René Koster. En fan 8 oere ôf streekrjocht op radio, omropfryslân.nl en yn de Omrop-app bringe wy jo de útslaggen, reaksjes en analyzes. En fanôf njoggen oere dogge we dat ek op TV fanút de Herberg yn Dokkum. De ôffaloven yn Harns baarnt wer. Omrin hat de tsjettel fan 'e middei wer opstookt. De ferbaarningsoven waard op 12 novimber stillein nei in lekkaazje yn 'e tsjettel. De lekkaazje fan oardel wike lyn soarge foar in grutte reekplom boppe de oven dy't yn de fiere omkriten te sjen wie. Omwenners hiene lêst fan stank. Ut de mjittingen die bliken dat der gjin skealike stoffen frijkamen, mar de skrik ûnder de omwenners siet der nei de safolste steuring goed yn. Neffens Omrin is it euvel yn de tuskentiid ferholpen. 12 meldingen fan diskriminaasje kamen der de ôfrûne moannen binnen by diskriminaasjeburo Tûmba yn Ljouwert. Njoggen komme fan tsjinstanners fan Swarte Pyt, mar ek foarstanners fiele har diskriminearre. 12 meldingen yn ien moanne is behoarlik wat. Want it is 7% fan wat der yn in hiel jier binnenkomt by Tûmba. Nei oanlieding fan Swarte Pyt sels en de reaksjes op de demonstraasje fan Kick-Out Swarte Pyt fan sneon kamen der njoggen meldingen binnen. Trije meldingen kamen fan foarstanners fan Swarte Pyt. De maatschappelijke discussies zijn nu zo heftig en beide kanten worden ja, voor, voor van alles uitgemaakt. En we zien ook wel bij de voorstanders uh, dat het gekoppeld is aan de, aan de rechtszaak uh, en de uitspraak die er nu geweest is met, uh, rondom de blokkeren Friezen. dat ze ook ja, zeggen van ja, hoe we op dat moment in de media zijn geportretteerd, daar voel ik me door, door gediscrimineerd. Tûmba sjocht de meldingen as it topke fan de iisberch, want de measte minsken melde diskriminaasje net. It is de taak fan Tûmba om it te registrearjen. Zo proberen we ook uh, mensen samen te brengen, de dialoog op gang te brengen. Je ziet het, de discussie over Zwarte Piet is nu zo ontzettend gepolariseerd. Je mag er niks meer over zeggen of je bent voor of je bent tegen. En wij proberen juist te laten zien dat door in gesprek te gaan met elkaar, um, dat je dan verder kan, uh, kan komen. Hou Friesland Mooi wol twa deputearren ûnder eed hearre oer de komst fan wynpark Nij Hiddum-Houw. Dat komt net faak foar. Kommissaris fan de Kening Brok wol dat de aksjegroep earst mei feiten komt. Hou Friesland Mooi seit dat it kolleezje fan deputearre steaten saken ûnder de pet hâlden hat doe't yn july definityf ynstimd waard mei de komst fan wynmûnen. De aksjegroep wol twa deputearren ûnder eed hearre. Se sizze dat Klaas Kielstra en Sander de Rouwe yn july al witten ha dat de wynpark Nij Hiddum-Houw eins net nedich is, om't der al foldien wurdt oan de easken fan it Ryk. De minsken binne dêr frij yn om in sivile proseduere op te starten. Dêr ha ik gjin oardiel ek oer. Sa is dat regele yn ús lân, sivile proseduere kin. Ik sis allinnich mar, myn deputearren sille yn sa'n proseduere mei deselde tekst komme as yn de Steaten fan Fryslân. Brok ropt op ta fair play en seit dat de aksjegroep de krityk mei feiten ûnderbouwe moat. Scootmobilen moatte in rem krije en fytspaden soenen oanpast wurde moatte. Op dy wize moat it tal ûngelokken mei scootmobilen fermindere wurde, seit de Stichting Wetenschappelijk Onderzoek Verkeersveiligheid. It ûndersyk fan de stichting waard útfierd yn opdracht fan it ministearje fan Ynfrastruktuer nei oanlieding fan it ûngelok mei de Stint earder dit jier yn Oss. Simon de Jong fan Scootmobiel Friesland sjocht wol wat yn de maatregels, mar pleitet ek foar in spesjale needknop. De noodstop vind ik belangrijk. Uh, ast him yndrukst, dan uh, giet de stroom derôf, stiet er yn ien kear stil. Dus mocht der in kear de scootmobyl op 'e loop gean, op wat foar reden dan ek, druk dy knop yn en hy bliuwt stil stean. Kin niks mear mei gebeure. Ut it ûndersyk blykt ek dat de stabiliteit fan scootmobilen better kin. Neffens De Jong hat dat mei te krijen mei de finansiering fan de foertugen. Nou ja, wêr't faak misgiet eh, is toch eh, de trijewielers. Moat foar in wieltsje even neist de dyk komme en eh, wer bystjoere. En de scootmobyl dy kûgelt om, of yn de sleat of dergelike. Je sjocht dat de WMO, dy wurde toch, de simpele trijewielers wurde dêr wat ferstrekt. Ja, ik fyn dat toch wol frij gefaarlike scootmobilen. De ôfrûne twa jier kamen 63 minsken om it libben by in ûngelok mei in scootmobyl. Sjogge we noch efkes nei it waar. Hjir is Piet Paulusma. It is novimber, dus kin it yn de nachten ris even frieze en dus ha je kâns op glêdens. En dat wie justerjûn sa, fan 'e moarn betiid, de stroaiauto's op de dyk. En dy tiid dy hâlde we ek noch wol efkes. Want yn de nachten geane we rjochting nul, min ien, no, plus ien, dus wat lichte froast. En de sinne hat it út en troch dreech. Mar al dat waar komt oan 'e oarder. Aanst nei Fryslân Hjoed. En dan noch dit, yn in grut drugsûndersyk yn Noard-Fryslân is in riedslid fan D66 fan Tytsjerksteradiel oppakt. Yn totaal hat de plysje sân minsken oanholden. Twa fan harren binne leden fan de Hells Angels. Wat de plysje krekt fûn hat by it ûndersyk, jo lêze it op omropfryslan.nl en yn de Omrop-app. Dankjewol Timo. Ja, jierren is der nei ta libbe, it kulturele haadstêdjier en no sit it der dus hast alwer op. En wêr't it begûn mei de nedige skepsis, is it úteinlik útgroeid ta in grut sukses. Droegen fanút de woartels troch tûzenen frijwilligers. En al dy frijwilligers fertsjinje in grutte skouderklop. No al. Tsjin alle Friezen sis ik no itselde. Wês grutsk, doch de finsters iepen en lit jim sjen oan de wrâld. Positive wurden by de iepening fan dit kulturele jier. Mar dat wie yn de oanrin hjir nei ta wol oars. Wy merke it ek om ús hinne, as wy deroer begjinne mei minsken, dat se it gewoan faak net snappe. Dat je yn tiden wêryn der in hele soad op fan alles en noch wat besunige wurdt, dat just dit projekt dan yniens wol trochgean moat. Dochs slagget Ljouwert deryn om de titel binnen te heljen. Mar noch hieltyd oerhearsket wantrouwen. Sa as by it fonteineprojekt. We vragen u af van wie zal het onderhouden? En dan binne der op de falreep ek noch finansjele problemen, wêrtroch gemeente en provinsje byspringe moatte. As wy dit net dien hienen no, dit foarstel, dan wienen bepaalde grutte yn it each springende projekten, zoals bijvoorbeeld Lost in the Greenhouse, mar ek bijvoorbeeld Under de Toer, Royal de Luxe, de Reuzen, wienen net trochgongen. Mar as it kulturele jier dan lang om let los is, ferdwynt de skepsis as snie foar de sinne. De ien nei de oare foarstelling rekket útferkocht, sa as Lost in the Greenhouse. Under de Toer-foarstellings en teaterspektakel De Stormruiter. De eksposysje oer Escher yn it Fries Museum brekt alle rekôrs. It hichtepunt fan it jier is wol de komst fan de Reuzen. Mear as 400.000 minsken sjogge de dûker, de hûn en it famke troch Ljouwert omrinnen. Mar net alles ferrint like goed. Sa is de fontein yn Dokkum noch net klear, rint Sense of Place fertraging op en is de relaasje mei de oare kulturele haadstêd Valletta flink bekuolle. Dat komt troch de moard op in Maltese sjoernaliste. I wish you go home and go to the foundation and tell the foundation make a statement. Kulturele haadstêd begûn net al te posityf. Mar yntusken waait der in oare wyn en is it jier úteinlik in sukses wurden. Ja, ik fûn it echt geweldich. Ja, echt. Ik bin hiel trots op Ljouwert, ja. By my oan tafel twa kultuersjoernalisten, Kirsten van Santen en, en Karen Bies. Jonges, dy skepsis dy't der earst wie, wêr kaam dat eigenlik wei? Ja, dat had denk ik verschillende oorzaken heeft dat denk ik gehad. Het werd van bovenaf over Friesland uitgestort. Ik denk dat dat mensen misschien wel heeft overrompeld. Van er is een kleine groep die bedenkt ineens dat wij van onderaf allemaal leuke dingen moeten gaan doen. En dat moat ek leuk wêze. Precies, want dat was natuurlijk een beetje, dat heb ik zelf altijd ervaren als een beetje iets wat wrong. Je hebt Mienskip in een hele positieve zin. En het moest dus goed zijn, positief. De wereld moest een betere plek worden. Maar Mienskip heeft ook andere kanten. Is ook wat duisterder. En het is niet overal gezellig en feest als het over Mienskip gaat. En het leek op een gegeven moment alsof alles feest en leuk en mooi en kunst heeft ook andere kanten. Ja, en wannear slacht dy skepsis dan eigenlik om yn optimisme? Nou ja, yn it begjin hiene de minsken dus net echt it idee dat se meidwaan koene. En it duorre ek hiel lang foardat it programma bekend waard. Mar doe't it jier einliks begûn en de earste foarstelling der wie, en dat wie direkt yn it earste wykein, Marijke Meu, de Under de Toer foarstelling yn de Grutte Tsjerke, dy wie geweldich en dy krige fan elkenien grutte resinsjes, goede resinsjes. En doe tochten minsken waarskynlik ynienen fan, ja, it is hjir toch eigenlik wol moai wat hjir oan de hân is. Ik moat mar soargje dat ik in kaartsje krij. Nou, volgens mij liep de Under de Toer kaartverkoop helemaal niet goed in het begin. En dat baarde mensen ook wel zorgen, ook binnen de organisatie. En toen Marijke Meu in de Grote Kerk kwam, 5 sterren, 4 sterren in de Volkskrant, toen ontstond er een mond-tot-mond reclame. En dat is de beste die je kan hebben. En mensen gingen als gekke kaartjes kopen. Dus je kon voor Lost in the Greenhouse, daar moest je echt snel bij wezen. En ik weet van Wereldburgers van de Voorstreek, waar we zelf aan hebben meegewerkt. Heel lang lukte het niet. Was het rustig. En ineens gaat het dan lopen. Dus volgens mij was die bus die op een gegeven moment onder de mensen gaat lopen, die heeft heel veel gedaan. Der waard Heel mear veel oer werk praat, gedaan. ja. Ja. Wat is dan nou persoanlik eigenlik in hichtepunt fan it ôfrûne jier? Foppe de Haan, hè, wat we krekt seagen. Oh ja? Ja. Ja, by sportjonges binne it wol wend, dat dy soms wat, dat dy gûle moat en emosjoneel wurdt. Ja, mar ik hie sels in hiele leuke foarstelling sjoen, net iens sa hiel grut, Finestra Aperta, yn de buert fan Drachten, dy fûn ik hiel moai. Akrobatyk, waard net iens safolle yn praat en as je toaniel wend binne en alles wat we hjir beprate, dan fûn ik dat wol in ferademing. Ja, mar net de reuzen dus? Fûn ik wol aardich, Of is mar dat foar in kultuersjoernalist gewoan plat fermaak? Nee, it wie moai om derby te wêzen, mar om no te sizzen wêr't ik it meast fan ûnder de yndruk wie, nou, dat foel eigenlik, ja, ik fûn it toch wol wat massaal. Ja, no wol ik, ik wol net seure, hè, mar ik fûn dy kaartsjes soms best wol djoer. Ja, dat klopt. Toch? Wie it eigenlik wol foar elkenien? Want ja, it moat dan droegen, it moat droegen wurde troch de mienskip. Mar as je bygelyks foar Stormruiter, no ja, no wol ik net echt op 'e sinten sjen, mar ja, 75 euro foar in kaartje fyn ik, as je dêr mei de hiele gesin hinne gean, fyn ik best wol in soad jild. Net elkenien kin dat betelje. Beslist net. Nee, en fan tefoaren waard toch sein, it wurdt absolút net in elitefeestje. Swier. Nou ja, elitefeestjes, dat klinkt weer zo populistisch bijna. Van, dat zijn een paar uh, die dat allemaal voor elkaar boksen. Zeker, er waren heel veel dure kaartjes. Strangers on Stage, prachtige dingen gezien in de harmonie. Daar kan je met een gezin, modaal gezin, bijna niet naartoe. Maar er waren ook wel heel veel leuke dingen voor niks. Ik denk aan nou ja, de opening, de verhalenavond, de reuzen. Maar ook het knotsgekke achtste dag. Wat dan niet meteen hoge kunst is. Internationaal avant-gardistisch theater. Maar wel hartstikke leuk. Gisteren wel vergees bijwezen. Ja. En liep het dan vooral in Ljouwert? Of heel Friesland? Het heel Friesland er mooi van mooi profiteren. Nou, ik denk wel dat toch vooral de onder de toervoorstellings, de wie wel een hele hoop te dwan in heel Friesland. Op het beeld wie ik van alles te dwan, protte te sjen. Dus die, ik denk wel, en de fonteinen natuurlijk, oeral. Dus het had ik wel een protte toerisme en bekijkslutsen in de rest van Friesland. Maar ik denk dat echt de feeststemming vooral hier in Ljouwert weer. De is hier in Ljouwert, misschien Ja, de culturele hoofdstad was overal. Het was niet alle dagen zichtbaar. Nou is het ook wel heel erg moeilijk om een festival altijd zichtbaar te hebben een jaar lang. Maar mijn kinderen zitten op een school in de binnenstad. En die zijn echt bijna bedroefd dat de culturele hoofdstad nu afgelopen is. Want die zijn er afgelopen jaar bijna mee groot geworden. Dus ja, want hoe oud ben die man? 7 en 9. Ja, ja, en die bent toch al helemaal met dat virus, dat culturele virus, en dat hebben ze al. Ja, ik denk wel, nou hebben ze ook wel een moeder waarmee ze, Die sleept ze de hele tijd mee opgescheept zitten. Ze moeten overal mee naartoe. Maar die kinderen hebben best een hoop gedaan. Die hebben, nou ja, die achtste dag, de reuzen, dat vergeten ze nooit meer van hun leven. En scholen hebben redelijk goed aansluiting gevonden bij bijvoorbeeld Strangers on Stage. Want dat moet ik wel zeggen. Op die manier zijn kinderen wel met hogere kunst in aanraking gekomen via programma's waarmee ze naar Escher gingen. En dat koer vergees, dat koer gratis? Ja, via Kunstkade gaat dat dan. En ja, daarvan kan je alleen maar zeggen, alsjeblieft, ga daarmee door. Ja, we praten aanstonds nog eventjes verder. Eerst sjoggen we eventjes bij het Ordehuis de Tjerkhof, bij Wendy Kennedy. Want Wendy, ja, hoe sjoggen ze eigenlijk bij de organisatie waarom